Бүгүн түөртэн алтабын туоллум. Элбэх дуу, аҕыйах дуу? Чопчу сыыппара. Кэннибэр аны хатыламмат күннэрим. Билигин бэйэм хайдах баарбын көрдөрөрүм. Иннибэр эрэлим саҕыыта. Олоҕум саамай сүрүн баҕата судургутук уонна көнөтүк олоруу. Кырдьар сааспар тиийэн кэннибин эргиллэн көрдөхпүнэ, бу олорбут олохпор дуоһуйуу, астыныы миигин саба кууһарын курдук сиэрдээхтик, дьоһуннаахтык олох олоруу. Ааспыт олоҕум устата туох үчүгэй баарын, тугу көрбүппүн-билбиппин, тугу өйдөөбүппүн, тугу үлэлээн-хамсаан, кимниин кэпсэтэн-ипсэтэн олорбутум, туох түмүктэри оҥорбуппуттан кэмсиммэт гына Астына кэпсиирим курдук, салайынан олоруу. Мин баҕам аан дойдуну, үрдүк айыылар айбыт улуукан дьиктилэрин эт харахпынан, эппинэн-сиимминэн сөҕө-махтайа тутан-хабан, көрөн, билэн хаалым. Бэйэм ис кыаҕым муҥура суоҕун билэммин өссө үүнүү, сайдыы, ис кэрэбин сайыннарыы, тупсарыы иннибэр. Ону ситиһэргэ уоскуйан олорон үөрэҕи-билиини сааһылаан ылыныы, куппун оһорон, сүрбүн бөҕөргөтөн, эппин-сииммин харыстаан, саҥарар санаабын сааһылаан, билиибин-көрүүбүн тарҕатыы, үллэстии. Мин аттыбар баар дьонум дьоллоох буолалларыгар баҕарабын. Оҥорбут алҕастарбар бырастыы көрдөһөбүн. Бэйэм өһү-сааһы туппаппын. Бырастыы гынабын. Мин өйдүүбүн, олох хамсаныы буоларын. Олохпут биир сиргэ турбат, кини уларыйа турар. Уларыйыыттан ураты уларыйбат, олоххо атын бигэ өйдөбүл суох. Бэйэбин бырастыы гынарга махтанарга, таптыырга, ытыктыырга үөрэтэбин. Ким эрэ кэлэн туораттан дьаһайарын кэтэспэккэ, сыыһаны бырастыы гыннаран, таптыыры-махтанары судургутук этэн, оҥорон, бэйэм тулабын тупсаран иһэбин. Мин олохпун сыыһа, алҕас кыһалҕа курдук өйдөөммүн, бэйэм эрэйи-муҥу тардыбыт эбиппит. Билэр киһиэхэ олох ааһан иһэр сүүрээн, күнүс, түүн солбуйсарын курдук. Киһи олоҕу тыынныыр. Тыыным харгыстары көрсүбүт. Кыахпын-сэниэбин хомойорго, хом санааны тутарга, куттанарга, буруйданарга, кыбыстарга бараабыт. Таптыырга махтанарга күүс-сэниэ тиийбэтэх эбит. Кутум баастара хам баттаан чэпчээри, кэҥээри, табаҕы, арыгыны батыспыппын. Миэхэ ыарыылаах диэн сатаан саҥа таһаарбакка бобуллан, Ыарыытын тулуйбакка харса-хабыра суох хаһыытаан, үөҕэн-мөҕөн, сатаан быһаарсыбакка кэлтэйдии, аҥардастыы буруйдаан, кыраан, кыыһырсан охсуһан, бэйэбин харыстаммыт эбиппин. Билиим тиийбэккэ хаарыан күннэрбин солуута суох көргө-нарга, сүүйүүлээх оонньууга, суолтата суох хоонньуһууга бараабыт эбиппин. Түмүгэр бэйэни сэнэнии, сиэнии, санаа түһэн бэйэттэн кэлэйэн соҕотохсуйуу, муҥурданан түүрүллүү, тохтообот харах уута, саптан, саһан сытыы, бэйэҕэ тиийиниэх кытаанах санаалар, ис көҥүлүм сабыллан, хааччахтанан, тууйуллан, бэйэни абааһы көрүү, бэйэни сыыйа өлөрүү. Билии, этинэн-сиининэн дьиҥ билии. Кут бэлэм буолуута. Ситии-хотуу, уһуктуу. Биир истиҥ тыл, сымнаҕас көрүү, баарынан бэйэни ылыныы, таптал киһини өлүүттэн тохтотор, алдьархайтан быыһыыр. Куту оһордор, сүрү көтөҕөр. Оччоҕо олох дьиктитэ саҕаланар. Оччоҕо утарылаһыы сүтэр. Эрэл уонна итэҕэл уһуктар. Ураты күүстэр кынаттыыллар, тирэхтииллэр. Олоҕу толору олорор күүс уһуктар. Ис дьиҥэр мин үтүмэн сатабыллаах эбиппин. Мин бэйэбэр бэйэм баар эбиппин. Бу этим-сииним, бу илиилэрим, атахтарым, өйүм-санаам бааллар эбит. Буор босхо анаммыттар эбит. Ону сыаналаабатахпын, харыстаабатахпын. Хомойуунан бүрүллэн, кутум муомуран сылдьыбыт. Уһуктабын. Олох миигин кэтэһэр. Бэйэм тупсарбын. Быһаарыныы ылынарбын. Боотур сиэнэ күн тыгый. Кулун тутар тоҕус күнэ 2023. Үтүө киэһэнэ. Үтүө киэһэнэйин күндү Сахам сирин дьоно сахалыы тыллаах бу инфобизнеһы интэриэһиргээн киирбит бу инфобизнес барыстарын уонна минустардаах эмиэ үлэ буолан баран ол иһин бүүс бүтүннүү барытын хайдах баарынан тугу даҕаны күүркэтэн дуу, улаатыннаран дуу, эбэтэр тугу эрэ кистээн, кыччатан, намаратан буолбакка хайдах баарынан дьиҥ кырдьыгынан бүгүн бу онлайн бизнес диэн тугуй диэн уонна бу көмөтүнэн киһи хайдах бэйэтигэр үбүн-харчытын элбэтэн, хайдах олоҕун барытын бүүс-бүтүннүү дьаһанан олорорун, ол туһунан кэпсиэҕим, мин бэйэм опыппуттан кэпсиэҕим, хайдах бу 2020 сылтан саҕалааммын блогер буолбуппун, онно ол блогер буоламмын тугу-тугу ааспыппын, тугу-тугу боруобалаабыппын барытын дьэ кэпсиэҕим уонна бэйэм эрэ кэпсиир буолбатахпын, миэхэ манна наһаа үчүгэй туохтар бааллар, экспертэр кэллилэр. Бэйэлэрэ эмиэ бу эйгэҕэ үлэлии сылдьаллар уонна бэйэлэрин сатабылларын онлайн нөҥүө дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕата сылдьар кыргыттары ыҥырдым. Дьэ, бастакытынан манна ыалдьыппын ыҥырыахпын баҕарабын. Сандаара Кулаковскаяны уонна өссө иккис ыалдьытым бүгүн өссө Матис Столярчик буолуоҕа сөп. Бэйэлэрин опыттарын кэпсиэхтэрэ. Аха, үтүө киэһэнэн Сандара, биһиэхэ билигин 80-тан тахха киһи баар көрөөччүбүт. Наһаа үчүгэй дии. Аха, сөп. Көстөр да? Мин көрбөккө олоробун эйигин. Миэхэ бар. А, вот, сөп кэллэ, бизоҥҥа көрбөккө олоробун. Бизоҥҥа кэллэ. Билигин бастатан туран, вот, дьэ, иккиэ буоллубут. Аха. Сөп, бастатан туран, көрөөччүлэрбитин кытары бу аҕон да таха киһини кытары, аҕуһун киһини кытары кэпсэтиэхпин баҕарабын. Хантан киирэн олороҕутуй уонна тугу интэриэһиргээн, тугу билиэххитин баҕаран киирэн олороҕутуй? Бэйэҕит онно ыйытыыларгытын эмиэ ыытаарын үчүгэйэ диэн, быһа эфир үчүгэйэ диэн манна туох баар туоххутун барытын ыйытаҕыт сөп. Биһи эппиэттээн иһэбит кэпсии кэпсиибит, эппиэттээн иһиэхпит. Сандаара биһигини кытары чэ 15 сүүрбэччэ мүнүүтэ ыалдьыттыаҕа. Онтон салҕыы Матины кытары кэпсэтиэхпит. Мати Столярчик эмиэ бары билэргит буолуо дии. Сандаараны ким билэрий? Плюста туруорун. Тугу кэпсиибин ээ? Кэпсээн хаалыбын дуо? Кэпсээн, кэпсээн саҕалаа. Бастаан Сандара, эн бэйэн бу онлайн бизнеска хайдах кэлбиккиний? Эн юристкын. Мин бэйэм юристпын, үрдүк ата юристпын, үлэлээбитим дьэр иһин балай да буолла диэбит курдук 15 сыл үлэлээн суут эйгэтигэр иннук сылдьабын. Ону таһынан була хаддара баппаппын диэбит курдук. Урут уруккаттан бэйэм оҕо эрдэхпиттэн диэх курдук айылаах били тугу билбиппин көрбүппүн дьону кытта үллэстэр бэйэм идэлээхпин. Ону блоктаахпын дии бобуллубут ситиммитигэр социальнай ситимҥэ. Онно дьэ үллэстэн хайаан баран били хайдары кыарырҕатабын эмиэ. Кыарырҕатабын. Үллэстэбин аны дьон наһаа сэргиир, интириэргиир, хайа хайдаҕый, кэпсээ туох диэн. Ону хаһан аҕалаабыппытын буолуой бастаан былаана ити пандемия буолбута буолар сылыгар 2000 сыллаахха эбит. 2000 сыллаахтан 2020 дии. Хүрбэ, 2020 сыллаахтан саҕалаан бараммын. Оннук дьэ саҕалаан бараммыт туох араас темаларга хайаабытым. Туһалаах декрет диэн баар этэ бастакы хаамай. Декреккэ олорор кыргыттары, ийэлэри кытта бу бэриллэр сокуонунан үс сылы хайдах гынан туһалаахтык атааран киһи бэйэтин ис кыаҕын арыйан, хайда эрэ туох кэҥиир, сайдар өттүгэр барарга бэйэм санаабынан үллэстибитим. Онно онлайн туох оҥорбутум. Бу көрөрө биһигини көр республика республика бары улуустартан оҥоруллар. Нам, Бүлүү, Дьокуускай, Ньурба, хэп Хаҥалас бааллар хэп. Аха, олох. Онно эмиэ бу үчүгэй хоруйалар билбэппитин билээри киирдим диэн Томпо баар. Томпоттон өссө көрө Аха, 15 киһи буолла билигин хэп. Көрө олорор. Аха, ити баппаккабын диэн наһаа үчүгэй тыл дии хэп. Оччо энергиялаах буолан дии. Атын олох баппат баппатым элбэх булааччы олейин оннукка онноор парковкаҕа баппаппын диэбит курдук. Асыкка уонна парковкаҕа киирэн бата хатаабыппын рону биир дьүөгэм видео устубут ону устан баран хайа биир кыыспыт кэллээн диэн устар онтон хайа баппата диир утан төттө тахамарал оннук курдук оннук элбэх хайысха буолааччы. Билигин манна көрөөччүлэрбититтэн эмиэ ыйытыахха эрэ баппатах көрөөччүлэр бааллар да баппат энергияҕыт баппат көрөөччүлэр бааргыт да оннуктар баар буолла плюста туруорун баппат буоллаххытына Сандаара телеграм каналлаах туонен ыйыталлар. Сандаара телеграм каналлаах арба баар оннук аха. Ким диэн көдьүүллэри булалларый? Оо, дьэ ким эбитэ буолла? Хаһан эрэ бастаан бile аймалҕан буолбутугар баар буолахтаабыта Сандаара Кулаковская диэтэххитинэ баар туома тахсыа. Оччоҕуна эн ону эн эн оччоҕуна кинини постоянно види гыммаккын. Ох була, ох ох ох. Олох гыммаппын. Туохха ди тугу бобуллубут ситиммитигэр баарбын. Онну Көр бу эмиэ баппат дьоннор бааллар плюс туруораллар баппаппыт диэн. Дьэ бу маннык баппат дьоҥҥо аналлаах олох наһаа үчүгэй бизнес ити туһунан бартын кэпсиэҕим. Аха, тоҕуһун киһиэхэ чугаһаатыбыт сөп. Маннык диэн сөп. Тот хаамай туга диэн Хим биир киһи үбү-харчыны хим биир ааҕынан хайыыр. Эн саамай улахан чиэгин төһөнүй, саамай улахан төһөнү оҥорбуккунуй? Ой, да ыйытарыҥ баар дии. Ыйытарым уот харахха диэбит курдук сен. Дугдуруй доҕус ден. Оннук дугдуруй доҕус дьэрэ. Араас проектар бааллара. Араас проектар бааллара запуск атанар булаа дии. Атында хайдах диэтиэхпиний? Чэ кистээбэккэҕин. Отон үчүгэй олом инники кэн хайыр кыам Эчэҕинэ маннык гыныахха һэп. Сүүстэн кыра да сүүстэн улахан бу. Э улахан ба? Аха, улахан бу. Биэс сүүстэн кыра да биэс сүүстэн улахан бу. Ой, кысыту, кире туран. Улахан да баара, кыра да, улахан да баара, кыра да баара. Араас барыта баара. дальше барбаппын. Онтон саамай саамай табыллыбатаҕын, саамай табыллыбатаҕын, саамай табыллыбатах запуск. Сүүсчэкэ. Олох минус, минуска барбытын. А минуска барбыт суоҕа? Минуска төрүт барбатаҕын. Көрүҥ эрэ бу истин ди, бу бизнеска киһи минуска барбат. Оннук курдук дии. Аха, бу бизнескэ киһи минуска барбат бизнеһа. Тоҕо диэн кини бастатан туран ороскуоттара кыралар дии. Ити туһунан кэпсиэҕим ханнык-ханнык ороскуоттар баалларын дии. Аха, хэп, уонна туох диэн өссө ыйытыахпыный, тугу ыарырҕатаҕыный бу бизнескэ бэйэҥ? Хаамай тугу ыарахан курдук көрсүбүккүнүй? Миэхэ буоллаҕына техническэй өттө. Мин IT өттө били техническая настройката, онтуота мантыта миэхэ улахаамай туох этэ? Онно ыарырҕатар этим. Миэнэ буол ис хоһооно буолла. Ис хоһооно уонна дьону кытта үлэлээһинэ. Ол баар. Идеята. Вот. Онтон хайдах гынан ини бартын таҥан техническэй өттүн ман цепочка буолла интикен барыта процесс буолла дии. Барытын биирдиилээн илиинэн оҥоро олорор курдук буолбатах. Мин араас форматы бартын толкуйда хайаан көрбүтүм, боруобалаабытым. Телеграмҥа да хайа үлэлээбитим. Туохха да хайа сылдьыбытым, били WhatsApp-та туохха араас тугу форматы бар. Миэнэ маннык кыракый пилотный проект курдук бара турар бары. Маны боруобалаан көрөбүн, ону боруобалаан көрөбүн. Барыта онлайн. Тыыннааҕы кытта боруобалаатым, тыыннаах көрсүһүүлэри. Билигин билигин көрө боруобуна этэллэр техническэй өттүн дьоҥҥо оҥоттороргут буолуо дии диэн. Эн билигин дьоҥҥо оҥоттороҕун дуу, бэйэн баһылаатын дуу? Дьоҥҥо оҥотторобун. Дьоҥҥо оҥотторобун. Тоҕо диэтэххэ олох папапанизм туох бириэмэ уустук бириэмэ били туох Мин буллаҕына ити өттүгэр били бэйэм технически бэйэм техник буоламмын Вот, эйэн оннук Да, мин сүүрбэттэн тахса сылы быһа телевидениеҕэ үлэлээбит бэйэм монтажербун, дизайнербын, операторбын барытын сатыыбын чэһэ. Режиссербун, продюсербын, Хас да сылы быһа холобура Дьокуускай куорат били куорат медиа холдинг столица диэн туохтаах этэ куорат канала бити Михальчук эрдэҕинэ ол онно мин главный дизайнер этим НВК Сахаҕа рекламный отдел главный дизайнера главный режиссера этим Хэттон бырыһыан Саха сирин рекламатын барытын оҥорбутум ол иһин миэхэ техническэй өттө миэхэ олох этэргэ миэхэ анаммыт үлэ. Мин ааһан иһэммин барытын бэйэм оҥоробун. Итиннэ хайаабаппын. Миэхэ ити олох судургу. Наачы. Вот. Дьоҥҥо оннук наамыт баар буо наачы буо этэ. Дьоҥҥо. Аха. Итинтэн тиэҥин иҥнэ. Онтон хаамай чэпчэкитэ эйиэхэ тугуй бүлэҕэ? Хаамай чэпчэкитэ диэн туох диэхэ эбит чаамай чэпчэкитэ структуратын оҥорооһуна айын буолар аата. Уонна структуратын оҥорооһуна уонна били миэнэ кэпсээһин була. Мин кэпсээн кэпсээн хадда эрэ маннык дьоҥҥо били тириэрдин образ оҥорон хадда эрэ маннык итэҕэтэр, өйдөтөр, тиийимтиэ гына тиэрдэр мин бэйэм тыл эйгэтигэр үлэлиир киһи буоллаҕым дии. Юрист буоламмын выступайдаан таххабын, кэпсээн таххабын. Тылын саппааһа тылын саппааһа тиийэр, онно уопутун тиийэр. Буолуон сөп, буолуон сөп, аһаа. Аха. Көрдөххүтүнэ бу Сандаара олох эдэр баайы оҕо курдук. Чэ, ааспыкка мин эйиэхэ блоккар кыыскын көрөн бараммын да олох честно этэбин, мин билбэт эбиппин, хэп, я была в шоке. Махтал. Кыыһын, кыыһын олох бэйэҕин кытары тэбис-тэҥ дии. Ини диэччилэр бу били эмиэ да үөрэбин биллэн турар дьахтар киһи быһыытынан эдэркээн кыысчаан курдуккун дииллэр. Аны мин били ааспыкка эмиэ тыыннаах семинарбар көрөммүн миин баҕас кыысчаан курдук көрүмэн диибин. Ол иһин булан эмиэ били икки араас өрүттээх. Ону киһи били ис билиитин, ис хоһоонун, опытын көрөргө били атын буоллаа дии тас өттө диэн киһи олох били хайыыр хороҕор. Оннук. Ис опытын улахан билин манна ыйыталлар тугунан дьарыгырарый диэн билиһиннэриэм Сандаара суукка игин үлэлэһэр юрист, практикующий юрист. Аха, билигин хас дьыалалаах дьаҕаный? Дьыалаларгын тематын ыйыппаппын, просто ахсаанын эрэ. Элбэх, уу, элбэх буолла, параллельно элбэх дьыаланы ыытан иһэбин. Миэнэ билигин гражданскай эрээри, билигин бу быйылгыттан хаҕалаан холуобунай дьыалаларга эмиэ киирэн эрэбин. Тоҕо диэтэххэ дьон олус хайыыр, уонна били эйгэбит оннук буолла. Холуобунай гражданскай дьыала бэйэ-бэйэлэрэ сыстаҕас тураллар, һин биир били смежнай диэххэ сөп. Онон дьон интэриэһин сууттарга көмүскүүбүн, араас гражданскай дьыалалары, дьиэ кэргэн дьыалалара, тутуу, албыннатыы диэн курдук. Дьон кыһалҕата үксүн. Үлэлээбит уопутун төһөнүй, Андара? 15, 15-16 сыл буолан эрэр. 16 15-16 сыл буолла. Бу сүрдээх улахан уопуттаах. Аха. Уонна өссө тугу бэйэн дьонун, аймахтарын игин хайыыллар да, тирэхтииллэр да? Дьиэ. Тирэх буолла, тирэх бара буолла. Дьиэлээх уоттаах били дьонноох ойуурдаах куобах охтубат диэбит курдук. Һин биир оннуктаах эрэ буоллахха бу эйгэҕэ итиннэх хаалар. Уонна аҥардас дьонум эрэ буолбакка аҥардас норуотум даҕаны баар диир. Норуот диэн хайыы норуот муудараһа, тылым, культурабыт туохпут сахалыы тыын иин барыта киһиэхэ тирэх буолар инник эйгэҕэ. Ол аата адвокат дииллэр, аха, адвокат. Адвокат. Адвокат диэххэ адвокат курдук билигин адвокат саатыһын лаара сылдьар. Аха, сөп. Уонна буоллаҕына өссө бу үлэлиир кэмҥэр эйиэхэ хейтердэр бааллара да? Саҥарар, ти дьон саҥатыттан игин хайдах бэйэҕин көмүскэнэҕиний? Инник баар буоллаҕына. Баар оннук аһаа, оннук баар. Бастааҥҥыта били аһаҕас туохтаах били блоктаах буоламмын 2014 сыллаахтан блоктаахпын. Ону миэнэ били дьону сэргэхситэр, аралдьытар блок эрэ буолбатах, дьоҥҥо билии биэрэр туһалаах постары суруйа сатыыбын араас эйгэҕэ барытыгар. Финансовай эйгэҕэ финансовай консультант буоламмын икки сыл хайаатым эбии үөрэнэн бараммын, онон дьарыгырабын эбии. Онно булан дьэ араас киирэр. Араас дьон хаҥарар даҕаны, критикалиэн да сөп, үөҕүү да баар буолуон сөп, дьээбэ да баар буолуон сөп, барыта баар. Ону, ону хайдах уйаҕыный? Аа, ото бастаан биллэн турар киһи соһуйар буолар этэ. Онтон билигин үөрэ-көтө уйабын, онтон мин өссө күүс ылабын билигин. Диэн. Ону Күүһүрэн иһэр. Өссө күүһүрэбин. Тоҕо диэтэххэ хайа баар энергия, энергия буолар. Куһаҕан да буолун, үчүгэй да буолун, мин дьоҥҥо куһаҕаны баҕарбаппын диибин. Онон аһаҕастык били тиийэбин, ону миэхэ куһаҕаны баҕарбат бэйэтин суола буолар. Хайдах да гынар кыалсар. Сандаара көрөөччүбүт сүүстэн тахха киһи буолла бу инфобизнеска интэриэстээх дьоннор. Аха. Эн тугу баҕарыан этэй бу маннык саҕалыахтарын баҕарар дьоҥҥо, манныгынан дьарыктаныахтарын баҕарар дьоҥҥо? Маннык эйгэҕэ уопсайынан хас биирдии киһи бэйэтэ туора биэрэрдээх дии саныыбын. Хайа баҕарар эйгэҕэ. Эн холобур эттиҥ дии техническэй өттүн билэҕин, реклама, дизайн барыта иэнэ диэн. Эн үллэстэрдээххин, эн биэрэрдээххин, үллэстиэххин, бэссиэххин сөп дьоҥҥо. Мин мин була бэйэм атын билиилээхпин. Бу быраап, сокуон, финансовай эйгэ түөр билиилээхпин. Биһи эйин биһикки били бэйэ-бэйэбитин бэрсиэхпин сөп информациябытынан, билиибитинэн, опыппытынан. Оннук. Ол курдук Толор ону бэйэ-бэйэни толорсон биэрии. Оннук буолла. Инфобизнес диэн итинник ис хоһоонноох. Кылгас кэм иһигэр бэйэтэ көрсүбүт киһи билиитин, көрүүтүн дьоҥҥо бэрсэр, үллэстэр. Онтон дьон холобура ылан бэйэтигэр эбиискэ оҥостор буоллаа дии. Наһаа үчүгэй эйгэ саныыбын. Онтон билигин били инфобизнес диэнэ оччо тохту хайыһатыллар, түһэрэ хатыллар дии саныыбын. Араас барыта баар буолла диэн хайыыллар. Ол эрээри мин санаабар дьиҥин үчүгэйдик көрдөххө, дьоҥҥо үтүөнэн диэн аһаҕастык үчүгэйдик үлэлээтэххэ олус үчүгэй эйгэ. Оннук аха билигин була салҕыы мин манна өссө көрөөччүлэрбэр этиэм этиэхпин баҕарам бу билигин холобура үлэлии сылдьар практикующай дьоннор санааларын хайыыбын кинилэр бэйэлэрин санааларын этэллэрин эмиэ бэйэҕит сыаналыыргытыгар бэйэҕит нөҥүө истэҥҥит аһардаргытыгар онтон дьэ бэйэм опытпын кэпсиэҕим уонна бу аһаҕастык хайдах миэхэ тугу аҕалбытын, тугу тугунан көмөлөспүтүн уонна киһи хайдах бэлэм буолуохтааҕын диэн бу маннык бизнеска киирэригэр ол ону барытын салгыы кэпсиэҕим. Интэриэһиргии дьоннор бүтэһигэр дылы көрүн бу эфирбытын. Аха. Хайдах бу нөҥүө киһи бэйэтин олоҕун тупсарарын, бэйэтин олоҕун олоҕун таһымын таһаарар. Буллаа диһэр олоҕун таһымын үрдүк үрдүккэ үрдэтэн биэрэр дии. Сөп. Үчүгэй дии. Уонна Дьэрэ бу эйгэҕэ киһи ханнык Аха. баҕар сиргэ олорон эрэ үлэлиэн сөп буоллаа диэн. Бу хайа Бүлүүгэ олороҕун дуу, Сунтаарга олороҕун дуу, Томпоҕо олороҕун дуу, Хаҥаласка олороҕун дуу иһин биир. Эн бэйэҥ Оннук. сибээстээх буоллун, баһаалыста биэрэрдээх дьоҥҥо буоллун, көҥүл эйгэ. Онтуката наһаа үчүгэй. Вот. Манна чыбаатык эр киһи Александр Овчинников диэн суруйар энергиям баппат эрээри атын сиргэ барар ол энергиям мин ол энергиябын бизнеска ыытыахпын баҕарабын диэн. Олох Александр Оровна киирбиккин. Сөп. Аха. Дьэ, наһаа үчүгэй. Махтал Сандара туоххун бэйэн опыткын үллэстибиккэр, Махтал. сөбүлэспиккэр. Аха, билигин дьэрэ Матины кытары. Мати столярчик киирдэ. Мати истэҕин доо миигин? Приветтерин, үтүө киһэннэн, нөрүөн нөргүй Аха. буолуохтун, хайыҥыбыт Дьэрэ. хатылаан кэлбитинэн, Николун Аха. күн, ааспыт Николун күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна бэйэм бу Күн Батыровна биэхэ бүгүн эри бүгүн диэн булуору бу күннэргэ эрийэн бу Бүгүн экспертнэс эрийбитим. Аха, маннык вебинар ыытабын, дьоҥҥо маннык кэпсиэхпин, тиэрдиэхпин баҕарабын диэн һылын-хоругун эппитигэр, үөрүүнэн сөбүлэспитим, тоҕо диэтэргин үллэстэр опыттаахпын. Бу үрдээх үчүгэй эйгэ, кырдьык, киһи эрэнэр уонна билиҥҥи олоххо бигэ киирбит эрэл эйгэ. Вот. Онлайн. Эн туохтан саҕалаабыккыный мотив? Эн буотун биһиэхэ буоллаҕына Вопрос порождает предложение диэн баар һэ. Мин буллаана хас хас таһыллааҕыта били мастер-класстар тэрийэритин буллаа дии. Ону улуустан кэлэн кытталлар, мастер-класска холобура да бу чугас улуустар кэлэн кытталлар. Анаан Дьокуускайга үөрэнэ кэлэллэр була торт астыырга миэхэ. Мин билиһиннэрбэтэх эппин бэйэбин һэп күн. Мин аатым Мария Столярчик диэн. Торт астааһыныгар онлайн курс устаммын 1900 үөрэнээччилээх онлайн курс автора буолабын һэ авторскай курс уһулбутум вот онно буллаҕына ити 19 сыллаахха улуустар хуруйаллар этэ эн онлайн мастер-класс ватсабынан уруок ыытар гына устуоҥ этэ буоллаҕа диэн этии киллэрбиттэрэ ону кырдьык даҕаны Ыраах улуустар, холобура, бу киһи мууспут кэлэрэ барара ирэри тоҥоро диэбит курдук ол кэмнэргэ Муостабыт тутуллан испэтэ. Да, муостабыт тутуллан испэтэ. Олорго анаан холобура инник устуохха сөп этэ диэн өйбөр киирбитэ. 19 сыл күһүнүгэр һэ. Онтон онно бириэмнэйбин бу кыра уолбунан Артурунан. Онно ол бу хаҥа дьылын туораан бараммыт мин бастакы продюсербын кытта көрсөн бараммын бу маннык баҕалаахпын, ону упаковкалаан продукт оҥоруохпун баҕарабын диэн тылбын этэн бу үлэбитин саҕалаабыппыт. Ону холобура олунньу ыйга бу курспуту устубуппут, онтон муус устартан, кулун тутартан этэ хайаан киирэн барбыппыт, прогрев диэн хэп, прогревтан киирэн барбыппыт, бу маннык уста сылдьабыт, Баҕалаахтар элбэхтэр, бааргыт дуо, туох туһунан билиэ этигитий, ханнык уруоктары киллэрэрбин. Көрдөһөҕүтүү диэн холобура бартын инник хайаан испитим. Ыйыталаһан дьон баҕаларын устаарыбын хэп, дьон наадыйарын баҕарарын устаарыбын. Онтон ровно пандемия буолар. Ити бар мин билин нуччалыы эттэххэ Олох успеҕым. сөпкө тайаммыт курдуккун. Аха, сөпкө тайаммыт, аха. Ити пандемияны мин туох буолбакка били кондитерскай студиям хабыллан хааллаҕа дии, үлэһиттэр үлээбэттэр, клиеннэр бырахынтаабаттар, туох да хабайбат, туох да тэриллибэт. Ити барыта хааччах буолбутугар мин онно возможность көрөммүн онлайн үөрэхпин хаалыыбын. Уонна буквально ити муус устарга 25 сыла Артурбун оҕолонобун уонна 21-гэ маннык старт обучение буолбута миэхэ. Онно больничнай палататтан хатан эрэ мин бастакы үөрэнээччилэрбин кытта үлэлэспитим диэби курдук. Өссө больничнай палататтан диэ. Аха, оҕонун баран хасын күнүр, ол үүтүм кэлэн миэхэ диэбит. Бу блогер үлэтэ диэн оннук хантан баҕарар, хайа баҕарар бу олох туга диэбит. Түгэҥҥэ да. Вот, онтон ити пандемия сыл мин курстарым били этэрбэс радионнан даҕаны дьон дьиэҕэ сытан интернети көрөрө элбээбититтэн даҕаны инстаграм иин бобуута суох этэ ол аҕана онно били охват иин үрдүүр үрдээбит кэмэ этэ кырдьыктыы эттэххэ тоҕо диэтэргин дьиэҕэ сытаннар дьон тэһийбэккэ кырдьык бу ким астыы үөрэниэн баҕарар ким араас эйгэ бэйэтин холонор оннук кэм этэ онлайн эйгэ Барыта сөп түбэһэн хаалла дии. Аха, барыта сөп түбэһэн хаалла. Оҕолор зумунан үөрэнэллэр өйдүүбүтчи. Бастаан ити хаамай бастакы запускпун оҥорорбор били видеографка хэттон тыынча төлөөтөҕүм дии. Уроктарбын устубутугар ол хэттон тыынчабын саппыт киһи диэн этэ баҕа санаам. Ону улаары били көрөбүн була картаҕа киирэринэн. Картаҕа О, есигин ылбатаҕым, бэйэбэр баар хаччынан төлөспүтүм. Аны уллаана ол 100 тыһыынча буолбутугар үөрүүм олох үксээбитэ. Ой, главное видеографпын саптым, өссө эбии 30 тыһыынча өлөрдүм, аны хайаа даҕаны диэби курдук оннук этэһэ. Вот, Ол бастакы эн үөрэнээччилэр олордор манна мин Марияҕа сайын 2020 сыллаахха үөрэммитим диэн. Аха, ити сайын хаамай улахан продажалаах кэмнэр этэ кыдьык. Онно холобура группаҕа инник киллэрэр буллахпытти үөрэх группатыгар онно өссө били биир потокка ол 200 тахсан киһини биир группа киллэрэммит барыта били хаҥа опыт буллаа дии өссө били хаҥа тайанан көрүү уонна ол 200 киһи билсэрэ ханаан көрүү киһи тугу да булан аахпат группата буллаа дии. Ол кэннэ Блогердергэ бу маннык запустарга үөрэммитин ду тоохро үөрэх ааспытын ду олох барыта методом научного тыка. Барыта тыкам хэп уонна булан продюсерым Наталья Иванова этэ кини бастакы продюсерым кини үөрэммитэ оннук туохха үөрэххэ ону кини ол маннык стратегия иин хуруйар этэ бу күн холобура маннык возражение наһабабыт бу күн манна интерес үөскэтэбит бу күн бу будущий участниктарбыт продукт создавайдырбытыгар көмөлөһөллөр ол туһунан ыйытабыт опрос диэбит барыта инник холобура стратегия оҥорор этэһэ онно команда баар буоллаҕына бэйэ-бэйэни подкрепляйдааһын буолар диэн өйдөөбүтүм онно холобура мин ол прогреппин таһарбатаҕына кини миигин мөҕүттэр, тоҕо таһарбатыҥ интэн туохпут эрэ тутулуктаах диэн. Онтон мин тугу эрэ таһараары гыннахпына ону холобура темам, творчеством били туга бүтэ идеям бүтэ аллаҕына продюсер холобура эбии хайаан биэрэр. Уонна продюсерым административнай өттүн бу хас биирдии үөрэнээччини кытта кэпсэтии өттүн бартын бэйэтигэр ылбыта нагрузканы. Туох баар возражениены им бартын хабар этэ. Онно үчүгэй баайдык перепискаҕа барларын кытта хайыр этэ. Макулара хаҥа төрөөбүт Дьэрэ, бастакы мөлүйүөҥҥүн оҥорон бараҥҥын хайдах этэй? Бастакы мөлүйүөммүн оҥорон баран, оту үөрүүм ыңырык буллаа дии. Ону кимиэхэ да эппэххин куттанан Кимиэхэ да эппэххин. Ити иккис потокпар уже мөлүйүөн буолбута. Буолбута. Иккис потокка уже били уже бастакы потоктан кейстардаах, уже үлэлэрдээх, кыргыттардаах булаам көрдөрөр бу үлэлэрэ бу маннык буолла, маннык торт буолла диэн буллаҕа дии. Оны ити курспун 3 сыл холобура иккиттэн тахса сыл хайаатым дии. Уонна бэйэм аны тэйдэҕим дии тохтан торт астааһыттан бэйэм илиибинэн астыырбыттан бэйэм заказка астаабатаҕым 3 сыл буолла холобура эһэ оннук тэйдэр тэйэн иһэн уонна бу эйгэни кыдьык атын тортомастерицаларга билигин холобура үөрэнээччилэрим курстарын иһин рекламалаан көмөлөһөбүн. Вот, уонна массово бу тортомастердар хас биирдии улууска представитель мин үөрэнээччилэрим бааллар. Вот. Билигин аны кулууптааххын. Аны билигин клубтаахпын, женский клуб бу маны мин толкуйдаан көрбүтүм. Бу тугуй сообщество Веллеров курдук эмиэ туспа кыргыттар сообществолара дуу, общественный нагрузкам дуу, эбэтэр социальный проект дуу, бу тугуй НКО дуу диэн. Онтукам что ни на есть туох эбит, инфопродукт эбит, хэ? Тоҕо диэтэргин, хастааны мана инфопродукт туга бар свойствота, качествота, критерия. Бу буллаан хас хас ый аайы иккилии онлайн эфир экспертнэй выступлениялар киирэллэр. Бу манна гет курска бу выступлениялар сохраняйся гыналлар библиотека знаний курдук. Бу манна живой мероприятиялар көссүүлэр эмиэ бааллар, вебинардар. Формат мероприятий араас биэхэ. Мероприятияларбыт араас форматтаах тэриллэллэр. Мастер майнд баар туох баар һэ. Уонна билигин маннык бөлөхтөрүнэн наардааһын иин баар. Тоҕо диэтэргин клубка 110 кыыс баар билигин һэ. Бэйэм физически 110 кыыһы кытта хатаан маннык физически билсиспэккин. Ол иһин манна уоннуу киһиннэн быт мастер-майнд группаларга. Аха, куратордар курдук. Аха. Да, онна куратордар бааллар. Хас биирдии группа куратордар бааллар. Эмиэ били марын Сандара тэрин курдук баппаппын диэн темаҕа төһө Оннук Оннук ээ. Мин сыалым холобура Саха сиригэр Саха сиригэр маннык 500 кыыстаах буолларбын диэн тоҕо эрэ инник сыаллаахпын һээп. Тоҕо диэтэргин, бу манна кулуупка кэлэллэргэ холобура бу ханнык баҕарар уулусса сылдьар киһи киирбэт. Манна хайда эрэ маннык өйө-санаата хайдыбыт аныскы ступеҥҥа кэлбит киһи бу базовай потребноһын хаппыт киһи бу алгыы духовность чааһын, психология өттүн бэйэ бэйэни үөрэтии өттүгэр запростаах дьоннор клубка кэлэллэр. Онно клубка олус элбэх тугу хабаллар. Бэйэлэрин болларын, запростарын хабаллар. Холору бизнеһинэн эрэ дьарыктанар женственность өттүгэр запростаах кэлэллэр. Онтон декреккэ олорбут кыргыттар тахсаннар бэйэлэрин проявляйся гынар проявление диэн итинэһэ хаамай билин трендовай тыл проявляйся диэн Бу мин көстө олорорум, бу эмиэ көһүн бэйэҕин биллэр. Олорорум, эмиэ бу проявлением биир туга өрүтэ буолар хэп. Онтон хорох буллааны кыргыттан наоборот бизнес арыйаарылар хүбэ-ама көрдөөрү опыттаах дьону кытта кэпсэтээри эмиэ кэлэллэр манна. Ол курдук эмиэ нетворкинг дьону кытары билсии, көрсүү. Оннук ээ, аха. Колесо баланса бар дии, аҕыс эйгэ, аҕыс хайысха, ол аҕыс хайысханы бартын тэҥҥэ маннык хайыннарарга дьулуһабыт биһиги. Мгм. Сөп. Манна Хурилдан Инстаграмҥа наһаа үчүгдүк үөрэммиппит дииллэр. Онлайн курс практическайын оҥорорго запуск үөрэттээрин дииллэр. Үөрэтэбин итини барытын үөрэтиэҕим сөп. Ити аата Упаковка бу манна булаана стадиялара бар дии холобура бу бастакы туга кризиһа идеятын булааһына. Мин туохха экспертпыный диэн хайаан. Холобура мин идэбинэн тортомастер буллаам дии торт мастера. Ол иһин мин тортка бэйэм экспертпин диэн билэбин буоллаҕа дии. Холобура мастер бу живой мастер-класстары тэрийэн дьону үөрэтэн дьону дохуокка таһаарар кейстердаах киһи олор онлайн курсу упаковкалаатаҕым дии. Онтон ити идеятын булаһына эһэ, олоро эһиги туохха талааннааххытый? Туохха дьону үөрэтиэххин хөпүй диye. Бу манна буллаана синдром самозванца диэн баар хэп. Синдром самозванца э чэ миэхэ ким үөрэнэр үһүнүй диэн хэп. Чэ миигиннээҕэр ордук билэллэрэ буолуоҕа онну диэн. Ону манны маннык биирэ этээри гынабын. Хас биирдии киһи любой билиитэ кимиэхэ эрэ наада буолар. Как и любой товарга клиеннаах, ол курдук хас биирдии билиигэ үөрэнээччи эмиэ баар буолар. Бу манна биирин өйдүөххэ наада. Эһиги билиигит хаһыс кылаас манна холор оскуола кылааһынан ханаан көрүҥ Бастакы кылаас оҕото үһүс кылаас оҕотуттан үөрэнэр. Бэһис кылаас оҕото сэттис кылаас оҕотуттан үөрэнэр. Ол курдук хэп ступеннэрэ араас. Хайдах даҕаны бастакы кылаас оҕото онус кылаас оҕо знанияны билбэт. Маннык көппөт. Бастакы кылаас оҕото. Ол иһин холобура эһиги холобура бэйэҕитин кыратык сананар буоллаххытына, у вас всегда есть первоклассник, который хочет учиться у вас. Вот. Ким бу сүбэни сөбүлээтэй? Сөбүлээбит дьоннор плюста туруорун. Бу Плюста туруорун, аха, бу маны ханаан. Ол иһин, блин, не обязательно быть супер знающим экспертом, разбирающимся в одном вопросе. Достаточно, чтобы к вашим знаниям стремились другие. Ол иһин любой киһи эксперт. Холобура, оҕо иитиитигэр мин курс тэрийэн хоруйуохпун сөп. Холобура, уход күннэргэ. Дии, Отношения сыһыан туһунан сыһыан туһунан бу дьиэбин хайдах эргономичное пространство оҥорбутум туһунан гайд эбэтэр чекс-лист эбэтэр бу маннык инфопродукт оҥорон атылыахпын сөп сборник рецептов оҥорон атылыахпын сөп бу манна киһи талар. Хайысхата полный, киһи баҕарыан эрэ Оннук. наада. Киһи Баран эрэ. олоҕор, аһа, киһи олоҕор барытын туттара. Мин холобура бэйэм саҕалыырбар эмиэ дьиэ туттан бараммын дьиэни хайдах тутарга, харчыта суох сылдьан дьиэни хайдах тутарга уонна хайдах гааһы түргэнник киллэрэргэ, хайдах уоту түргэнник киллэрэргэ туох баар лайфхактары барытын биэрбитим уонна ханан туох Вот, баарын ону, ону барытын. бартын упаковкалаан кээҕин, һэ? Аны холобура, былырын Бурятияҕа автотурга бараһдьыппыт. Ону путеводитель автотур Бурятия диэн Ольга, например, Птицына үчүгэй байты упаковкалаан итиатылаата. Быйыл автотурга барааччылар кинилэргэ уже маршрутный лист, ханнык үчүгэй гостиницалар, ханнык тохтобуллар, экскурсионный места баарын барытын уже билэн олороллор. Оннук дии. Сыыһаны-халтыны онно-манна тиийэн көйдүү сылдьыбат, ханнара халлаан, халлаан сириккардыгар хоно хаалан хаалбат Холобура, тааска куска бэлэмнэнии да диэн холобура гайд баар буолуон сөп. Көрүҥ ити, идеялар бардылар. Идея барда. Аха, итинник холобура дии. Онно буллаҕына ханнык моменнары кии умнан кээһиэн сөбүй? Хаһааҥҥыттан бэлэмнэнэри хаҕалыыбытый? Мати, эн бэйэҥ ханныга тылаһыан этэй? Мин билигин тоҕус запростаахпынан хайыам этэ. Бэйэм тоҕус запростаахпынан. Билигин холобура стиль өттүгэр запростаахпын бэйэм һэ. Бэйэм истиилбин була иликпин дии саныыбын таҥаска. Таҥаска сапка миигин отражайдыыр, миигин көрдөрөр хайдах стиль миэхэ барыа этэй диэбит курдук. Тоҕо диэтэргин биир күн буллаана мин студиябар грузчик булаалабын, биир күн бизнес-леди булаалабын, биир күн сонно быраанньыктыы дьэ Золушка ман э туох платье принцесса таҥастаах булаалабын. Ол иһин Королева. Королева булаалабын. Ону би күннээҕи социальнай оруолгуттан хитимнэнэн ду хайаан ду маннык Тиийбин булуохпун баҕарабын. Бу буллаҕына мин үчүгдүк бартын сааһылаан уонна эбии туох диэни киллэрбитим торт астыырга эрэ үөрэнии буолбакка, хайдах ол астаабыт торкун атыылыырга үөрэтэбин. Уонна ол атыылыырга үөрэнэргэр психологическай барьердары аарга коучинга, групповой коучинг киллэрбитим. Инник бонуснай туохтара уонна ысымым страницаны хайдах создавайдыахха диэн бартын киллэрбитим. От эксперта бэйэм кэннэрин буолбатах эп. Холобура ол страницаным создавайды диэн ысымым Саргылана Аммосова хайаабыта. Уруок устан биэрбитэ миэхэ. Онтон хайдах бэйэн страххын атылыырга страххын преодолевайдыр туһунан коуч Ирина Матвеева устан биэрбитэ. Ити курдук һэ. Уонна били кондитерскай бизнестеринэ Ол ата хас даҕаны эксперт кыттыһан эмиэ оҥоруохха сөп. Кыттыһан мин кинилэри эксперт курдук ыҥырабын. Холобура, мин бэйэм торт арастааһыныгар мастер буоллаам дии. Ол туһунан. Вот. Сөп. Уонна өссө табыллыбатах тугун баар запуһун? Аха бар ити буллаҕына миэхэ тастан кэлэн идеялаан блогер быһыытынан тастан идеялаах кэлбиттэрэ денежное мышление туһунан денежный марафон тэрийиэххэ диэн. Ону бэйэм историябын кэпсээн бартын холоро хаччыга сыһаммын, хайдах дохуокка источники доходов элбэппиппин, иин сыһам бартын кэпсээбитим кэннэ курс гынан упаковкалаан биэрэннэр, уруок устаннар, прогрев уруйаннар диэби курдук мин били трансляциялаатаҕым дии. Ол эрэн маннык целевой аудитория хаччы диэн темаҕа улаханнык хаҥарарга бэлэмэ суох эбит этэ. Оннук эппэтэ. Билигин холобура киһи хаччы диэн тылы смело этэр дии. Онтон аҕыйах аҥардас хаччы да диэн тылы иһиттэххэ тугу эрэ маннык какие-то Оннук. чувствуются. Ону билигин олорон эрэ холобура слух этэн көрүҥ эрэ слово деньги диэн. Я люблю деньги диэн. Дьэрэ баратын эрэ. Эфиргитин көрө олороҥҥут я люблю деньги диэн көрүҥ эрэ холобура. Инньэ диэн эрэ. Мин харчыны таптыыбын диэн. Ким этэрий? Улаханнык дьиэҕитигэр доргуччу оруобуна мин ааспыт нэдиэлэҕэ үбү-харчыны үксэтии туһунан сыалай биир күнү быһа Zoom-ҥа дьарык оҥордум, вебинар оҥордум, араас ньымалары биэрдим. Хайдах бу киһи уйулҕа өттүнэн харчыны таптыырын, харчыга сыһыанын уларытарын туһунан эп ким онно сылдьыбыт дьонно просто махтал бөҕөтө бэйэлэрин харчыга утарылаһыыларын аастылар сөп. Бу үөрэҕим атыыланар атыыланар ким сатаан итини эмиэ ааспакка сылдьар психологически эн харчыны ааһа илик буоллаххына олох чиэһин этэбин сатаан атыылаабат буолар сатаан атыылаабаккын блогер буолар инфобизнеска кэлэр сүрдээх ыарахан буолаҕа ол иһин бастатан туран ол курсылаҥҥын ол зумылаҥҥын дьарыктанан бараҥҥын онтон инфобизнеска кэлиэххэ наада инфобизнес диэн буолан иһин биир аһаҕас буолуохха наада Аха, ким сатаан саҥаттан таптыыбын диэн улаханнык доргуччу дьиэ иһигэр киһи барыта истэр гына. Уонна ити этэргитигэр холобура ичитэхтии эрэ мин хаччыны таптыыбын диэбэккит. Мин ити этэр кэмҥитигэр эһиги эккитигэр-сииҥҥитигэр туох барарын хайаан көрүҥ, кэтээн көрүҥ, манаан көрүҥ. Туох эмоция кэлэрий эһиэхэ? Уонна Ханнык ханнык турук кэлэрий? истэҕитигэр сжимается или наоборот кычыкаланар дуу, мурашки по телу дуу, итини толкуйдаан көрүҥ. Онтон Дьэ, бу манна чаакка хуруйуҥ туох эмоцията кэлбитин, эккитигэр аха. сииҥҥитигэр тугу чувствуйдаабыккытын хоруйуҥ. Ону бу Аха, буот оруобуна уйулҕа бу суох үөрэхтээҕэ сатаан саҥарбаппын ити фразаны диэн ити хам тута сылдьар киһи ити блоктааҕы хааччахтааҕы ол ону көрдөрөр. Ол иһин ити хааччахтартан ити блоктартан тахсарга мин ааспыт нэдиэлэҕэ бу таһаарбыт зуммар ол онно киирэҥҥит букатынныы ылаҥҥыт ол уһуллубутунан дьарыктанаҥҥыт бэйэҕит блоктаргытын хааччахтаргытын уһулуохха наада. Дьэ уһуллаххына биирдэ эрэ улахан сууммаҕа улахан чектэргэ таххаҕын. Оннук ээ. Ол иһин ити расстановка да метода баар, холобура улахан хаччыга тахсарга дии, араас инник Ааха, кырдьык бэҕи оннук ньымалар усиленно, элбэхтэр. умышленно уонна нацеленно мышлениеҕа эмиэ үлэлэһиэхпит наада. Мин Оннук. наһаа эрэнэбин бу кыратык кэпсэтэн ылбыппыт, Күн Баатыраналыын бу маннык ырытыспыппыт, кимиэхэ эрэ күүс сэниэ буолуо уонна почва для размышления уонна сиэмэ олордуом диэн наһаа эрэнэбин уонна барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Оннук. Махтал, махтал Мати, сөбүлэһэҥҥин бу бэйэҕин билиигин өссө манна үллэстибиккэр, бэйэн опуккун кэпсээбиккэр, Бу биһи мин дьону 100 квадраттаах дьиэбин иһин ремоннуурбар барыта онлайн курстарга сыал-сорук туруорна туруорнабын запустаабытым. Холобура бу хаччыга наадыйбар хэп. Хаччыга наадыйар кэммэр тоҕо диэтэргин, аҥардас холобура кондитерскай традиционный бизнеһынан бу маннык материальные блага киэһэтан обеспечивайдаабат этэ хэп. Ол иһин бу онлайн курстарым миэхэ ыҥырык көмө оҥорбуттара диэн хэп. Ол эрэн киһи сэниэтэ биир баранар, үлэлиир, хамныыр, кыһаллар эрэ киһи бу эйгэҕэ хаччыны өлөрөр. Хайдах даҕаны бу маннык урок устан бараҥҥын дальше ханнык эрэ чааһын били цепочка была дии, системная была дии. Ол Бу систематтан система туох эрэ чааһын оҥорботоххуна система кыматаххына бу запуһун кыра суммаланар. Во-первых, во-вторых, эһиги выгорайдаххытын сөп уонна бу ыһыктан кэһиэххитин сөп. На этапе, например, создание продукта ду, прогрева ду, эһи выгорайдан халыккытын сөп. Вот. Ол иһин Оннук система до конца ыларгытыгар холобура иннигитигэр бу запростаабыт суммаҕытын дуу эбэтэр результаккытын дуу маннык маяк оҥостон баран барыаххытын наада. Оннук. Махтал, наһаа үчүгэй сүбэлэри биэрдин, наһаа үчүгэй кэпсэтии таҕыста. Дьиҥ хайдах баарынан уонна били көрдөххө чэпчэки баҕайы курдук көстөр, таска ис дьиҥэр була бу олох күүстээх системнай үлэ уонна команда үлэтэ. Билигин командаҕа хас киһи баарый Матеяҕа? Билигин мин былаана ити онлайн курспун тохтоппутум диэбитим дии, тоҕо диэтэргин бу үөрэнээччилэрбэр бу эйгэни арыйан биэрэн, аны кинилэр холобура туохтара кэлэр. Уонна мин санаабар холобура аудиториябыттан үөрэниэн баҕалаахтар номнуо үөрэммиттэрэ. Билигин холобура мин ити итинэн дьарыктаммакка өссө атын эйгэҕэ хайдыы кэрэ эйгэтигэр бу женскай курсунан дьарыктаныам диэн хайыыбын. Маннык последние капли выжимать из продукта индин это не мое холобура. Оннук Аха, маннык бу маннык бэйэм состояниебынан сылдьабын. Турукпунан. Ааха, махтал Мати. Ким Миэхэ Сандара барылса көмүлээччи скриншоттарда ыытаар хэп уонна миннээччи манна эмиэ скриншоттом күн Батровна на мичээддээре. Дьэ. Аха. Блогер үлэтин оҥордо. Махтал. Онно аха махтал хэп ыытыахпыт. Хэп кими Сандара Сандара сек холбоно харытыра? Барбан барбан. Барган Сандара эн манна холобура билигин эйиэхэ Хас киһилээххиний туоххар? Хамаандаҕар? Хамаандабар диэ. Биһи былаан наһаа элбэх биэрикки биэспит диэтэхпитинэ түөрт түөрт чэ түөрт диэх хайаптааш. Түөрт түөрт киһи. Аха. Онно эмиэ олох системнай, регулярнай. Оттон мин бэйэм били үлэм сүрүн үлэм баар буолан олох наһаа системнай регулярно диэбэппин. Просто били барар кэмигэр, запуск кэмигэр күүскэ үлэлэһэбит. Онтон тохтоотохпутуна хынньанар кэммитигэр бары хынньанабыт. Хас биирдии киһи бэйэтэ проектордаах, үлэлэрдээх. Онтон үлэ хаҥаланна даҕаны бары бииргэ били күргүөмүнэн үлэлээтэхпитинэ эрэ табыллар. Хомуллар. Аха. Сөп. Миэхэ буоллаҕына били мааран эпиппит ыарахан кэмнэри туохтарый диэн дьиэ эйиэхэ техническэй өттөҕө буоллаҕына миэхэ хамаанда хомуйар этэ. Били таһымнаах, билиилээх дьону биһиэхэ сахалыы холоро мээнэ барыта. Сахалыы буолла блогум, ол иһин мин хатаан нууччалары кытары үлэлэспэппин холобура иһэп кинилэр хатаан нууччалыы миигин кытары суруйбаттар да өйдөөбөттөр даҕаны онно кинилэргэ аны боруобалаан көрө сылдьыбытым нууччалары кытары үлэлээн ону наһаа өр бириэмэм тылбаастыырбар барар кинилэргэ быһаарарбар. Оннук оннук аха. Ол Сахалыы иһин ордук эн буолар бэйэҥ бу сахалыы хамаандаҕын специалистар бааллар. хомуйаргар хантан хомуйбуккунуй бу 4-5 киһигин хантах булбуккунуй? Олох хайда эрэ алҕас курдук баран хаалбыта. Һэ, миэнэ эмиэ сахалыы блог буоллаа ити. Бастакы курстарым иһин барытын сахалыы этилэр. Ол иһин буоллаҕына үксүн сахалыы да диэххэ сөп. Төрөөбүт тылбытынан били баар информацияны олох дириҥник киирэр курдук гына тиэрдэ сатыыбын. Ол иһин буоллаҕына эмиэ сахалыы. Ону бары сахалар. Сахалары кытта үлэлэһэбин. Бэйэм дьоммун кытта. Сорохторун буоллаҕына бу туохха бааллар. Бу Бүлүү бөлөх олох улууска олорор да киһи баар. Үлэлэһэр биир буоллаҕына специалиһым илиим атаҕым диэбит курдук атын республикаҕа олорор, олохтооҕуна Тываҕа олорор. Аха, ол курдук биир дизайнерым эмиэ онно баар. Ол иһин сахалар да буоллар атын сиргэ араас муннуктартан олорон эрэ биһи оннук үлэлиэхпитин сөп. Онлайна онтуката үчүгэй. Аха, онтуката үчүгэй. Миэхэ холобура билигин техник кыыһым көмөлөһөөччүм биирим Таилаҥҥа олорор. Ити баар дьэ. Аха, Аха, Таиланы кытары үлэлии олоробут. Аха. Иһим биир биир эйгэ курдук. Ыраах бар айаабакка. Аха, махтал. Итиннэ туран этим, арааһы ехы ырахан буола били часовой разница дии мин былырыын холоро Сочига кыстыы олороммун Сочиттан үлэлиирбэр ити алта чаас разницабыт наһаа охсор этэ. Ой, нааныр ти. Аха, алта чаас би эйингиттен нэһиилэ эфирдаабыт ти. Оннук, нэһиилэ бириэмэ булбуппут ти, сөп түбэһэрбит. Онтон билигин хоро Таиланы кытары бириэмэбит икки чаас разница болон үчүгэй. Аа, наһаа үчүгэй. Биир чаас үс разница ду. Команда хомуйуутун эмиэ бэйэтэ кистэлэҥнэр бааллар быһыылаах. Миэхэ били ханна эрэ туох диэбит курдук саха учугэй тахата повезло диэн курдук ти. Онтон дьиҥ-дьиҥэр билигин эмиэ бар командабар киһи көрдүү дьабын. Атыылыыр киһи туспа киһи диэн. Дьэрэ истэ олорун бу 121 киһи истэ олоро. Кимиэхэ наадыйаҕыный ким эрэ көстөн кэлиэ. Бар буолара дии мин специалист по продажам диэн, менеджер по продажам онлайн продуктов диэн көрдүүбүн. Мин бу иннинэ хаһан даҕаны мин аны туохпун дьиктим диэн рекламаны атласпат идэлээхпин. Биирдэ киһиэхэ реклама атлаһа иликпин. Биирдэ дьэ атлаһарым мупар ол как раз Маша киирэн таҕыста дии. Маша, дьэ диэбиппэр Маша олох рекламаны ылбат буолаларобун диир. Ровно оннука түбэһэ алпын. Ол иһин буоллаҕына били төлөбүрдээх рекламаны ыла иликпин. Ол иһин бэйэм билитин көрөр-истэр дьонум, билэр дьонум эрэ таһаартыыллар бэйэлэрэ били репост диэн ис сүрэхтэриттэн сүбэлээн таһаарбыттарынан эрэ олоробун. Онон инникки атыы өттүтүгэр эмиэ билии, атыы өттүтүгэр эмиэ сатабыллар олус наадалаахтар. Хатаан атыылыыр. Ити туһунан билигин барытын кэпсиэҕим. Дьэрэн бардыбыт. Махтал Сандаара. Үтүө киһи хойутаан киирэн ыйытыы ыалдьыттар ааттарын хатылыаххыт дуо диэн Матис Столярчик диэн уонна Сандара Кулаковская диэн. Сандара Кулаковская юрист, кини финансовайы үөрэтэр, финансы уонна юридическайы кэпсиир үөрэтэр, ол онно курстардаах. Мати буоллаҕына билигин эттэ, мин ити онлайн упаковкаламмыт курстартан тэйэммин билигин кулуубунан дьарыгыран эрэбин диэтэ дии. Сөп. Дьэ, бэйэлэрин опыттарын биһиги бу саха кыргыттарбыт үллэһиннилэр. Үптэрин-харчыларын даҕаны кистээбэккэ эттилэр, тугу сыыспыттарын, алҕаһаабыттарын, туох кыһалҕалар баалларын барытын кэпсээтилэр. Дьэ эрэ билигин кыргыттар көмөлөһөөччүлэрим туохтан холбоон эрэ презентациябын саҕалаатыбыт. Дьэ эрэ тугу-тугу кэпсиирбин саҕалаатыбыт. Билигин сүрдээх элбэх билиилэри биэриэҕим. Бастатан туран, блогер диэҥҥэ бу уолум презентациятыттан көрдөрүүм уолум оскуолаҕа блогер диэн тугун туһунан кэпсээбитэ. Блогер диэн биир гылаах суруллар. Бардыбыт. Дальше. Түргэн оҕустук быһаарыаҕым. Киһи барыта блогер диэн холобура били үҥкүүлүү, ыллыы, тиктоктуу сылдьар киһи курдук саныыллар. Дьигинэ була блогер диэн киһи бэйэтин билиитин-көрүүтүн, уопсайынан бу интернет ситиминэн киэҥ эйгэҕэ хаатыскалар, видеолар нөҥүө үллэстэр, бэйэтин хоббитын да туһунан кэпсиир, сонуннары кэпсиир уонна саамай туга диэн блогер интернеткэ хаччылаһар дии интернет нөҥүө онлайн нөҥүө үбү-харчыны бэйэтигэр оҥостор диэн иһэп бу аатырбыт миллионник блогердар тураллар миллиардер блогердар тураллар ол уолаттары үгүскүт билбэттэрэ да буолуо эдэр оҕолор эдэр тохторго биллэллэр мин уолум холобура балары наһаа астынан туран көрөр хэп PDP онно мистер Бист салгыы барыахха запись вебинара будет запись тыыбыт ага Онлайн-курс регулярном хантан булабын диэн. Дьэ бүгүн мин бу тоҕо оҥоробунуй диэн. Мин маннык курс оҥороору олоробун сөп. Ол курсум туһунан бүтэһигэр дылы истин барытын кэпсиэҕим. Хайдах туох буоларын, туохха үөрэтэрбин бүүс бүтүннүү барытын үллэстиэҕим. Сөп, бу харчы туһунан наһаа үчүгэй үллэстэҕин, хайдаҕын, тугун итэҕэйбэт курдукпун иһин диэн буоллаҕына, дьэ мэһэйдэһэ сылдьыаҕа харчыны оҥорон хайыырга Презентация көстүбэт дииллэр. Арина, баһаалыста презентацияны көрдөрөҕүн? Вот, көһүннэ. Дьэрэ. Аха, ким блогер буолуон сөбүй диэн, блогер диэн бэйэтэ ити кыргыттар этэллэрин курдук бэйэтэ мнениелаах, бэйэтэ санаалаах киһи, эксперт буолуон сөп. Онно кимиэхэ опыттаах, ол опытын үллэстэр. Холобура, Тимофей Пирин курдук үһүс кылаас оҕото бастакы кылааһы үөрэтэр, бэһис кылаас оҕото үһүс кылааһы үөрэтэр. Оннук курдук киһи бэйэтигэр туох булан ылыан сөп диэн сөп. Салгыы баран иһиэххэйин. Блогерынан буолуохтарын сөп политиктар, ырыаһыттар, журналистар, ким опыттаах быраас блогер буолуон сөп, оҕолору хайдах эмтииргэ игин диэн ол оннук бэйэтин билиитинэн үллэстэр киһи сөп. Аны блогердар тугунан хайыылларый диэн, арахсалларый диэн дии. Аатырбыт холобура бу актердар, ырыаһыттар, спортсменнар кинилэр була үксүн бэйэлэрин били личность быһыытынан пиарданаары блогердыыллар сөп. Салгыы Уонна бу биир киһи тугар элбэх киһи үлэлиир, дьэ хамаанда үлэлиир. Биир киһи экраҥҥа бэйэтэ эрэ көстөр, холобура бу мин билигин хаҥара олоробун, уонна мин кэннибэр эмиэ сыалай хамаанда баар сөп. Мин холобура эксперпин, мин уйулҕа үөрэҕин биэрэбин уонна мин холобура финанс өттүгэр финансист буоламмын финансовай грамотнаһыгын үөрэппэппин. Мин киһи уйулҕа өттүнэн хаччыны уйарыгар үөрэтэбин. Разницата итиннэ сылдьар дии. Ол аата холобура ким эрэ финансовай грамотность үөрэнэр булааны ааҕарга-суоттуурга үөрэтэр була, хайдах хаччыны аттарарга үөрэтэр була, ол аата баар хаччыны аттарарга үөрэтэллэр да. Аха. Онтон мин үөрэтэбин киһи уйулҕатын көтүрүллэһэн, бэйэтин санаатын көтүрүллэһэн, хайдах хаччыны тардан ыларга үөрэтэбин. Син хайдах хаччыны уйарга үөрэтэбин, кутталларын, кыбыстыытын, буруйданыытын, отукаларын аһардан, хомойуутун суохарын. Мин экспертим онно сылдьар. Мин буоллаҕына психолог уйулҕаһыт быһыытынан үөрэтэбин уонна ол билиибин билигин өссө сайыннараммын, салгыы хайааммын киһи бу билиини туһанан бэйэтигэр үбү-харчыны аҕаларыгар ол аата практическай өттүгэр эмиэ үөрэтэбин. Мин бэйэм бу 2020 сыллаахтан блогердаабыт буоламмын үс сыл устата эмиэ олох методом научного тыка диэбиккэ онно үөрэнэн даҕаны арааһы барыны боруобалаан-боруобалаан дьэ баҕарбыт суммаларбар дьэ таҕыстым диэн сөп. Суммаларбын эмиэ көрдөрүөҕүм ханнык суммаҕа тахсыбыппын сөп. Бүтэһигэр дылы көрүн бу үлэлээммин төһө үбү-харчыны бэйэбэр тарда сылдьарбын көрдөрүөҕүм сөп, оҥоро сылдьарбын. Фитнес-тренердэр буолуохтарын сөп. Ким эрэ тугу эрэ дьиэ тутуута буоллун да, эбэтэр ас астааччы да буоллун, кинигэ суруйааччы буоллун, хас биирдии киһи бэйэн ханна туох эксперт буоларгынан, учуутал, репетитор дии, оҕону холобура логопед буоллун, барытыгар хайыахха сөп. Салгыы барыаххайын. Сөп. Блогердар уна тугунан бу уратылаһалларый диэн холобура тревел блогердар бааллар дии биһиэхэ холобура бу бу кыһын Индияттан кэлэ сылдьыбыттара Ютубка таххыбыта биһиги дьиэбит уоппут хайдах олорорбут ону таһынан холобура биһиги саха оҕолоро эмиэ иһип Геликс Макс диэн баар дии холобура ити аан дойдуну кэрийэ сылдьар саха уола кини эмиэ бу аан дойдуну көрдөрөр батта ити курдук эмиэ киһи ютубунан маннык эмиэ хаччы киллэриэн сөп диэн иһит. Ол эрээри манна буоллаҕына блогер уратыта диэн тугуй диэн бу үксүн тревел блогердар буоллаҕына ютубтан за просмотр ылаллар иһит. Мин ити чааһын билбэппин, хайдах итини кинилэр монетизацияҕа тириэрдэллэрин мин ити өттүн оҥоро иликпин, билэ иликпин, үөрэтэ иликпин. Салгыы барыаххайын. Эбэтэр бизнесменнэр бэйэлэрин табаардарын атылыыллар дии маҕаһыыннар холобура чэ улахан маҕаһыыннарынан көрүөххэйин да кинилэр рекламаларын ити Озон буоллун ким этэй чэ М-видео буоллун игин диэбит курдук итинниктэр хайыллар эбэтэр була билигин тугуй саха быһаҕын холобура блогердааннар кэпсиир дьоннор хайдах быһаҕы оҥороллорун ону эбэтэр викториналаан били туоҕата лотерея игин оҥороннор игин ол оннук тарҕаталлар бэйэлэригэр болҕомто тарданнар уопсайынан блогер диэн бастатан туран болҕомто тардан оннук атыытын ыытар киһи сөп салгыы барыаххайын Эп уонна өссө блогердар оонньооччулар бааллар дии кинилэр буоллаҕына бэйэлэрэ тугу оонньуулларын ханнык этаптары барбыттарын барытын олорон эрэ саҥара саҥаралар кэпсииллэр саҥараллар ол ону. Аан дойду барыта көрөн, кинилэр били атын туохтар кыайбаттар буолла дьэ ол оонньууну иһэп ханнык эрэ ким даҕаны ааспатах уровенин игин ааһаннар ону көрдөрөллөр, экраннай уонна запись оҥороннор, ону түктэннэр атын дьоннор ааһаллар. Эмиэ оннук гынан тарданнар хаччылаһаллар. Бу аныгы бизнес эмиэ итинник эмиэ буолуон сөп диэн. Манна буоллаҕына игровой блогерга, игровой бизнеска буотун даҕаны элбэх хаччы эргийэ сылдьар сөп. Итиннэ ол артефактарын атыылыыллар, ол хайа эрэ лайфхактарын атыылыыллар, ханнык эрэ ключтарын атыылыыллар итикэлэр абытай сыаналаахтар. Абытай сыаналаахтар. Ол аҥардас оонньууну атыылааһын диэн өссө туох. Ол иһин холобура эһи көрдөххүтүнэ оҕолорбут күнү быһа тачкилыы олороллоро буолуо, танкилыы олороллоро буолуо, ис дьиҥэр булаана итинник эмиэ хаччылаһыахха сөп ити ньымана. Салҕыы барыаххайын. Дьэ, блогер диэн онно хайдах буолуохтааҕый диэн бу холобура уолбар мин үөрэтэбин. Бу маннык эмиэ эн хаччылаһыаххын сөп диэн үөрэтэбин. Бастатан туран чиэһинэй буолуохтаах диэн, кырдьык буолуохтаах диэн. Тоҕо диэн киһи кырдьык киһи бастаан кырдьык эйиэхэ бэйэҕэр үлэлиир сөп. Онтон ол кырдьыгын ой, бастаан эн кырдьыкка үлэлиигин сөп. Онтон ол кырдьыгын эйиэхэ аҕалар. Тоҕо диэн блогер диэн буллаҕына били дьон болҕомтотун тардар буолан кини бу олорор лаампа манныгар курдук да сырдык сиргэ таххан биэрэр дии сырдык сиргэ таххан биэрэр онтон билигин санаан көрүн эһиги алаас ортотугар тураҕыт дии күн көрөр сиригэр тураҕыт күн көрөр сиригэр алаас ортотугар тураҕыт хас биирдии киһи тохтааҕый күн анныгар турдаҕына күлүктээх Хас биирдии киһи күлүктээх, хараҥалаах. Дьэ, ол күлүгүн, ол хараҥан барыта көстөр. Инньэ гынан блогер буолбут киһи, сырдыкка таххыбыт киһи, күн анныгар таххыбыт киһи, дьон барыта көрөр сиригэр таххыбыт киһи, бу күлүккүн киһи барыта көрүөҕэ. Ол иһин эн чиэһинэй буолан буолбаттаҕын эрэ дьэ ол күлүккүттэн аккаастана сылдьар ол хараҥаҕыттан хараҥаҕын ылыммаккаҕын мин оннук буолбатахпын дии-диигин өһүргэнэ сылдьар буоллаххына эн сатаан блогердаабаккын эйиэхэ дьэ туох баар ити хейтердэр кэлэ-кэлэлэр ол күлүккүн биикэм тобулута анньа сылдьыахтара сөп. Онтон эн чиэһинэй буоллаххына, ха мин маннык хараҥалаахпын диэн, сөп, мин күлүктээхпин, мин эмиэ хараҥалаахпын диэҥҥин бэйэн туох баар билэтэргэ скелет в шкафу таһаараҥҥын кэпсии дьэ бука ким эйигин кэлэн эн оннуккун дии-дии саҥара сылдьыаҕай дии. Киһи бэйэтэ бэйэтин мөлтөх өрүттэрин, минустарын ылынан олорор буолла. Ол иһин чиэһинэй буолуохха наада. Ити көмөлөһөр. Чиэһинэй буоларга уонна киһи хараҥатыгар тирэҕирэн, ол онтон тахсар. Уопсайынан киһи олоҕун устата хараҥаҕа хайыыр. Салгыы блогер отон саҥарар буолуохтаах ити көрдүгүт кыргыттар Сандаара даҕаны, Мати даҕаны, мин даҕаны олох саҥаран баран кэлээр диэбит дьоннорбут да. Уонна бэйэн эйгэҕин үчүгэйдик билэр буолуохтааххын. Онно эксперт буолуохха наада. Ону таһынан бэйэн дьүһүҥҥүн ылыммыт буолуоххун наада. Кыбыстыбаккаҕын уһуллар, хаатыскаҕа түһэр, бэйэн фигураҕын, дьүһүҥҥүн ылынан дии. Хэп, атын дьону кытары элбэх киһини кытары тыл була үөрэммит киһи буолуохтааххын. Хэп, дьону кытары сатаан кэпсэтэр, сыһыаҥҥа киирэр. Салҕыы бэйэн бириэмэҕин аттарар. Хаатыскаҕа түһэр, хаатыскаҕын хаатысканы обработкалыыр игин. Итиннэ Барытыгар эмиэ сатабыл, дьарык наада сөп. Видеоҕа уһуллар. Ото бу мин холоро бэйэм видеоҕа уһулар монтажтыыр буоламмын, онтон эбэтэр ити кыргыттар курдук атын техниктарга биэрэххэ сөп, техническэй сатыыр дьоннорго дии. Уонна биллэн туран онтон төһөнөн элбэх билиилээх-көрүүлээх киһи, төһөнөн кини дириҥ даҕаны, оччонон кини атын дьон болҕомтотун тардыаҕа, киниэхэ дьон тардыһыаҕа. Кини бэйэтигэр оччоҕуна оннук магнит курдук тардан, ол оннук хайыыр үлэлэһэр буоллаҕа дии. Билигин буоллаҕына ыйытыахпын баҕарабын сөп. Атын слайдаҕа көһүөх иннинэ ким билигин бэйэтэ бизнестааҕый, ким бэйэтэ экспертый, ханнык эйгэҕэ эн эксперткыный? Эн эйгэн туох эбитий? Ханныкка эн эксперт буолуоххун сөбүй? Мин бэйэм эксперт-блогер буоларым быһыытынан ити өттүгэр барыахпыт биһиги сөп. Мин холобура ырыаһыт даҕаны үҥкүүһүт даҕаны туох буолбатахпын, игроман буолбатахпын, тревел эмиэ буолбатахпын. Өссө туох диэн лайф блогердар диэннэр бааллар. Ол аата бэйэлэрин олохторун көрдөрөллөр сөп. Хайдах олороллорун сарсыарда туран баран тугун ылларый, тугу астыылларый игин диэн ол оннук. Мин чэ ол оннук мин эксперти кытары лайф блогербын. Эмиэ да олохпутун көрдөрөбүн, бэйэм олохпун ити стористарга игин көрдөрөбүн. Хайдах тугу тэринэн быһаарынан олоробун. Уонна бу уйулҕа өттүнэн хайыыбын дии. Инньэ гынан эһиги ханнык эйгэҕэ блогер буолуоххутун, ханнык эйгэҕэ эксперт буолуоххутун сөбүй? Мин эксперт өттүнэн барыаҕым сөп. Дьэрэ, онтон албынныыллар дии блогердар биһиэхэ ону хайдах ылынабытый? Итэҕэйбэт дьонноргутун көрүмэҥ. Олортон билигин наһаа үчүгэй кнопка баар дии отписаться диэн. Бэйэлэрин хараҥаларын кэпсээбэт, бэйэлэрин наар миилиҥкэй баайа биикэм туох этэй били олоҕу барытын киэргэтэн көрдөрө сылдьар буоллахтарына отпишись гына. Сөп, булуна иликпин бэйэбин инженер-строитель, конструктор буот. Дьэ, эн тутуу өттүгэр холобура дии, бэйэн билиигин-көрүүгүн хайыаххын сөп эбит. Иис, парикмахер, авиапутешествие алта оҕобун кууспутунан онно-манна күүлэйдиибит. Буот, оччоҕуна тугуй тревел блогерство өттүгэр да. Манна булааны хайдах хаччыны оҥороллор диэн хэп холо тревел блогердар деген ити стручковтар диэннэр бааллар дии билигин холор сахаларынан ылан көрдөхпүтүнэ хэп инник дьоннор бэйэлэрин айанныылларын игин көрдөрөн хайааннар уонна кинилэр атын дьоннор холобура атын маҕаһыыннар атын эксперттар олор табаардарын атылыыллар. Ол аата кинилэр буоллаҕына бэйэлэригэр болҕомто тарданнар атыттары атыттар киэннэрин атылыыллар. Эбэтэр була үксүн ити холобура баартарынан хайыллар дии блогердар күлүүнү, элэги, оонньууну дьиэ иһинээҕини көрдөрөн бараннар холобура бу суши сии олоробут, рестораҥҥа олоробут игин диэн оннук баартарынан эмиэ хайыыр эмиэ блогердар бааллар. Бастаан мин оннуктан саҕалаабытым эмиэ. Бастаан бу сушилары кытары кэпсэтэммин хайдах инник атылыахха сөбүй диэн бастакы суши миэхэ сөбүлэспитигэр наһаа үөрбүтүм. Олох просто такабар ынырык эппиэтинэстээхтик дьарыгыран аны бэйэм сүүрбэттэн тахха сылы быһа рекламанан дьарыктаммыт киһи олох профессиональный реклама оҥороммун ол суши хайаппар ол сушиларым наһаа соһуйбуттара биһиги биир страницаны эрэ кэтэспиппит дииллэр Мин олох буода сыалай ролик оҥороммут. Кинилэри рекламалаабытым олох наһаа соһуйбуттара. Онно кэлин олох өссө да хоруобутар өссө хайабаккыт дуо диэн. Онно мин онно уже өйдөөбүтүм, оказывается, атын блогердар онтон дьэйдээн көрдүм, атыгым боростой баатык арыалара хаатыскаларын эрэ таһаараллар эбит, онно ол суши аадырыһын эрэ таһаараллар эбит. Мин була олох сыалай күнү быһа үлэ дьиэ ол дии сушини киэрэбит. Туох да эксперт буолбатах буоллахтана, туох да эксперт буолбатах буоллахтана, мин көрдөрүөҕүм бу онлайн бизнеска өссө атын ханнык туохтар идэлэр баалларый, ханнык өссө атын идэлэр баалларын ону көрдөрүөм. Бу билигин кыргыттар эттилэр дии, бырдыбыаска наадыйабыт диэн дии, ой, Мати туохха наадыйабын диэбитин кэбистим, туохха эрэ мин наадыйабын диэтэ дии. Итинник ким биир бу инфобизнеска эмиэ үлэһиттэргэ наадыйаллар. Хэт мин холобура билигин рилс уһулар киһиэхэ наадыйабын сөп. Рилс сценарийын суруйар ол ону толкуйдаһар киһиэхэ наадыйабын сөп. Уонна күннээҕи суруйар биллэриилэри суруйарга суруйар сахалыы грамотнай суруйар киһиэхэ оннукка наадыйабын сөп. Ол иһин аҥардас бэйэҥ холобура өттүгэр эксперт буолбатах буоллаххына атын туохтар бааллар киириэхпит. Атын тугу хайыахха эрэ А Мати таҥас истилииһигэр наадыйабын диэтэ. Ким эмэтэ манна эксперт баар да таҥас истилииһигэр. Модельердар бааргыт да имиджмейкердар киһини туох дэнэллэрий ити имидж өттүгэр хайыр дьоннор Ол иһин манна эмиэ эксперт бол хайаан даҕаны эксперт буолабын диэн буолбатах, эксперт буолбаккаҕын эрэ эн эмиэ хамаандаҕа киирэҥҥин үлэлэһиэххин сөп диэн. Сөп. Александр Захаров, общественник, норуот тугу баҕарарын кэпсиэхпин баҕарабын. Гостиничная деятельность, медицина, ИП буола сылдьыбытым иис өттүгэр алта сыл атыы-эргиэн хайысхатыгар үлэлээри мин сахалыы биллэрии суруйуохпун сөп. Телефоҥҥун суруйаар, Мария. Кэпсэтиэхпит. Сөп. Аха, дьэрэ салгыы атын слайдабытыгар көһүөххэйин. Онлайн үлэ барыстара уонна минустара дьэрэ. Бу үс сыл устата үлэлээммин мин ханнык барыстары манна булан көрдүм уонна ханнык минустары биллим бу үлэҕэ. Үс сыл эмиэ оттон бэйэтэ опыт. Барыстарыгар көрөн, харчы үрүт кээмэйэ суох, бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах. Бу билигин холобура бу Матей эппитин курдук кинини була үс мөлүйүөнтэн тахса дии. Манна маарын ыйытыы баар этэ бу кимиэхэ этэй? Блиновская уонна Лепчиккэ хайдах сыһыаннаһаҕын диэн. Билбэт дьонум. Билбэт дьонум миэхэ Блиновская хамаандатыттан хаста даҕаны тахха сылдьыбыттара. Блиновская тугун курсун аас уонна ону бэйэн блогкар сырдат диэннэр сөп. Били мин оччолорго буоллаҕына дьиҥинэн наһаа улахан киһим суох этэ, 8 тыһыынча киһилээх туһалаах этим. Ол онно даҕаны таххыбыттара. Ону мин суох диибин, мин хайаабаппын диэн бэйэм онно ровно бу уйулҕам туһунан суруйа сылдьар этим, ол иһин атын киһи киэнин хайыахпын баҕарбаккабын аккаастаммытым. Салгыы Лерчиги то көрөөччүбүн, били туох идея вдохновись гынаары курдук көрөбүн. Онно суох. Мин холобура киниэхэ туох да сыһыаным суох. Онтон ити налог иһин туһунан эмиэ хайыаҕым, тиийиэҕим сөп. Салгыы харчы өрүттээмэйэ суох бэйэҕиттэн тутулуктаах. Манна харчы тематыгар буоллаҕына, хайаан даҕаны иһин биир ИП буолуоххун наада. ИП эбэтэр самозанятай буолуоххун наада. Эн син биир государственнай кытары сыһыаҥҥа бааргын. Ол сыһыаҥҥын ким даҕаны өссө билигин этэргэ дылы не отменял. Вот, салҕыы сайдаҕын, элбэҕи билэҕин, үөрэнэҕин, дьэ манна билии-көрүү үрдэ оһох Бу сүрдээх саҥа бизнес эйгэтэ, бу иннинэ маннык бизнес эйгэтэ ити 2000 чэ уон хаһыстан иһин барбыта эбитэ буолла, наһаа сайда илик эдэр эйгэ инньэ гынан манна дьэ олох экспертэр диэммин били олох күүскэ таххыбыт холобура этэ Митрошиналаах иһин диэбит курдук инник экспертэр холобура бааллар дии кинилэр бу маны олох сайыннаран сайыннараннар иһин-таһын барытын билбит үөрэппит. Аха, онтон биһиэхэ Саха сиригэр бу маннык таһымнаах холобура бу мин таһымнаах кыргыттар диэмин бу кыргыттары ыҥырталаатым сөп. Уонна олох Саха сиригэр биһиэхэ эмиэ саҥа сайдан эрэр эйгэ, инньэ гынан манна конкуренцията суох. Манна конкуренция суох, өссө даҕаны профессионально сайдарга инникитигэр сүрдээх элбэх кыах баар. Салгыы бизнескин төһө баҕарар кэҥэтэҕин, манна үчүгэй диэн кэҥээһин диэн тугуй диэн дии. Эн Холобура, биир инфо-уруоккун уһулан бараҥҥын, биир эксперт буолан бараҥҥын, эн отукаҕын хас да киһиэхэ хатылааҥҥын атылыаххын сөп. Ол аата тугуй диэн, мин холобура бу иннинэ видеонан дьарыгыра сылдьыбыт буоллахпына, мин биир ролигы да, биир ролигы биир заказчикка эрэ оҥорон биэрэбин. Отукабын холобура ролик оҥорорбор Дьэ, ортотунан ылан көрдөхпүнэ биир нэдиэлэ барар дии. Отукабын 15 тыһыынчаҕа атылыыбын. Ол аата мин нэдиэлэҕэ 5 күн үлэлээммин 15 тыһыынчаны ылабын. Аны бу 15 тыһыынчабын мин хамаанданы кытары үллэстэбин. Сөп. Бухгалтарым ылыаҕа, менеджер ылыаҕа договор баттаспыт, аны налогкун төлүүгүн, аны звукорежиссербар төлүүбүн, дикторга төлүүбүн, оператор уступал операторга төлүүбүн, дизайнерга төлүүбүн, холобура диэһэп. Инньэ гынан редакторга төлүүгүн, суругун суруйбукка да, инньэ гынан кыччаатар кыччаан, кыччаан, кыччаан ол 15 тыһыынчаҕыттан бэйэҕэр чэ хаалбыта 3 тыһыынча буолуоҕа. Нэдиэлээтээҕи ол билэн 3 тыһыынча хаалан хааларбат да бүттэ. Онтон бу инфобизнеска бу кэҥээһинэ диэн тугуй диэн эн биир уруоккун биир уруоккун да операторы кытары эн киниэхэ сдельно төлөөн кэбиһэҕин операторга төлөөтүн звукорежиссерга төлөөтүн дизайнерга төлүөҕүн монтажерга төлүөҕүн уонна дьэ ол роликкын аны төһө баҕарар хас да киһиэхэ үлүннэрэҥҥин атылыаххын сөп. Этэргэ дылы били биир буһарыллыбыт килиэби хас да киһи атылаһар диэбит курдук буоллаҕа диэбит да. Онтон эн биир килиэпкин биир эрэ киһиэхэ атылыгын. Онно ол киһи сиэн биһиэхэ хассыҥҥыта эрэ эмиэ атылаһа кэлиэҕэ. Онтон манна буоллаҕына эн биир бородууктаны таһааран бараҥҥын отукаҕын төһө баҕарар кэҥэтиэххин сөп. Үчүгэйэ диэн итиннэ сылдьар сөп. Бириэмэҕин бэйэн аттараҕын, дьиэ кэргэҥҥэр бириэмэҕин аныыгын. Мин холобура бу манна бириэмэни аттарар буоламмын оҕобор оҕобун кытары оҕом улаатарын көрбөккө сылдьабын диэммин онтон муҥатыйар этим син. Били улахан бай проекторы кытары үлэлиибин, правительствоны кытары үлэлиибин, улахан компаниялары бу Алроса, Сургутнефтегаз, Сахатранснефтегаз, иһин курдук инник Алмазы, Навар иһин улахаттары кытары үлэлиибин. Инньэ гынан эппиэтинэһэ улахан эбэт буолан оҕобун көрбөт этим. Почти көрбөккүн. Аны просто этэргэ бырастыы гына ахчаччы сылайан кэлэҕин. Эп онно оҕоҕор сэниэн да тиийбэт. Аһа, инньэ гынан бэйэҕин куруук били куһаҕан ийэ курдук анана сылдьаҕын, буруйдана сылдьаҕын. Сөп. Онтон билигин үчүгэйэ диэн мин оҕобун кытары куруук баарбын. Кини улаатан эрэрин барытын көрөбүн. Уонна өссө оҕобун тэҥинэн сайыннарабын бэйэбин кытары. Бу камераттан кыбыстыбат гына, дьону кытары саҥарар гына, тылын-өһүн барытын эмиэ тэбис тэҥинэн оҕон улаатарын дьиэ кэргэҥҥэ бириэмэҕин аттараҕын. Сөп. Салҕыы Түбүктэн операционкаттан тахсаҕын. Ол аата мин урук кэм видеонан үлэлии сырыттахпына наар түбүккэ сылдьыбытым. Барыта операционка ити тойону кытары кэпсэт, бу хатаащыгы кытары кэпсэт, ити үлэһиккин дьаһай, аны кини үлэҕэ таххабатах, аны тугу эрэ ситэ оҥорботох. Эбэтэр тугун эрэ сүтэн хаалбыт хайаабыт ону дьаһайсаҕын, маны дьаһайсаҕын ситэ оҥорон заказчикка вовремя туттарбатахтар, онтон сылтаан хаһыы-таһыы, кыыһырсыы, кыйахансыы дии. Ол иһин үчүгэйэ диэн манна түбүктэн тахсаммын, мин операционкаттан таххабын, ол аата тугуй диэн, бастаан оттон барытын бэйэм оҥорорум. Этим, син биир түбүгүрэр этим, ону кистээбэппин. Онтон билигин мин хамаандаламмытым кэннэ, хамаанда бэйэтэ оҥоро сылдьар. Үчүгэйи онно баар. Мин холобура билигин бу сайтпын бэйэтэ сайт оҥорор киһи оҥорор, бу вебинары бэйэтэ вебинары холбуур киһи ону барытын холбоон олорор. Мин барытын ону хонтуруоллуу сылдьыбаппын. Мин ол иһигэр түбүк иһигэр сылдьыбаппын. Мин бэйэм эксперт быһыытынан бу бэлэмниибин эрэ. Тугу кэпсиирбин, тугу быһаарарбын. Сөп? Салҕыы. Барыаххайын. Онно эппитим курдук ороскуота атын бизнестааҕар сүрдээх кыра. Холобура, бу мин иннибэр көрдөрүөҕүм сториска көрөөрүн иһин. Миэхэ тугуй төгүрүк лампа баар, компьютерым баар, ноутбук баар, телефон баар, удлинитель баар. Приложениелары төлүүгүн, холобура, Google дискаҕа төлүүгүн, Google дисканы төлүүгүн, монтажтыы приложениеҕын InShot холобура төлүөҕүн дии. Туох даҕаны оннук холобура мин урукку бизнеспэр була тугуй дьэ сыаналаах баай аппаратура ыл да ыл да аны били улахан компанияларга улахан киинэлэри уһулар буоламмын наһаа элбэх били туох туттар материалларбыт да ол аата хаар дискалар буоллун, микрофон буоллун, SD дискэлэр буоллун аны туохха били чэ тымныыга, сылааска онно-манна айанныы сылдьан иһэн уһулар буолан чэ син биир Алдьанар, ол-бу штативтарбыт алдьаналлар, камераны тоҕо түһэрэбит, объектива алдьанар, хайыы илигин наһаа элбэх ороскуоттаах этибит. Ороскуоппут тынар улахан этэ, һэ. Аны хас биирдии монтажтыыр киһиэхэ компьютер ыл да дии, аны аренда, һэ, аны били туох профессиональнай уотун-күөһүн. Ой, наһаа улахан мин чэ оччотооҕу бизнеһим арааһа 56 бырыһыана ороскуокка барар этэ. Дохуоппар буолбакка. Бу бизнеска ороскуота кып-кыра. Олох ороскуотун ылан көрдөхпүнэ дии, чэ олох иһэ хайыннаҕа 20 бырыһыан буолуоҕа. Олох иһэ хайыннаҕына. И то 20 буолбат. Ити кэлин хата точно билиэххэ наада этиэҕим точно төһө буоларын. Салҕыы Чэ, үчүгэй диэн тугуй, тапсар дьоҥҥун кытары үлэлиигин. Манна тапсар дьоҥҥун кытары үлэлиигин, бэйэҥ сөбүлүүр дьоҥҥун күлэ-үөрэ сылдьаҕын, тойонун да хотунун даҕаны суох, хантан баҕарар үлэлиигин. Сүрүнэ оттон телефонум баар буолуон наада, ноутбук даҕаны хороҕор наадата суох буолааччы, телефонунан сылдьаҥҥын үлэлиигин. Бэйэҕин бэйэҥ тас дьүһүҥҥүн көрүнэр буолаҕын бүгүн ким миигин красавица дииллэр сибэккитэ туруоруҥ эрэ. Наһаа оҥостон олоробун олох. Сибэкки өссө тохтоох олоробун, ытархалаах олоробун. Тас дьүһүммүн ким бүгүн хайҕыыр сибэккитэ туруорун. Сахалыы үчүгэйдик сыыһата суох суруйабын, уже суруйабын диэҥҥэ бырастыы гын сыыһалаах суруйдум сөп. Суруйабын диэн ый аанан суруллар. Красавица махтал! Аха, красавица аҥардас эйиин көрөн астынам. Вот, урукку үлэбэр буоллаҕа маннык красота оҥорорбор бириэмэм төрүт тиийбэт этэ. Били биир кэм аппаратурабын кытары охсус тохсус, соһус сыһыс, аны мунньахтан мунньахха олор, хас биирдии хакаасчыт дьэ тугун истэммин дии, хаппырыыһын истэммин, тойоттор политиканы кытары үлэлиир буолан политик политикаҕа уотун даҕаны элбэх мунньах, мунньахтан мунньахха олох үрдэ оһох буолааччы. Ол иһин оҥосторбор төрүт бириэмэ тиийбэт этэ, бэйэбэр бириэмэ тиийбэт этэ. Билигин була бэйэбэр бириэмэ тиийэр. Билигин астынар олохпунан олоробун, араас мастер-класстарга сылдьабын, үҥкүүбэр сылдьабын, дефилебэр сылдьабын. Барыстара олус элбэхтэр, сөп? Барыһа олус элбэх. Ол иһин ити этэбин бириэмэҕин бэйэҕэр аттараҕын сөп. Уонна дьэ таҥаскын-сапкын көрүнэҕин, дьиэҕин-уоккун көрүнэҕин, этэргэ дылы дьиэҕин-уоккун хайаарыгын да ас астыыргын көрдөрөөрүгүн иһиккин сууйар буоллаҕын дии батта кирдээх туохха Ой, махтал Луиза наһаа. Кэбискэйдээх олохтоох улаҕыыр буолбут миискэҕин аскын астаабат буоллаҕым дьыбатта. Махтар, махтал Александр, бэйэм возрасткар этэргин ити барыта киһи бэйэтин көрүнэр буолан. Бириэмэҕин бэйэҕэр аттарар буолаҥҥын ол оннукка тиийэҕин буллаа дии. Аха, салгыы элбэх билсиилэнэҕин. Салгыы эргитиэххэйин тохпутун. Презентацияны халҕыы. Күнэн бүгүн ураты кэрэҕин, киһини тардар көрүҥнээххин. Махтал. Дии. Бачча үчүгэй айылҕа биэрбит кэрэтин кистээн, саһыаран сырыттыбыт эрэ батта. Ол иһин бу киһи киэҥ эйгэҕэ таххара үчүгэйэ диэн эн бэйэҕин көрүнэр булаҕын, бэйэн ис кэрэҕин таһараҕын. Ол онно эмиэ көмөлөһөр бу үлэн. Аһа. Бэйэҕэр олус барсар макияж кин курдук күлүмнүүр барсар таҥас аҥарда кин курдук өҥ платьен махтал. Дьэрэ, өссө туох барыстар? Барыстарын көрүн наһаа элбэх. Аан дойдуну көрөҕүн. Аан дойдуну олох аны били туох дьон куттал баар дии аан дойдуну көрдөххүнэ онно үлэ булан булуом дуо аны аан дойдуну көрө барарбар хайаан даҕаны дьэ үп-харчы бөҕөтө мунньунан мунньунан баран барыахтаахпын диэн суох. Мин Сочига көтөрбөр 200 тыһыынчалаах көппүтүм. Хэп кыстыы. Оҕобун уонна балтыбын илдьэ кыстыы. Бастаан тиийэн дьиэ снимайдыырбытыгар онно бастакы олоро тиийэн аһыырбытыгар олорорбутугар эрэ. Уонна ол өссө көтөрбүтүгэр мин Москваҕа тиийэммин өссө кыыспын эмтэтэбин, балыыһаҕа сырытыннарабын хайыыбын уонна ол быыһыгар аны Великий Устюг бараммыт сынньанан кэлэбит сөп. Дед Морозко дии. Ол иһин буоллаҕына билигин санаан көрүн киһи блогердыы була эн уһун да болдьоххо ханна эмэтэ аан дойдуну кэрийэ барар буоллаххына эн син биир хаччылаһыам диэҥҥин билэҕин. Хаччым иһин биир кэлэ туруо ханна даҕаны сырыттахпына мин тиийэммин онно үлэ көрдүүбүн диэн буолбатах мин Сочига холобура уолбун оскуолаҕа киллэрээри гыммыппар миигин биһиэхэ бу психолог миэстэтэ вакантнай биһиэхэ психологынан үлэҕэ киирбэккин дуо диэн дириэктэрдэрэ били туохпун көрө охсон дии экспертнайбын көрө охсон үлэҕэ ыҥырбыта һэп аны мин суох диибин мин үлэ көрдүү кэлбэтим мин оҕобун оскуолаҕа киллэрэ хайаатым диэммин сөп ол иһин аан дойдуну көрөргө эйиэхэ кыах бэриллэр эн аан дойдуну төһө баҕарар сылдьаҥын көрөҕүн уонна ол көрө сылдьаҥҥын тэбис тэҥинэн онно хаччылаһа сылдьаҕын дии олорор хаччыгын үпкүн булунаҕын аскын таҥаскын булунаҕын аччык хаалбаккын уопсайынан буларгар аччык хаалбат тугу эрэ атылаабат туора курсигын оҥорбот да буоллаххына эн син биир ол аҥардас тугу этэй сушиларгын да кытары договордаһаҥҥын онтон аһыан буоллабыт да дии иһин биир ким эрэ атын дьоннор киэннэрин рекламалааҥҥын хайааҥҥын дии астык хаартыскан видеон элбиир олох үрдэ оһох буолар. Астык хаартыскаларын сүрдээх астык сирдэртэн сылдьар буолаҕын. Олоххор араас интэриэһинэйи киллэрэҕин, дьон бэйэтэ эйиэхэ тардыстар буолар, майгыгын хааччахтыыр хаачыстыбаларгын кытта үлэлэһэҕин. Бу бүгүн оруобуна Мати эппитин курдук, холобура бу хаччыга хааччахтаах буоллаххына, ол отукаҕын кытары үлэлэһэҥҥин, ол отукаҕыттан босхолоноҕун, бэйэҕэр киэҥ суоллары арынан биэрэҕин дии. Киһи бу тугу эрэ майгытыгар баар куһаҕан хаачыстыбаларын кытары хааччахтыы сылдьар хаачыстыбаларын кытары үлэлэһэр син биир сөп. Салгыы аттыгар баар дьонун эмиэ өрө тардыналлар. Эн аттыгар баар эйгэҕэр эмиэ дьайаҕын сөп. Холобура мин уолум билигин бэйэтин таҥаһын эмиэ көрүнэрин курдук чи аймахтарбын тиийэммин эмиэ дьоммун дьиэ кэргэммин уһулаары гыннахпын бэрэ оҥостубутун кэннэ чэ үчүгэйдик олордубут эрэ игин диэбит курдук да аттыгар баар дьонун эмиэ өрө тардыналлар сөп эйгин эмиэ тупсар сөп мотивациян үрдүүр саҥара суруйа хаартыскаҕа түһэ үөрэнэҕин барытыгар сөбүлэһэҕит да буоларга сөп бу телефону суруйбутту кыргыттарын скриншоттаан кэбиһин эрэ салҕыы Аныгыскы слайда. Дьэ минустарбытыгар киирдибит. Туох барыта плюстаах, туох барыта минустаах, минустара иһин биир бааллар, минустара диэн тугуй диэн. Сөбүлэһэн, оннук. Дьэ минустарбытыгар телефоҥҥа үгүстүк олороҕун, ити баар. Телефоҥҥа үгүстүк олороҕун. Эн онтон хайдах даҕаны гынар кыаҕын суох, ол иһин оҕон эн телефоҥҥар үгүстүк олорорун көрөн, кини эмиэ телефону тарбыачылаһыан баҕарар. Этэргэ дылы, хонтуруола суох барда даҕаны эмиэ биирдэ өйдөөбүтүн көрбүтүн эмиэ телефоҥҥа олорор буолар. Аһа, ол иһин уолбар мин холобура наһаа элбэхтэ быһаарабын, бу маама үлэтэ диэммин. Онтон эйиэхэ телефон үлэн буолбатах диэммин сөп. Итиннэ дьэ киирсээччибит быһаарсыы буолар. Сөп. Салҕыы дьиэ иһигэр хаҕын эрэ баар буолуон сөп. Эн барыта бүүс-бүтүннүү онно киирэн хаалаҕын дии. Аһа, вроде бы хаҕын баар, аттыгар олороҕун, онно тугу эмит эттэхтэринэ ыһы, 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 хабыс-симэнэн истибэккэҕин эрэ ыһы, ыһы дии олороҕун батта. Сөп. Хейтердар саҥалара баар. Дьон саҥата иһин биир баар. Сөп. Ол онно эн хайдах ылынаҕын да ылыммаккын да холоро бу кыргыттартан иккиэннэриттэн ыйыттым хайдах итиннэ сыһыаннаһалларын. Маны эн уйа үөрэнэҕин, бөҕөргүүгүн, улаатаҕын. Уонна мин бэйэм холобура уйулҕаһыт буоламмын бу дьон тоҕо маннык саҥаралларын билэбин сөп. Үксүн хааччахтаах дьоннор саҥараллар. Сатаан бэйэлэрэ бу таһымҥа тиийбэтэх дьоннор саҥараллар сөп. Бэйэлэригэр көҥүллэммэтэх көҥүлэ суох дьоннор олор саҥараллар. Салгыы тимааран эппитим курдук күлүгүн хараҥан дьон көрүүтүгэр тахсар. Сатаан хараҥабын уйбаппын диир буоллаххына сырдыкка таххабаккын, күлүккэ сылдьыбытын ордук батта дьон кэтэҕэр сылдьыбытын. Бэйэҥ күлүккүн хараҥаҕын сатаан уйбаккаҕын ыгылыйыы кэлиэн сөп. Утарылаһыы кэлиэн сөп. Ол утарылаһыын эйиэхэ ыарыы да буолан көстүөн сөп, киһи ыалдьыан да сөп, сатаан уйбакка. Ол иһин сонно тута эмиэ сэрэтэбин, этэбин ити психосоматика диэн баар, уйулҕа сатаан уйбакка эккэ-сииҥҥэ охсуон сөп. Телефонум память куруук туолан хаалар. Мин саамай эрэйдэнэр эрэйдэниим ол. Сөп. Тугу эрэ уһулаары гыннахха, тугу эрэ хаатыскалаары гыннаххына, память заполнена диэн наһаа элбэхтэ тахсар. Ол иһин дьэ тугу эрэ соттор да соттор. Аны наһаа элбэх үчүгэй баай видеоларын успейдаан таххыбаттар, били стористаабаккаҕын мин ол иһин аны отукаҕын көрдөрүөм этэ диэҥҥин хаһаанан баран сылдьаҕын. Холобура мин былырыын Сочим кинилэри наһаа элбэх таххыбатаҕа, хайыһардыырбыт таххыбатаҕа, Сочи пааркаҕа теннистии күрэхтэһэ сылдьарбыт таххыбатаҕа, Навка тугугар этэ катогар Навка презентугар сылдьыбыппыт. Наһаа үчүгэй били «Спящая красавица» диэн спектакльыгар сылдьыбыппыт. Полина Гагарина концеригэр сылдьыбытым. Ол олор холобура таххыбатахтара баччааҥҥа лаһыталлар миэхэ телефоммар миэстэ ылан бараннар харыһыйан илдьэ сылдьабын. Великай Устюгка сылдьыбыппыт таххыбатаҕа туох өссө таххыбакка сытар. Чэ инник курдук туохтарым элбэхтэр. Сөп, ой, Өймөкөөҥҥө табаһыттары кытары 2 ыйы быһа олорбутум төрүт олох сыалай диискэ буолан сытар. Хаһан эмэтэ көрдөрүөм. Хайдах онно сылдьыбыт. Кыһыл болуоссакка, Кыһыл болуоссакка дьон иннигэр сыанаҕа таххаммын выступайдаабытым баччааҥҥа ыла таххыбакка сылдьар. Аһа. Э, атыыламматаҕына минуска бараҕын, ити кыргыттар этэллэр минуска барбатыбыт диэннэр, мин минуска барбытым. Мин минуска барбытым чиэһинэ билинэбин. Төлөһөн бараммын, дьоҥҥо төлөһөн бараммын, онтукабын сатаан хайаан ылбатаҕым, өрө охсон ылбатаҕым. Э, минуска мин 105 тыһыынчаҕа барбытым. 105 тыһыынча минуска барбытым. Сөп. Күнү күннүктээн таһырдьа тахсымыахха сөп. Дьиэ иһигэр олоруохха сөп. Оттон дьиҥинэн бу минус арааһа элбэх киһи үлэтигэр баара буолуо дии, буҕаалтардар игин буоллун иһин биир инник минустаах дьон элбэхтэрэ буолуо дии, отчуот игин кэмигэр батта. Ол иһин сороҕор эмиэ күнү күннүктээҥҥин эн күнү быһа дьиэ иһигэр олоруоххун сөп да. Сатаан айаххын иитимиэххин сөп, сатаан бэйэн үчүгэй эксперт буолбатах буоллаххына, сатаан этэр тылгын дьоҥҥо тириэрдибэт буоллаххына, хайыаххын сөп. Ити маарын минуска барарын курдук сөп. Куруук тугу эрэ таһаара сылдьыахха наада, сүттүн да умнуллаҕын. Ол иһин куруук тугу эрэ били маарын эмиэ матитерин курдук идеян бүтэн хааллаҕына эйиэхэ идея угар дьоннор баар буолуохтара наада. Ону мин миэхэ олох туоҕум этэй Хата, слава богу да, таҥараларбар, айыыларбар махтанабын. Идеям хаһан даҕаны бүппэт. Миэхэ иһин биир айар тылым кэлэ турар, кэлэ турар, кэлэ турар. Ол иһин миэхэ итиннэ оттон арааһа бу орто дойдутун барыахпар дылы бүппэтэ буолуо диэн мин олох билэбин. Уонна уйулҕа бэйэтэ даҕаны дириҥ, уйулҕа олус дириҥ ити холобура киһи аҥардас харчыга сыһыана, доруобуйаҕа сыһыана, эр киһи дьахтар икки ардынааҕы сыһыана, араас холобура бу дьон уйулҕатын кэһиллиилэрэ ити итини барытын хасыһан хасыһан хайаан бардахха сүрдээх дириҥ элбэх билии-көрүү итиннэ барытыгар баар сөп. Ол иһин итиннэ киһи хаһан даҕаны Хайыһуох барбат диэммин этиэхпин баҕарабын. Салҕыы уонна Сөп, холонон көрөөччүлэр нүөмэрдэргин көмөлөһөөччүлэрим суруйдулар. Облакаҕа сохраняйдаабаккыт да диэн. Облакаҕа дьэ сохраняйдыыбын. Просто Google дискаҕа буолна сохраняйдыыбын. Ол эрээри куруук онтон түргэн баҕайытык облакаттан таһаарар эмиэ бэйэтэ уустуктардаах эбит. Хачайдаан таһааран иһэргэ ол иһин хайыыбын. Уонна айфонтан туох оҕус уустук оҕус били төттөрү-таары хачайданара барара төттөрү онтон барытын хостоон ыламмын эмиэ монтажтыырбар эмиэ уустук ол иһин ити монтажтыам бу монтажтыам ити таһаарыам бу таһаарыам дии диибин олох тутан баран сылдьабын дьэ эрэ мин блогердааммын саамай үрдүк хамнаска хаһан таххыбыппыный диэн бу быйылгым буоллаҕына бу сылдьар көрүн за период кулун тутар үс күнүттэн муус устар 30 күнүгэр дылы ол аата Икки ый иһигэр дии, икки ый иһигэр чэ вот маннык доходу маннык киллэрэҕит ким миэхэ этэргэ дылы бу билигин Матини планка туруорда дии. Мин продюсерым ол барытын толкуйун арааһын бэйэм бэйэбэр продюсердыы сылдьабын. Оҥоруутун эмиэ, бу саҥарыытын эмиэ. Онтон этэргэ дылы били ишнец, и жвец, и на дуде игрец диэммин дьэ оттон тугум элбэҕэ бэрт буолан да билиим-көрүүм, сатабылым элбэҕэ бэрт буолан барытын бэйэм оҥоро сылдьабын. Уонна билигин буоллаҕына дьэ били бэйэбэр сыал-сорук туруораммын кэҥээрэбин бу 2023 сылтан хамаандабар дьоннору тардан бардым. Билигин дьэ хамаандам кэҥээтэ, хаҥаата. Инньэ гынан олус чэпчээтим, олус нагрузкам түһэн хаалла. Быдан элбэх бириэмэбин дьэ бу үөрэхпэр, билиибэр-көрүүбэр ол онно уурар буоллум. Инньэ гынан билигин уйулҕам үөрэҕин эрэл диэни буотун атыннык ыыта сылдьабын. Билигин үөрэнэ сылдьааччылар олох элбэх миигиттэн болҕомтону ылан олороллор. Урукку курдук буолбатах. Ити өттүгэр наһаа үчүгэй, мин холобура итиннэ наһаа үөрэбин. Ол иһин киһи бу хайнаҕын аайы төһөнөн элбэх киһини хамаандаҕа ылаҕын даҕаны оччонон эн бэйэн босхолоноҥҥун өссө айар дьоҕурун элбээн билигин стористарым миигин даҕаны интэриэһинэй буолан бардылар дии урут хороҕор хайааччыбын дии судургу баайытык иһин таһаарааччыбын иһин билигин буола кыһаллабын творчествобын айар дьоҕурбун иһин киллэрэбин салҕыы барыаххайын киһи Аһа, инфобизнеһи ким сатыаҕай диэммин. Дьэ, итинник дохуокка ким таххыан сөбүй диэн. Инник дохуокка таххыаххытын баҕараҕыт да диэн. Бэҕэһээ, ой, бэҕэһээ диибин, ровно ити өрөбүлгэ бу Zoom-ҥа хайдах мөлүйүөнү киһи аттарары диэн ону үөрэппитим. Хайдах мин бэйэм мөлүйүөнү эмиэ аттаран тахсыбыт бу мөлүйүөннэрбин оҥорбуппар үс эрэ сыллааҕыта 7 мөлүйүөн иэстээх онно баттатан олорбут киһи билигин холкутук отукабын оҥоро сылдьабын. Ким итинник дохуокка таххыан баҕарарый? Плюста туруортаа эбэтэр мэн диэҥҥит суруйун. Барыта сатабылтан кэлэр. Аһаа, дьэ эрэ, бардылар. Буот, Барыта киһи үөрэннэҕинэ, сатаатаҕына уонна үчүгэйэ диэн өссө биир бу плюһун суруйбатахпын һэп барыһын. Бу идэҕэ киһи хайа баҕарар сааска кэлэр. Һэп маны эдэр эрэ оҕо баһылыыр туга буолбатах, идэтэ буолбатах. Киһи хайа баҕарар сааска хайыыр. Мин билигин холобура бу дьордоммун ааһан баран манна кэллэҕим дии. Холобура, тугу ылан көрдөхпүнэ, мин дьэ биир Алка Аварка диэн Дагестан чүөчэтин блогун наһаа сөбүлээн көрөбүн. Кини алта уонуттан ааспыт чүөчэ. Сүрдээх боростуой дэриэбинэҕэ олорор уонна кини була тугу атыылыыр? Эриэхэнтэн оҥоһуллубут туора соус атыылыыр сир. Аха. Онно ол соуһун атыылаары кини сүр баайдык дьиэтээҕи олоҕун көрдөрөр, кэргэнин көрдөрөр, сиэннэрин көрдөрөр, араас сүбэлэри биэрэр игин Мин интэриэһиргээн көрөбүн, ол ханна эрэ Дагестаҥҥа олорор алтон хас саастаах, 63 саастаах, 67 саастаах алка-варка диэн Холобура итинник курдук кини ол алтонун ааһан баран блогер буолбут холобура. Интэриэһинэйдии. Ол иһин холобура биһиэхэ сахаларга ол өссө ким баарый? Ити ким панда диэн уол баарбыт да, саха панда. Эмиэ хайдах астыырын ити кэргэнэ уһулан ыттарын били икки ытын аһата-аһата дии. Аан дойду барытын интэриэһиргээн көрөн олорор. Ол биһиги Саха олоҕун инньэ гынан киниэхэ ол бренд буолан уже хаччаланан да баран уже дьиэбин хатаан ремоннаммаппын дии дьиэбин ремоннаатахпына уже интэриэстэрэ сүтэн хаалар диэн дии. Аха, сөп, аха, алкаварк, алкаварк, алка-аварка диэн. Аварка диэн били туга омугун аата биһи сахаларбыт диэбит курдук. Сөп, ол иһин киһи хаһан баҕарар, хайа баҕарар сааһыгар кэлиэн сөп, ээ. Вот, дьэ, наһаа үчүгэй Ол иһин мин практическай өттүн биэрэбин. Бу бэйэм сатаабыппын ити барытын көрдөрөн тураммын, сөп. Дьиҥ киһи маны сатыыр диэмин. Уонна ити ровно Матей этэрин курдук мин бу 7 мөлүйүөн иэстээх олороммун обычный бизнеһинэн дьарыгырдахпына уонна маарын эппитим курдук бу видео бизнеспинэн дьарыгырдахпына отукум ороскуота наһаа улахан буоллаҕа мин хайдах даҕаны хатаан дьиэ туттар да кыаҕым суох, сатаан оҕобор үчүгэй үөрэх, билии биэрэр да кыаҕым суох, кини доруобуйатын көрдөрөрүгэр үчүгэй специалистарга даҕаны сырытыннарар кыаҕым суох дии. Аан дойдуну көрө барыан да бат тоһуох буоллаа диэтэргэ ол улуустан нэһиилэ куоракка киирдэххинэ махтал диэбит курдук буолан хаалар. Ол иһин бу бизнес, бу үлэ киһиэхэ билигин саамай төрүт атын хайысхалары, горизоннары арыйар. Хаһан даҕаны бу маннык суох этэ киһи кылгас кэм иһигэр миллионер буолара. Ханнык даҕаны үлэ көрүҥэр маннык суох. Сөп? Бу киһиэхэ оннук кыаҕы биэрэр. Барытыттан кыралаан сатыыр курдук буоллахха, вот олох үчүгэй. Ол иһин инфобизнеһи ким сатыай диэн. Отукаларгын дьэ күүһүртэххинэ эйиэхэ ол аата уже тугуй тугун баар, потенциалын баар диэн, кыаҕын баар диэн. Салайары салайар сатабыллаах буолуохтаах. Иһин биир эн хамаанданы салайаҕын баттар. Мин холобура бэйэм бэйэбэр продюсербын, инньэ гынан мин бэйэбин салайабын уонна хамаандабын салайабын. Онтон холобура этэбин манна продюсердар диэннэр бааллар. Кинилэр булаана төттөрү бу блогеры халайаллар уонна хамаанданы халайаллар. Блогер кинилэр анныларынан сылдьан хөпөп. Били режиссер игин диэбит курдук буолар була. Дьэ туохха видео эйгэтигэр биһиэхэ эмиэ продюсердардаах үлэлиир Мин бэйэм кэм видеоҕа эмиэ салайааччы, продюсер буолбут буоламмын, миэхэ бу олох табыллар сатанар. Мин холобура олох 3 сыл иһигэр дьыссаат тугун этэй утреннигын уһула сылдьыбыт киһи улахан компаниялары уһуларга таххабын. Ил Дарханы кытары үлэлииргэ таххабын, правительствоны барытын кытары үлэлиибин, тендердарга кыттабын, улахан компаниялары кытары үлэлиир буоллаҕым диэһэп, кинилэргэ киинэ бөҕөтө хайыбын. Ютубка киирэҥҥит кэм групп эбэтэр кэм видео диэн көрүөххүтүн сөп мин үлэлэрбин. Онно үлэлэрбит барыта сылдьаллар. Биири даҕаны сотторботоҕум, бу эмиэ мин олоҕум, опыта олоҕум туга диэххэ эбий ааспыт суолларым уонна саамай сүрүнэ диэн астыныыларым. Биһиги бу кэм видео бэйэбит кэммитигэр 2017 2018 сыллаахха видео эйгэтин мин наһаа улахан таһымҥа таһаарбытым Саха сиригэр. Сөп. Улахан таһымҥа бу ыһыахтары уһуламмын таһаарбытым. 9 мая куорат кэннэрин коптары атлаһан аҕаламмын олору уһуламмын. Ол кэнниттэн 9 мая кэнниттэн миэхэ хассыҥҥытыгар оччолорго Егор Афанасьевич Борисов Ил Дархан этэ. Миэхэ киниттэн правительствоттан сразу эрийбиттэрэ. Бу кэм видео Лопатина диэн эндо диэннэр уонна хассыарда миигин мунньахха ыҥырбыттара. Мунньахха ыҥыраннар, онтон сразу онно тута миэхэ правительство сакааһа киирбитэ, ол правительство сакааһын оҥорооппун кытары просто астынаннар, махтананнар миэхэ ол кэнниттэн сонно тута Алросалар тахсыбыттара. Алросаларга сакаас оҥорон биэрбитим. Ол оннук киһи хайыыр тахсар. Атыыр табаар диэн бизнесмен. Аха, табаар атыыр табаар атыылыыр диэн. Атыыр табаардаах буолбучча буоллут. Хата болҕомто тардыбыт батта. Атыылыыр табаардаах эт дьоҥҥо оҥорор өҥөлөөх киһи буолуон наада. Ол аата эйиэхэ билигин дьоҥҥо оҥорор өҥөлөөххүн дуо? Холобура ити маарын ровно ол туһунан пиппиччи парикмахербын игин диэн. Аха. Ол оннук ол аата баар буоллаҕына салҕыы аныгыскыны хайыаххайын бары аахпыгыт батта итини барытын аахпаппын салҕыы дьэ инфобизнес аны кимиэхэ табыллыбатый кимиэхэ табыллыбатый көрүн куттанар толлор дьоҥҥо табыллыбат хатаан уйуон суоҕа психосоматикан баттаан кутталгын кытары үлэлэһэ иликкинэ кутталгын долгуйуугун оһоро иликкинэ мин бу кутталы хайдах суох гынары ол ону барытын эмиэ бу уйулҕа үөрэҕин чэрчитинэн сайтпар бар. Ол иһин куттанары толлоро ааһа илик киһиэхэ бу хатаан хайаабат, бассыбат бу бизнес көрүҥэ. Бэйэҥ этэр санаан суох дьон туох эрэ диэҕэ диэн хааччахтаах буоллаххына, сатаан дьону кытары тапсыбат киһиэхэ, өһүргэнэ сылдьар киһиэхэ, ааны хайыта быраҕан, өһүргэнэн, кыыһыран, олох уордайа сылдьар киһиэхэ бу бизнес сатаан табыллыбат. Тоҕо диэн сүрдээх элбэх киһини кытары аалсаҕын манна сөп. Уонна барытын уорбалыыр киһиэхэ, сатаан дьоҥҥо итэҕэйбэт киһиэхэ бу эмиэ табыллыбат. Тоҕо тоҕо диэн эн үлэһитин ол онлайн ханна эрэ ол Таилаҥҥа олорор, ханна эрэ Тубаҕа олорор, Москваҕа олорор, Америкаҕа олорор, Кореяҕа олорор эн күн аайы кинини кыра оҕо курдук отчуоттаппаккын, күн аайы кинини хайыы иһдьибэккин, кэтии-маныы иһдьибэккин да тоҕустан алтаҕа дылы үлэҕэр баар буолуохтааххын игин диэн оннук туоҕу туруорбаккын. Дии кини тугу үлэлии олорорун даҕаны көрбөккүн. Ол иһин манна уорбалыы сылдьар киһи эрэйдэнэр. Эн итэҕэйэр буолуохтааххын киһиэхэ. Бу киһи кэмигэр барытын оҥоруоҕа, кэмигэр барытын холбуоҕа диэн. Уонна манна дьэ эппиэтинэһи сатаан сүгэр эрэ дьоннор үлэлииллэр. Онтон дьэ утуйан хааллым, бэҕэһээ арыгы испиппин, бырастыы гынын дии сылдьар киһи сатаан бу бизнескэ үлэлээбэт. Сатаан эппиэтинэһи сүкпэт киһи, атын дьону подведи гынар киһи, барыта бу систиэмэ, хамаанда инньэ гынан оннук киһи сатаан бу бизнескэ сатаан үлэлиир кыаҕа суох. Сөп. Аһа, простите, бэҕэһээ кыратык дыҥ гыннардым, праздниктаан истим диэтэххинэ сатаан бырастыы гын сатаан табыллыбат. Тоҕо диэн вебинарым буола туруоҕа, запись буола туруоҕа, барыта онлайн бара туруоҕа, ону сатаан холбообутаххыттан бүтүн хамаанда хаччыта суох, бүтүн хамаанда аһыыр аһа суох хаалан хаалар буоллаа дии, барыларын эн подведи гынан кэбиһэр буоллаҕын дии. Так, өссө болҕомтону уйбат киһи харчыны таптаабат, харчыга сабыылаах маарын ити ити курдук эккитиэр-сииҥҥитигэр харчыга хайдах сыһыан баарый диэн олоххо астыныыта суох киһи наар барытыттан кыыһыра, барыларын буруйдуу, сирэ-тала сылдьар киһи сатаан бу бизнескэ үлэлээбэт. Тоҕо диэн бу бизнес наар уларыйа турар бизнес. Инньэ гынан тугун эрэ табыллыаһуоҕа, отукан хайыаһуоҕа, онно түргэн соҕустук, түргэн тарҕам соҕустук быһаарыныы ылынар, атын ааны була охсор, атын возможноһы толкуйдуу охсор, маннык оччоҕуна маннык гыныахха диэн ол туохтан этэй ситуацияттан ол түгэнтэн тахса охсор уонна олоххо барытыгар астыныылаахтык көрө сылдьар ээ зато чоҕо маннык гыныахха сөп эбит диэн оннук баары туһанар киһи манна үлэлиир туох баарынан ити холобура саха панда икки ытын уонна били тугун этэй боппулдьатын уһулан хаҕалаабытын курдук манна туох баарынан онтон эн бэйэн диэн иһиттэн иин кыбыста сылдьар буоллаххына суох Ой, итикэм туох матакам туох отокобун оҥоһуннахпына матакам үчүгэй буоллаҕына онно дьэ сырыай бэйэн кэрэҕин оҥостон о дьэ кирдээх таҥастаах хатаан сториска уһуллубат эбиппин о дьэ миигин инньэ хаатыскаҕа түһэримэн миигин вообще хаатыскаҕа түһэримэн диэһидьэр киһи хатаан манна хайаабат сөп инфобизнеска кэлбэт онно ол эрээри тимааран эппитим курдук манна атын идэлэринэн кэлиэн сөп ити суруйааччыын курдук ханныктар наадаларын этиэҕим. Сөп, салгыы слайда. Аха, дьэрэ инфобизнеска баар ыарахаттар, туох диэни ИП-ларбыт этим үлэһиттэрин эрэммэт төгүрүччү камера буолан баран кэтии олороллоруттан сайдан испэттэр эбит дьиимин эмиэ оннук саныыр. Вот, оннук. Төһөнөн эн киһини хонтуруоллуугун, төһөнөн эн киһини баттыы сылдьаҕын, кини айар дьоҕуругар итэҕэйбэккин даҕаны соччонон сайдыы суох. Соччонон сайдыбат. Онтон эн төһөнөн киһиэхэ итэҕэйэҕин, төһөнөн киниэхэ бэйэн санааҕын тириэрдэҕин уонна кини тугу оҥороруттан эн астынар, ылынар буоллаххына, дьэ оччоҕуна олох ракета курдук хайдыы барар. Инфобизнес ыарахаттара тугуй диэн ити хамаанда тэринии. Дьэ итиннэ ити итэҕэйии инигин барыта итиннэ сылдьар. Эн бэйэҕэр тапсар дьоҥҥун тардыы, хамаанда тэринии. Мгм. Хайаан даҕаны бастатан туран эн итэҕэйэр буолуохтааххын, иккиһинэн эн хайаан даҕаны тапсар буолуохтааххын. Тапсыбат киһигин кытары манна сатаан үлэлээбэккин. Эп көхсүгүтүнэн олорон үлэлэспэккит сатаан. Аха, олох энергетически тапсар буолуохтааххыт. Олоххо көрүүгүт биир буолуохтаах. Салҕыы счет эквайрын холбуур. Били мин барытын ити тугунан хайыыбын дии, сайтынан төрөттөрөбүн. Ол иһин ол оннукка холкутук сайтка кэлэри ол онно ити техническэй өттүгэр мин ыарырҕата сылдьыбытым. Өр баҕайы бааннары кытары хатаан холбоон биэрбэккэбин. Отукам табыллыбат, матыкам табыллыбат, дьэ итиннэ хайыы сылдьыбыт нюанстардаах этэ. Бэйэ кыбыстыытын кыайыы. Маннык олорон эрэ холкутук саҥарарга мин биир сайыны быһа эрчиллибитим. Мин бу иннинэ бэйэм төһө даҕаны салайааччы буолларбын, мин экраҥҥа үлэлээбэтэх киһибин. Мин экраҥҥа үлэлээбэтэх киһибин. Мин наар экран кэннигэр үлэлээбит киһибин. Дьону дьаһайбыт, дьону салайбыт, режиссердаабыт, толкуйдаабыт, сценаристаабыт киһибин. Ол эрээри бэйэм маннык тахсан олороммун саҥарбыт киһи буолбатахпын. Сөп. Ол иһин бэйэбэр наһаа улахан кыбыстыы баарын билэммин, биир сайыны быһа бу кыбыстыыбын кытары үлэлэспитим. Дьонум дьонум баанньыктарыгар олорон эрэммин доргуччу хаҥан да хаҥан телефон ууран бараммын бэйэбин дьүһүммүн араас өттүбүттэн уһула-уһуланы эдьиийим ааһан иһэн күлэр тугу гынаҕыный диир. Аны блогердыырга үөрэнэ олоробун диибин. Аны күлэн Аһыттан быһа бардьуотуур диибин ээ диир. Ол иһин саҥарарга сайыны быһа эрчиллибитим. Камераҕа бэйэбин уһуларга. Сөп уонна киһитэ суох, ким даҕаны били төттөрү хардата суох саҥарарга сөп. Бастаан холобура бу маннык бизон игин диэн бу маннык чаатынан иин кэпсэппэт этибит буоллаа дии хардата суох бэйэҥ бэйэҕин олорон эрэҥҥин саҥар да саҥар буолаҕын наан тирэһинэ эмиэ опыт. Бэйэҕэ итэҕэйии ити маарын эмиэ эппит курдук киһиэхэ иһин биир туох диэн баар киһи бэйэтигэр итэҕэйбэтэ, эчэ миигиннээҕэр буолуох, ото уйулҕаһыттар бааллара буолуо игин диэбит курдук, миигиннээҕэр буолуох блогердар бааллара буолуо игин диэн, ол иһин бэйэҕэ итэҕэйии. Бастаан бэйэ күүһүгэр, бэйэ кыаҕыгар итэҕэйии, ону ылыныы. Хейтердары уйуу, сороҕор кырдьык хайааччыбын ордук ити арахсыбытым кэннэ кэргэммин кытары арахсыбытым кэннэ, ол онно дьэ Ой, ону маны барыта хоруйбуттара дии. Ону мин биир өттүнэн бу кэргэн таххаһдьыбыт киһибин эмиэ кинини түһэрэн саҥарыахпын баҕарбаппын. Кини мөлтөх өрүттэрин таһаарыахпын эмиэ баҕарбаппын. Кини эмиэ бэйэтэ сүрдээх оттон талааннаах, сүрдээх айдарыылаах, киэҥ айылгылаах киһи ол иһин отукатын астынаммын кэргэн тахсыбытым. Отукатын таптааммын, ол эрээри оттон дьэ бу арыгы содула диэн дии, арыгы содула наһаа күүстээх, ол отукатын хатаан уйбакка мин хомойуох иһин тон манна бу арыгыһыт киһини кытары сэниэм онно баран хаалар эбит диэн онно уолбун харыстааммын, бэйэбин харыстааммын мин арахсыбытым. Онно ол отукабын уйбаккабын ити кэмҥэ суруйар кэмнэригэр сатаан ити туһунан аһаҕастык саҥараммын таһаарбатаҕым. Ол иһин итиннэ баар хейтердары уйуу диэн ити этэбин киһи күлүгүн син биир таһааран кэпсиэн наада сөп. Онтон дьэ ол кэнниттэн син биир бэйэбин уйаммын, бэйэбэр итэҕэйэммин таска таһаараммын эппиппин кэннэ наһаа чэпчээн хаалбытым. Сөп киһи чэпчиир. Салҕыы аймахтар өйдүүллэрэ. Миэхэ то үчүгэйэ диэн аймахтарым өйдөөбүттэрэ, уруккаттан оттон били камераны кытта үлэлээбит уонна аама үчүгэйэ диэн били оҕо эрдэхпиттэн видеонан үлэлээбит буоламмын дьоммун наар уһула сылдьааччыбын сөп. Улахха убай камералаах буолааччыбын, инньэ гынан дьоммор урукку оҕолор кыра эрдэҕинээҕилэр эһээхэ эрдэҕинээҕиттэн туох баар архыыптара барыта баар, ону өссө били һыбаайбаларыгар, урууларыгар монтажтааммын көрдөрөбүн. Инньэ гынан мин дьонум уһулла үөрэммит дьоннор. Уһулла үөрэммит дьоннор инньэ гынан миэхэ ити чэпчэки этэ. Үгүс киһиэхэ буоллаҕына итини эмиэ өйдөөбөт буолуохтарын сөп. Уонна салгыы сыһыарыылары ким эрэ баһылааһына, холобура ити маарын ким этэрин курдук, Сандаара этэрин курдук, техническэй өттө ыарахан буолуон сөп, уһулар, монтажтыыр. Уонна күн аайы киһи наар тугу эрэ суруйа сылдьыан наада дии. Аһа, сөп, салгыы. Күн аайы наар суруксуттуоххун наада. Ол эрээри биллиилээх буолар киһи барыстара тугуй диэн сөп. Бу блогерынан, бу инфобизнеска киирэн үлэлиир барыһа тугуй диэн. Бэйэни кытта элбэх да үлэ наада эбит, туохтан хайдах саҕалыахха сөбүй? Дьэ билигин барытын этиэҕим, кэпсиэҕим, миэхэ миигиннээҕэр үчүгэйдик иистэнэллэр бааллар диэммин кыбыстар эбиппин. Буот! Ол эрээри эн хайа эрэ тугу эрэ сатыыгын Сардаана, онно отукаҕын үөрэтиэххин сөп. Аҥардас үтүлүгү дии мас киллэрэргэ үтүлүгү хайдах тиийиэххэ сөбүй диэҥҥин отукаҕын гайд оҥоруҥун отукаҕын көрдөрөҥҥүн атлаатаххына эмиэ хайыахтарын сөп буолла дии эбэтэр чэ ити холобурдаан этэбин сөп. Билигин саҕалар үчүгэй диэн билигин тугу диэн билигин улахан конкуренция суох. Бу бизнеска конкуренция суох. Профессиональнай командалар суохтар ол иһин сөп. Дьэ сайдан эрэр бу бизнес саха сиригэр. Салгыы элбэххэ үөрэнэҕин бу сатабылларын олох бары түгэннэригэр син биир туһалыыллар. Аһа, эн саҥара үөрэннэххэ кэлин таххаҥҥын дьон иннигэр саҥара үөрэниэн, бэйэн тускар тугу эрэ кэпсэтэргэ үөрэниэҕин батта. Харчыны уйар буоллаххына, эн бу инфобизнеска да буолбакка, атын да үлэҕэ эмиэ харчыны уйар буолуоҕун. Дьон саҥатын уйар буоллаххына, эйигин ханна эрэ коллективка хаҥарар буоллахтара, ону эмиэ холкутук уйар буолуоҕун. Бары өттүнэн сайдаҕын. Салгыы биллэр-көстөр киһини бары ытыктыыллар, кэпсэтиинэн элбэҕи түргэнник быһаарыаххын сөп бэйэн тускар. Ити баар. Мин холобура ханна эмэ тиийдим даҕаны син биир миигин Күн Боотуровна диэн билэллэр, кэпсэтэҕин, этэргэ дылы, оттон кистээбэккэ этэбин, сороҕор быһа уочарата суох игин ааһааччыбын, итинэн туһанабын. Аһа, сөп уонна эйигин кытары атыннык уже кэпсэтэллэр дии, биллэр көстөрүнэ хаамайча биллэр көстөргө маннык наһаа наһаа үчүгэй холобура уулуссаҕа иһин баран истэхпинэ кууһан ылааччыгыт дии, кууһан ылааччыгыт, олох билэр киһилиигин, аһа, ол ол миэхэ холобура эмиэ наһаа үчүгэй дии. Аһа, олох билэр дьоҥҥун кытары кэпсэтэр көстөр курдук хайыыгын. Сөп. Аһа. Ол иһин биллэр буолар барыстардаах эмиэ. Аһа, ити ити өттүнэринэн холобура, дьэ, кистээбэккэ эрдэхпинэ ааспыкка уолум тииһин хайыы тиийбитим, оҥотторо тиийбитим, онно бырааһым миигин билэр эбит, холобура инник курдук дии. Аһа, таксига эмиэ хаста даҕаны миигин бу Өктөмтөн куоракка ыла босхо илдьибиттэрэ, дьоҥҥо туһалыы сылдьаҕын, ол иһин биһи эйигиттэн хаччы ылбаппыт диэннэр. Итинник бааллар. Сөп, салгыы. Ким дьарыгырыан баҕардай манна? Дьэ эрэ, бу инфобизнеска блогертан атын идэлэргэ киирдим. Ханныктар баалларый диэн продюсер идэтэ баар, бу дьаһайар кини кадрга суох, кини дьаһайан таххар менеджер баар, ол ата көмөлөһөөччү, методист баар, эн үөрэххин, уруккун сааһылаан биэрээччи киһи. Билиигин-көрүүгүн сааһылаан биэрээччи киһи бу маннык идэлэргэ наадыйабыт. Холобура, маркетологтар бааллар, ол аата атыыны хайдах ыытары ону толкуйдааччылар, оператор, видеограф, монтажердар, рилсмейкердар, ол аата кылгас күлүүлээх игин видеоны игин уһуларга онно көмөлөһөр дьоннор, звукорежиссер наада, роликтар игин оҥорор буоллахха дизайнердар наадалар. Холобура, мин бэйэм дизайнер буоламмын, мин инникке наадыйбаппын. Визажист наада, бу миигин холобура бу наһаа үчүгдүк визажтаан дии, барытын оҥорон, кыраһаабысса оҥороннор сөп. Редактордар, суруксуттар наада. Суруксут уонна редактор тус-туһунаннар сөп. Суруксут мээнэ суруйар, холобура дии, набирайдыыр, хайыыр, ону редактор барытын тупсаран, сыыһатын, алҕаһын, грамматическай ошибкаларын, орфографическайын көннөрөн биэрэр. Онно тылын-өһүн тириэрдэр гына. Манна эмиэ бэйэтигэр иһигэр киирдэххинэ нюанстардаах тоҕо диэн Инстаграм суруйуута хаһыат суруйуутуттан төрүт атын, телевидение суруйуутуттан төрүт атын, кинигэ суруйуутуттан төрүт атын. Эбэтэр буоллаҕына Ютуб киэнэ эмиэ атын, Телеграм киэнэ эмиэ атын. Иһигэр киирдэххэ төрүт тус-туһунаннар сөп. Эмиэ бэйэтэ иһигэр туохтардаахтар сокуоннардаахтар, технардар наадалар, ол аата бу холоро вебинары холбооччулар, компьютеры үчүгэйдик баһылаабыт дьоннор, интернети игин барытын холбоон, дьэ бу Ютубка быһа эфиргэ таххар буоллаххына, эйиэхэ ОБС студия игин диэн наада, ол ону барытын холбоон биэрээччилэр наадалар, салгыы сайт оҥорооччулар наадалар, эн син биир сайтаах буоллаххына атылыыгын бырадабыастар наадалар. Миэхэ холобура билигин көмөлөһөөччүлэрим бырадабыастар бааллар. Кинилэр бу эһиэхэ холобура тус таххаллар, личкаҕытыгар таххаллар, кэпсэтэллэр, быһаараллар. Салгыы мин быһаарбатахпын салгыы өссө быһааран биэрэллэр дии. Буҕаалтар син биир наада, хаччыны үбү ааҕар, тыырар киһи. Салгыы администратордар наадалар. Аҥардас уугун даҕаны аҕалан биэрэллэр, хайыыллар да кэпсэтиини ыыталлар. Бу билигин бу нэдиэлэҕэ Нараабаҕа дьэ үөрэх оҥороору олоробун. Ол онно бу сүүрбүт-көппүт бу үлэһиттэрим миэхэ манныктар дии. Ити бу иннинэ ролик көрдүгүт, ол ону оператор видеограф устубута ити курдук дии. Аха, Виктория, мин баҕардым наһаа үчүгэй. Аныгыс салгыы барыаххайын. Этэргэ телефоҥҥа эппиэттээччи на коммутаторе бааллар. Ол иһин мин бу быйыл бу маннык өссө блогерга биһиэхэ ханна даҕаны үөрэппэттэр, маннык идэҕэ үөрэппэттэр, онлайн маннык хаччылаһарга үөрэппэттэр. Биһиги практикующайдар эрэ биэриэхпитин сөп. Бу маны үлэ оҥостоммут, хамнас оҥостоммут хайыы сылдьар дьоннор, оҥоро сылдьар дьоннор. Дьиэ ол эрээри бу кыргыттар холобура билигин бэйэлэрин эксперт быһыытынан таһаара сылдьаллар. Мин буоллаҕына билигин дьоҥҥо хаччылаһарга возможность биэрэбин. Үөрэтэбин бу маны баһылааҥҥыт эһиги эмиэ дохуокка таххын диэммин. Киһи бу маны баһылаатаҕына дохуокка таххар кыахтаах диэммин бу субуотаҕа Нарадаҕа соҕотох биир эрэ күн илэ. Дьарык оҥоробут. Сарсыарда тоҕустан киэһэ тоҕуска дылы дьарыктаныахпыт. Туох баар практикатын барытын биэриэҕим. Саайтар ааһы барытын холбууру билигин кэпсиэҕим, хайдах туох-туох баар буоларын программатын. Бу маннык бу нараада наһаа үчүгэй дьиэҕэ анаан-минээн биир күн кинилэртэн барытын олох бүүс-бүтүннүү арендалаан ыллым. Дьэ Следующий слайд. И Күн Баатыровна онно турар. Бар буолан хаалбыт дии. Хасым маны барытын көрдөрүөҕүм сөп Рилска, сториска көрөөрүн. Бу иһин көрдөрөбүн, таһын көрдөрөбүн, туох-туох баар буоларын барытын эмиэ ролик оҥостоммун, уһуламмын көрдөрүөҕүм. Ол онно биир күн устата олороммут барытын дьарыктаныахпыт. Аныгыскы слайда. Сөп. Аха, дьэ эрэ туох баар буолуоҕай диэн. Бастатан туран, дьэ кинилэргэ биһи манна иккитэ аһыахпыт. Сөп. Ой, түөттэ аһыыбыт өссө. Өссө кофе брейктаахпыт игин. Просто манна шеф-повардары биһиэхэ анаан-минээн икки наһаа үчүгэй олох били обед онно ужиммыт, онно олороммут кэпсэтэ-кэпсэтэбит. Сөп. Киэҥ да киэҥ көрөҕүт ити түннүктэрэ чулаххана дии ити түннүк сып-сырдык залга олороммут. Аны өрүс кытыытыгар. Лена өрүскэ олох эбэ эбэбитин барытын эбэбит уһунна эбэт да ол онно дьэ олороммут наһаа үчүгэй аны манна туох баар бу дьэ видеографтарын фотографтарын бары барсаллар эп эһиэхэ анаан дьэ контент диэн тугуй үчүгэй баай хаартыскалары видеолары уһулуохпут сөп дьэ эрэ салгыы барыаххайын Дьэ, уонна ол кэпсэтэрбит эрэ миин олох тутан олороҥҥут кэпсэтэр буоллаххытчы биир күнү быһа тутан олороҥҥут сөп. Дьэ тоҕустан тоҕуска ыла туох-туох баар буолуоҕай диэн. Бэйэн сатабылгын атыылыырга барытын бу сатабыллары барытын үөрэтиэҕим. Саамай сүрүнэ диэн тугуй диэн. Дьон болҕомтотун тардыы кистэлэҥнэрин биэриэҕим. Сөп биллэри-көстөрү хейтердары хайдах уйуохха сөбүй ол ньымаларын туохтарын албастарын биэриэҕим сөп хайдах киһи маны барытын уйарын сөп албастардаах бэйэтэ эмиэ онлайн үлэтин ити көрүҥнэрин хардах хаччылаһыахха сөбүн онно быһаарыаҕым сөп ити билигин спииһэгин эрэ биэрдим хайдах тугу үлэлээн туоҕу хаччылаһан бэйэҕэ үбү хаччыны дьиэттэн олорон үлэлиэххэ сөбүй диэн ол аата миэхэ холобур билигин кыргыттарым эмиэ бары дьиэлэриттэн олорон, араас сиртэн олорон көрсүбэккэ да эрэ олорон үлэлии олоробут сөп. Салгыы атыы ньымаларын атыыга утарылаһыыны уһулабыт. Мин бэйэм уйулҕаһыт буоламмын бастакы чааһа барыта уйулҕаны кытары үлэлиэҕэ. Бу эһиги суруйаҕыт дии блоктар бааллар диэн. Ол блоктарым элбэхтэр эбит диэн. Бу блоктары кытары үлэлэһиэхпит. Блоктары хайдах уһуларга барыта дьарыктары биэриэм. Ким миэхэ үөрэммит, ким миэхэ дьарыктаммыттар билэҕит. Мин дьарыктарым барыта тугуй? Сонно тута туһаны аҕалаллар. Салҕыы Дьэ кофе брейктыыбыт, сынньанабыт уонна дьэ сылайбакка, умайбакка атыынан дьарыктаныыны, былааннаныыны, күнү-дьылы аттарыыны, делегирование диэн атын киһиэхэ хайдах үлэни сүктэриини, дьону үлэҕэ хайдах наймылаһабытый диэн уонна Google дисканы хайдах туһанабытый, ону барытын биһиги эбиэккэ дылы барыахпыт, эбиэккэ дылы дьарыктаныахпыт. Үчүгэйэ диэн ким ноутбуктаах ноутбуктаах кэлээрин сөп, ноутбуккутун илдьэ кэлээрин уонна тугунан телефонунан эбэтэр эмиэ дьарыктаныахпыт. Манна сонно тута ити сыананы көрөҕүт. Нарадаҕа бэйэтигэр кэлэн дьарыктанар буоллахха манна Дьокуускай куораттан мин трансферын игин барытын олох наһаа үчүгэй программаны оҥордум, трансферын игин барытын кэпсэттим. Комфортабельнай автобуһунан барыы. Уонна манна ити аһаа игин барыта киирэ сылдьар. Сүрдээх үчүгэй кыраһыабай сиргэ өрүс үрдүгэр үлэлиибит. Блогерга дьон болҕомтотун тардар гына контент наада эп ол иһин кыраһыабай хаартыскаҕа түһүүлэри видеолары хайыахпыт коптарынан уһуллуохпут барытын көрдөрүөҕүн олох хайдах туох буоларын онно сонно тута туохтаах бараҕыт контеннаах уже бараҕыт сөп эбэтэр сатаан кэлбэт дьоннор улуустан олорор дьоннор зум нөҥүө дьарыктанаҕыт бу билигин эһиги миигин быһа эфиргэ көрө олороргут курдук, бу маннык же олорон эрэ барытын Zoom нөҥүө эмиэ дьарыктаныахпыт. Уонна саамай үчүгэйэ диэн туох баар билии-көрүү хас эрэ ыйга игин диэн буолбакка бүүс-бүтүннүү букатынныы хаалар. Бүүс-бүтүннүү букатынныы хаалар. Эһиги хаһан баҕарар ону шпаргалка курдук илдьэ сылдьаҥҥыт көрө-көрөҕүт ону үтүктэн оҥорон иһэргэ. Бу эмиэ бэйэтэ скрипт. Наар биир хамсаныылар бараллар. Дьэ, эбиэт кэнниттэн. Практическай чааһыгар кэлэбит. Эбиэппитигэр буллаҕына менюта наһаа үчүгэй, хассын эмиэ көрдөрүөҕүм туох-туох менюлаах буоларын. Олох аҥардас ол менютун да иһин киһи барыах курдук. Онно эбиэт кэмигэр олорон эрэммит билсиэхпит, көрсүөхпүт, ким хайдах туох күүстээҕин, ханнык өттүгэр эксперт буоларын ол онно барытыгар дьэ мин бэйэм продюсер курдук эйиигин күүстээх өрүттэргин хостоон таһаарыаҕым сөп. Дьэ практическай чааспытыгар туох буолуоҕай диэн манна сайт оҥорутун туһунан ханнык платформа ордугуй диэн манна миэхэ бу сайтпын оҥорор кыыһым кини бэйэтэ кэпсиэҕэ Лена Чабыкина диэн кыыс кини барытын көрдөрөн быһааран биэриэҕэ сөп. Уонна сайт оҥорорго кини көмөлөһүөҕэ. Салгыы ханнык бааҥҥа счет арыйар ордугуй диэн эквайрины счету сайтка холбооһун Бэйэ өҥөтүн табаарын атыылыырга бааннартан уонна кредиты туттааһын. Хайдах бааннарга кредиты ылары барытын эмиэ быһаарыаҕым, кэпсиэҕим. Бааннар эйиэхэ кредит биэрэллэрин курдук гына. Налогка чэпчэтии туһунан этиэҕим уонна сокуону хайдах тутуһар туһунан юридическай өттүн барытын этиэҕим. Налогка манна чэпчэтиини киһи сокуоннар баллар. Ол ону барытын дьэ арыйыаҕым бу практическай чааһыгар. Эн бу налог чэпчэтиитигэр сөп түбэһэҕин дуу, суох дуу? Мин бэйэм түбэһэбин. Мин ол өттүн барытын оҥорбутум. Ким мин стористарбын көрө көрбүккүт буолуо, налоговайга бу күһүнү быһа сылдьыбытым. Билигин ону сатаабытым, кыайбытым уонна эһиги мин сыыһа-халты хамсанаммын, ханныгы эрэ тугу эрэ уһаппыт буоллахпына, билигин чопчу хамсаныылары ылаҕыт. Эһиги мин үс сыл сайдыбыт буоллахпына, эһиги олох кылгас кэм иһигэр, сыл аҥарын иһигэр сайдыаххыт. Ол бар. Саамай сүрүнэ диэн сөп. Дохуокка тахсыаххыт. Салҕыы дьэрэ, эчи хаарыаны, эчи хаарыаны, биһиэхэ ыһыах. Ыһыахтаах дьоннор дьэ зумунан атлаһан ити видеотын ылаҥҥыт, букатынныы ылаҥҥыт көрө сылдьыаххыт. Сөп, ыһыахтаан бараҥҥын, онтон понедельниктан, баскыһыанньаттан олорон дьарыктаммытынан бараҕын. Еще когда будет повтор суох, повтора не будет. Повтора не будет, бу бэйэм нарадаҕа эрэ барар буоламмын оҥоробун бииринэн, иккиһинэн мин видеотын уһулабын, ол иһин мин видеотын атыылыаҕым. Иккистээн мин атыыга видеота тахсыаҕа. Иккистээн манныгы мин оҥорор тугум суох, мин уйулҕаһыппын, мин салгыы иһин биир уйулҕабын сайыннара турабын, мин дьоҥҥо быдан элбэх тугу көмөнү уйулҕа өттүнэн аҕалыаҕым сөп. Аһа, уонна миэхэ бэйэбэр интэриэһинэйэ ол өттө. Һэп, ол иһин бу Zoom өттүнэн, видео өттүн ону ылын. Онтон олох табыллар буоллаҕына миигин кытары тутуһан олорон, хабыһан олорон ыйыта-ыйытаҕын, матыкабын ханна баттыыбыный дии-диигин үлэлиирин быдан ордук булабыт да. Салҕыы табаары уонна өҥөнү упаковкалааһын, Reels уонна Stories хайдах атыыланар гына оҥоробутуй уонна саамай сүрүнэ хайдах судургутук оҥорорго, элбэх бириэмэни бараабакка эрэ, ааһан иһэн хайдах уһулары ону көрдөрүөҕүм сөп. Хаартыскаҕа уонна видеоҕа уһулуу быраабылалара, уһулуу видеомонтаж албастара, Салгыы суругу-бичиги социальнай ситимҥэ атыыланар гына суруйуу ити маарыан эппитим курдук, итиннэ бэйэтэ иһигэр эмиэ быраабылалардаах, ол быраабылаларын барытын биэриэҕим. Салгыы 2 чаас устата практическай үлэ оҥоруохпут. Ол аата биһиги ити теорияларын барытын быһааран бараммыт, биэстэн сэттэҕэ дылы сонно тута маҥнайгы атыыны оҥоруохпут. Сонно тута маҥнайгы атыыны оҥоруохпут, практическай чааһын оҥоруохпут, камераҕа хайдах саҥарарга үөрэниэхпит, профессиональный видеограф баар буолуоҕа, профессиональный фотограф баар буолуоҕа, хайдах хаатыскаҕа түһэрэргэ, олорго кинилэр эмиэ үөрэтиэхтэрэ, кинилэр эмиэ хайдах камераттан толлубакка эрэ саҥарарга үөрэтиэхтэрэ, ити барыта баар буолуоҕа. Аҥардас саҥарарга даҕаны үөрэтиэҕим, итиннэ барыта албастардаах, ити албастары барытын биэриэҕим сөп. Салҕыы дьэ ол кэнниттэн биэстэн сэттэҕэ дылы бастакы атыыны оҥорбуппутун кэннэ бастакы хаччы абылаҥын билбиккитин кэннэ бастакы хаччы кошелеккутугар түспүтүн кэннэ дии сонно тута диэбиккэ дылы дии результаты түмүгү сонно тута ылыаххыт сөп. Ол кэнниттэн дьэ сэттэттэн тоҕуска дылы аа-дьуо кэпсэтэммит, быһаарсаммыт, олорон эрэммит наһаа үчүгэй кып-кыраһыабай блюдалары ужин олох туох этэ бэйэтэ королевскай диэбиккэ дылы наһаа үчүгэй маннык кыраһыабай баай блюдалардаах овсянан блюдабытыгар онно барыта мээнэ били котлет рис диэн буолбатах барыта кып-кыраһыабай буолуоҕа үһү бэйэбит кэрэни уйар таһыммытын таһаарыахпыт кэрэни көрбүт курдук да. уйулҕабыт уйар гына ол ону дьарыктаныахпыт. Эмиэ ити барыта эмиэ мээнэҕэ буолбатах. Мин мээнэҕэ маннык кыраһыабай сиргэ оҥорор буолбатахпын. Нарааданы бары истибиккит ини. Билигин холобура бу туризм өттүгэр, гостевой өттүгэр кини олох таһымы омук сирин таһымыгар таһаардыбат да дии атын уровеньҥа таһааран кэбистэ. Ол иһин итини уйарга манна биир көрдөһүүлээхпин. Ким илэ дьарыкка кэлэр киһи таҥаскытын баһаалыста көрүнэн кэлээрин сөп. Таҥаскытын баһаалыста көрүнэн кэлээрин. Үчүгэйдик хаатыскаҕа түһэр, видеоҕа уһуллар гына. Аха, визажи сигин барыта баар буолуоҕа. Олох онно хайыы-хайыыбыт олох дьарыктаныахпыт. Аха. Сыаналара слайдка көстөн турар. Оннук зумунан саҥата видео саҥата саҥата есть буолуой. Нараада ханна баарый? Аха. Нараада туохха баар? Покровскай уонна Мохсоҕоллоох икки ардыгар баар. Покровскай уонна Мохсоҕоллоох икки ардыгар баар. Сөп, аха. Хаччытын сразу төлөһөбүт дуо? Оннук билигин баһаалыста ылабын диэн кнопканы таһаар. Ылабын диэн кнопканы таһаар, билигин аныгыскы слайданы кыргыттар көрдөрүн. Оо, боруобалаабыт киһи баар ини. Оннук боруобалаан. Бу хаччыгытын эһиги сонно тута хайаан ылыаххыт, эргитэн ылыаххыт. Ити Көрүҥ, үстүү мөлүйүөнү оҥоро сылдьаллар, мөлүйүөнү оҥоро сылдьан, 500-тэн тахханыыны оҥоро сылдьан дии. Бу хаччы диэн бэйэҕэр уктар хаччы. Эн бэйэн инникигэр, оҕолорун иннилэригэр онно угар хаччын. Эн бэйэн Олоххун бу бүгүн оруобуна мин саастыылаахтарым кэпсэтэллэр, баччааҥҥа дылы бу сааска дылы аан дойдуну кэрийбэккэ, түбүктэн тахсыбакка, бэйэҕэ болҕомто уурбакка, эмоциональное выгорание буолан баран олоробут диэн. Ким олоҕун салҕыы оннук олоруон баҕарарый? Эмоциональное выгорание буолан. Мин суох. Мин оҕом улаатарын баҕарабын. Мин билигин үбүм-харчыбын мунньунаммын өссө эбии оҕолору иитэлаары сылдьабын. Мин баҕа санаам элбэх оҕолоох улахан дьиэ кэргэн. Ол баҕа санаабын толоруохпун баҕарабын. Мин кэрэ сирдэри кэрийиэхпин баҕарабын, аан дойдуну кэрийиэхпин баҕарабын. Мин үөрэ-көтө астынар дьоммун кытары үлэлиэхпин баҕарабын. Кими эрэ кытары этиһэ-этиһэ, кыыһырса-кыыһырса буолбатах. Мин уорбалана-уорбалана, мөҕүллэ-мөҕүллэ ким эрэ дьаһалтатынан үлэлиэхпин баҕарбаппын. Уонна мин дьоҥҥо элбэх киһиэхэ туһалаах буолуохпун баҕарабын. Биир эрэ киһиэхэ өҥө оҥороммун, биир эрэ киһиэхэ табаар бородууксуйатын ыламмын буолбатах. Мин үгүс киһиэхэ туһалаах буолуохпун баҕарабын. Ол иһин бүгүн Бүгүн киэһэ 12 чааска дылы Нарадаҕа илэ көрсүһүүгэ мин хас вебинардарбар сыанабын түһэрэбин. Вебинарга бу быһа эфиргэ олорбут дьоҥҥо онно анааммын. Нарадаҕа илэ көрсүһүү билигин вебинар эрэ кэмигэр ылар буоллаххына 25 9 99. Туох баар проеһа арааһа барыта киирэн турар. Бу билиини-көрүүнү эн ылаҥҥын бүүс-бүтүннүү туһанаҥҥын эн үпкүн эрэ үрдэтэҕин. Матыкаҕын эн сонно тута сабыныаҕын. Бу сабыллар хаччы. Салҕыы уһуллуунан, зумунан ыларга эмиэ чэпчэтии оҥоробун. Ылабын диэн кнопканан киирдэххитинэ кимиэхэ өссө рассрочка оҥоробун. Бырыһыана суох рассрочка баар. Рассрочканан эмиэ ылыаххытын сөп, бааннар рассрочкаларын туһанаҥҥыт. Онно туох да бырыһыан хайаабаккыт, төлөөбөккүт. 10 ыйга дылы рассрочкалыыбын. 10 ыйга дылы дии кыргыттар, сыыспат буоллахпына. 10 ыйга дылы рассрочкалыыбын. 10 ыйга, 6 ыйга, 3 ыйга диэн, по-моему, баар быһыылаата. Уонна ол тугу онно атыылыыбыт? Эн бэйэн атылаабат да буоллаххына, Ольга, булуохпут итиннэ тугу атылыыры сөп тугу атылыыры булуохпут эн бэйэн атылаабат да буоллаххына эн атын дьоҥҥо атылыырга эмиэ көмөлөһүөххүн сөп уонна атыы хайдах барарын көрүөххүн сөп эбэтэр ити эппитим курдук атын ити идэлэр бааллар ити бэйэн блогер буолбаккаҕын эрэ атын идэ булуоххун сөп бу иһинэн үлэлиир идэҕин булан ылыаххын сөп кими эрэ кытары хамаанда буолуоххун сөп баҕар кими эрэ сөбүлүү көрдөхпүнэ мин бэйэм хамаанда бардаҕына ылыаҕым Эп ол иһин көрүн манна тугуй диэн. Нарадаҕа даҕаны илэ кэллэххинэ даҕаны зумунан даҕаны ыллаххына видеота букатынныы хаалар. Видеота букатынныы хаалар. Ол аата эн хаһан баҕарар ол видеону көрө-көрөҕүн, арба маннык гыныахтаах этим, маннык гыныахтаах этим, манан бу матыкам сылдьар диидьигин отукаҕын көрө-көрөҕүн, төһө баҕарар оҥорор кыахтааххын. Эйиэхэ подсказкалааххын, шпаргалкалааххын. Дьэ эрэ, Виктория, мин суох уруккубунан олоруохпун баҕарбаппын. Оннук. Мин эмиэ баҕарбаппын. Мин урукку олохпор төннүөхпүн баҕарбаппын, миэхэ билигин бу олоҕум наһаа үчүгэй. Олох оҕобун шыллыы-шыллыыбын, кинини видеоҕа уһула-уһулабын сылдьарым наһаа үчүгэй. Бэйэм сөбүлүүр дьүөгэлэрбин кытары тохторбун кытары этэ, бу үлэһиттэрбин кытары үлэлии сылдьарым наһаа үчүгэй. Бу бүгүн эрэ вебинарга эрэ сылдьыбыт дьоҥҥо билигин быһа эфиринэн эрэ. Ким билигин маны ютубка көрөр дьоҥҥо, записька көрөр дьоҥҥо бу үлэлээбэт. Запиһынан көрөөччүлэргэ суох, уһуллубутунан көрөөччүлэргэ суох. Бу билигин вебинарга олорор эрэ дьоҥҥо оннук хайыыбын. Дьэ эрэ, Мария, ураа мин ыллым нарадаҕа эйигинниин барсар буоллум. Көрсүөхпүт, Мария, олох дьарыктаныахпыт. Дьэ кырдьык ураа. Аха. Аҥаара Zoom, аҥаара очно диэн буолуон сөп дуо? Аҥаардыаххын баҕараҕын да? Аҥаардыахха сөп, кэпсэтиэхпит. Сөп, Ольга, кэпсэтиэххэ сөп, аҥаардыахха сөп эн оччоҕуна хайа аҥаарыгар сылдьаҕын, практическайыгар сылдьаҕын дуу, уйулҕа чааһыгар сылдьаҕын дуу, хайата эйиэхэ интэриэһинэй, онтон видеотын хайыаххын сөп. Төһө элбэх киһи барарый, киһитэ хааччахтаах. Мин манна хааччахтыыбын, 20 эрэ киһини ылабын. Сүүрбэттэн элбэх киһини ылбаппын. Манна эмиэ суруйаллар. Сөп. Билигин уонна саамай сүрүнэ диэн тон бэйэм бу уйулҕа үөрэххэ үөрэнэр да дьону этэбин, элбэхтэ бэйэм бу туохтарбар даҕаны этэбин, тас босхо да үөрэхтэрбэр, вебинардарбар этэбин. Куйаар барытын истэр. Куйаарга биһиги уже ыыттыбыт бу билигин. Куйаарга барда даҕаны, кини үлэлээбитинэн барар, үлэ саҕаламмытынан барар. Ол иһин эйиэхэ бу кыах арыллыбытынан барар, суолун тыргыллыбытынан барар. Сөп? Мин ылабын барабын. Сөп, Мари, давай. Бардыбыт. Салгыы ким барый? Төһө элбэх киһи барара эппиэттээтим. Биһиги улууска олорор дьон ымсыырабыт эрэ. Ото улууска олорор дьоннор зумунан Зумунан. Бу билигин көрө олороҕун дии миигин. Зумунан уонна видеозапиһин баар буолар. Онлайн чэпчэтии төһөнүй? Ити суруллан турар. Көрөҕүн эфиргэ. Көстөр онлайн чэпчэтии. Онлайҥҥа 15 9 мөһөх 99. 4 тыһыынчаны чэпчэтэбин. Бу билигин вебинарга бүтэһигэр дылы олорон истибиккитин иһин. Наһаа үчүгэй буотах да, мин ылабын. Оннук. Маннык онно үөрэх суох, ким эһигини үөрэтиэҕэ? Ким да маннык үөрэх онно үөрэппэт. Бэйэҕит оччоҕуна эбэтэр методом научного тыка. Үс сылы быһа, түөрт сылы быһа, биэс сылы быһа хайаатыбыт эрэ, эрэйдэннибит эрэ. Уонна барытын дьэ сүүстэ ааҕа-ааҕабыт, ону таһынан эбэтэр мин барытын сахалыы онно быһааран хаама үчүгэй тутан олорон буллаабыт да. Онтон нууччаларга баран үөрэннэххинэ мин Митрошина хаска үөрэммиппин билэҕит, таһаара сылдьыбытым дии сториспар. 500 тыһыынча. 500 тыһыынчаны ким ууран биэрэргэ көҥүлүй? Кимиэхэ оннук бэйэтигэр көҥүл баары 500 тыһыынчаны ууран биэрэр. Онно өссө букатынныы буолбатах, онно бириэмэнэн өссө хааччахтаах. 500-кэ үөрэнэҕит? Мин уопсайынан үөрэхтэрбин барытын ылан аахтахпына, үөрэхтэрбэр ортотунан арааһа үс аҥаар игин мөлүйүөн буолбута буолуо. Түөрт мөлүйүөн буолбатах буоллаҕына. Ону даҕаны ол онно ол Митрошина киэнигэр теория эрэ буоллаҕа дии, туох да практиката суох. Мин була практиканы биэрэбин. Мин практикующай үлэлии сылдьар киһи тэбис-тэҥҥэ практиканы биэрэбин. Сөп. Дьэ, ким ылар ылабын диэн хайа аныгыскы слайданы эргитиэххэйин. Бу 12 чааска эрэ үлэлиир. 12 чааска карета тыква буолар. Золушка буолар. Уонна дьэ иккис атыыбын таһаарабын. Иккис миигин кытары илэ быйыл. Мин барыта үксүн онлайҥҥа көстүм диибин, илэ дьарыктары олох оҥорбоппун, билигин илэҕэ хайыахпын баҕарбаппын, бириэмэбин, күммүн-дьылбын наһаа атаарыахпын баҕарбаппын. Барыта онлайҥҥа көстүм, онлайнынан быдан элбэх ити көрөҕүт дохуотум да элбэх, чиэһинэтэбин, кистээбэппин уонна мин илэ хайыырбар үлэлэһэрбэр бириэмэм, күнүм бөҕөтө барынар. Айаҥҥа игин былырыын холобура Саха сирин кэрийбитим аҕай, баҕа санаабын толорбутум, Саха сирин кэрийбитим, көрбүтүм, быйыл чэ Сунтаарга барар баҕалаахпын. Сунтаарга баҕар тиийдэхпинэ илэ көрсүһүү оҥоруоҕум. Уонна атын илэ көрсүһүүлэрэ оһох. Бэйэм дьиэ кэргэммэр, аймахтарбар, дьүөгэлэрбин, сөбүлүүр дьоммун кытары ону кытары сылдьыахпын баҕарабын уонна ити эппитим курдук мин быйыл бэйэбэр сүрдээх улахан баҕа санаалары туруордум. Ол курдук мин өссө оҕо оҕо эбэтэр оҕолору иитэ ылар сыаллаахпын. Ол иһин бу сайын устата мин онно докумуоннарга итиннэ доруобуйаны көрдөрүүгэ ол өттүгэр сүүрэкэлиэҕим. Ол иһин бириэмэбин илэ көрсүһүүлэргэ ыыппаппын, тус консультациялары оҥорбоппун. Ол иһин иккис билигин илэ миигин кытары көрсөр уонна үлэлэһэр кыах баар. Быйыл атырдьах ыйын үс күнүгэр атырдьах ыйын үс күнүттэн 17 күнүгэр дылы 14 күн Балига уонна Таилаҥҥа икки сиргэ баран кэлии. Бардыбыт. Бу виллаларга тиийэн түһэбит. Четырехзвездочнай түөрт сулустаах иккилии миэстэлээх хоско иккилии киһи сытар бассейннаах бу виллаларга тиийэн сытабыт Балига уонна Таилаҥҥа. Сөп. Аныгыскы слайдан эргиттибит кыргыттар. Аха. Ыһыах кэннэ биэскэ дылы тиийээри сөп. Эйиэхэ оччоҕуна биэстэн киэһэ тоҕуска дылы бириэмэҥ хаалар дии. Ольга телефоҥҥун суруй, лично кэпсэтиэхпит, быһаарсыахпыт итини эһэт хайдах буоларын. Сөп, мин ылабын. Уу, это что? Олох энергиэн телефон нөҥүө бэриллэр курдук. Оттон Марын кыргыттар этэллэрин курдук энергиялаах дьоннор энергиябыт баппакка. Дии дорооболорун вебинар сохраняйданар да сохраняйданар сохраняйдыыбын вебинары. Мин ыллым ураа баҕарбытым кэллэ бэт дьэр Александр ханныгы ыллын зум ыллын ду илэ көрсүһүүнү ыллын ду көрсөбүт дуу видеонан ду Сөп. Уонна билигин уоппускаҕын былааннаа эп. Уоппускабытын былаанныыбыт. Дьэ эрэ үһүс атырдьах ыйын үс күнүттэн 17 күнүгэр дылы. Дьэйэн бүппүтүн кэннэ дьэйэннээн бараммыт уонна отоҥҥо моонньоҕон моонньоҕон кэмэ дии. Отоҥҥо киирэ иликпитинэ диэххэ дии. Үөрэх дьыла саҕалана илигинэ От бүппүтүн кэннэ, от ыйыгар оттоон бүтэн баран, дии билигин механизированнай отчуттар түргэнник бүтэллэр. Отоммут өссө даҕаны хайыы илик, балыкка киирэ иликкэ мин сүрдээх балыксыппын, ол иһин атырдьах ыйын ортотуттан балаҕан ыйыгар балыктыы барааччыбын. Дьэ ол кэмҥэ саамай ити дьэйэн дьэйэннээн бараммыт, дьэйэн бүппүтүн кэннэ, аһа, Нарадаҕа, оо үчүгэй эр дьоннор, дьэ эрэ Александр кэлээр Нарадаҕа көрсүөхпүт, барытын үлэлэһиэхпит сөп да, көрдөрөн хайаан барытын быһааран ыйытыыларгар олох тутан олороҥҥун хайыаҕын. Программаҕа туох баарый диэн көрөргүт курдук, биһиги бастаан билигин оттон аэропорпут оҥоһулла турарынан тугунан Иркутскайынан көтөбүт, Иркутскайтан Бангкокка тиийэбит, Бангкоктан Балига тиийэбит, Уонна дьэ Балига биһиги онно хас да күнү быһа сытабыт. Балига эмиэ икки сиринэн сылдьабыт. Убуд диэҥҥэ сылдьабыт, Бали диэҥҥэ сылдьабыт. Экскурсиялар тус эбии төлөбүрдээх сылдьаллар. Ол эрээри Балига бардахха мин бэйэм дьарыктарбар кырата түөрт дьарыгы оҥоробун. Барыта сыанатыгар киирэ сылдьар дьарыктар. Биир бүтүннүү барыта дьэ ааҕыллан, броньнанан, бу туохтары барытын буламмыт, гостиницалары кытары кэпсэтии ыытыллан, авиаперелет барыта оҥоһуллан дии. Программатын дьэ кылгастык хайаатахха скриншоттаарын эбэтэр көрөөрүн, иккистээн уоппуска кэмигэр наһаа үчүгэй компаниялаах дьэ барабыт. Саамай манна сүрүнэ диэн тугуй диэн, мин бу духовный уонна трансформационный киһи уларыйар, астынар, саҥа билиилээх, көрүүлээх кэлэрин ону ситиһэ барабын. Элбэх опыт ылаары. Бу Бали диэн тугуй диэн, это эбэтэр Бали дииллэр дии. Аан дойду барыта итиннэ тиийэн хайыыр сирэ. Бэйэтин кутун кытары үлэлэһэр, сынньанар, ретриттыыр, өй-санаа өттүнэн сааһыланар. Ким көрбүтэ Джулия Робертс уһуллубут киинэтин «Ешь, люби, молись» диэн киинэни. Сөп. Нараада интэриэһиргээтим Наталья билигин кыах баарына ылан кэбис. Аха, ол киинэ, уһуллубут сирэ ол киинэ курдук бэйэбит олох Джулия Робертс курдук бараммыт онно эмиэ сайдан кэлэрбитигэр. Мин сылдьа иликпин, мин Таилаҥҥа сылдьыбытым. Манна айаммыт барыта киирэр, ону таһынан түөрт сулустаах гостиницаларга хассардааҥҥа аһылыкпыт киирэр, миигин кытары уопсай дьарыктар киирэллэр. Оннотон биллэн турар хас айанныырбыт устататтан тута сылдьаҥҥыт этэргэ дылы сүбэ-ама кэпсэтии барыта буолуоҕа. Өссө онно тус консультациялары онно эмиэ ылыаххын сөп, оннук кыах баар буолуоҕа. Тус үлэлэһии, ыраастааһын, чэпчээһин барыта баар буолуоҕа. Салҕыы ону таһынан туох баар буоларый диэн дии. Биһиги онно бу сылаас эрэ дойдуга барабыт диэн буолбатах. Билиҥҥи кэмҥэ киһи саамай үчүгэйэ диэн ханнык хампаанньаны кытары барарын батта, кими кытары сылдьарын, сайдыы иһин барар батта. Билигин киһи бэйэтэ талар кэмэ. Ол иһин манна аҥардас биһиги авиаперелеппут киирэ сылдьара бу сыанаҕа сөп 245 тыһыынча сөп. Билигин Москваҕа ыла Дьокуускайтан барыы сыанатын ким билэрий? 120 тыһыынча буолан турар. Дьи бара кэлэ мээнэ аҥардас көтүүтэ эрэ, авиаперелета эрэ. Онтон манна бу сыанаҕа бүүс бүтүннүү барыта киирэ сылдьар. Ону таһынан өссө бутун экватор анараа өттүгэр көтөн барабыт да. Уонна дьэ саамай оттон ити этэрим курдук дьи хампаанньа кими кытары барарын, кими кытары бу дойдуну арыйарын уонна отукан олоҕун устата эйиэхэ умнуллубат түгэн буолан хаалан хаалара. Күлэ-үөрэ, астына дуоһуйа сылдьыы, инникигэ былааннаах, олоххо позитивнай көрүүлээх оннуттан биллэн турар мин бэйэм профессиональнай фотограф, видеограф буоламмын олох туохпун этэй камерабын ыллым даҕаны кутум олох наһаа астынар. Инньэ гынан профессионально так хаартыскалардаах кэлиэххитин боруоста астынабын. Инник туох фотосъемка оҥорорбун, видеосъемка оҥорорбун. Сек уонна ити сылдьаммыт саамай сүрүнэ диэн оттон бары тэбис-тэҥинэн дьэ инсайт бөҕөтө буолан кэлиэхпит дии. Саҥа билии бөҕөтө буолан кэлиэхпит. Ол билиилэрбитин манна кэлэммит дойдубут сайдарын туһугар ол онно туттуохпут дии. Бэйэбит күүс-сэниэ, энергия бөҕөтө буолан кэлэммит туох этэй саҥаны олохпутугар киллэрэн барыахпыт батта. Ол биллэн турар баар. Тоҕо диэн мин холобура бэйэм олохпор кыһалҕаларга киирэр түгэммэр саамай туттар лайфхагым тугуй диэн сөп. Мин кыһалҕаҕа киирдэхпинэ айанныыбын. Айаннаатахпына ол кыһалҕабыттан тэйдэхпинэ мин кинини ыраахтан көрөммүн араас өттүттэн эргийэн көрөбүн. Сөп. Уонна дьэ оннук сылдьаммын сааһыланаммын быһаарыныылары ылынабын. Ол олуһун дьон көмөлөһөр. Киһи кыһалҕаны кыһалҕа иһигэр сылдьар буолбакка кыһалҕаттан тэйэн, киниттэн тэйэн олоҕу атыннык көрөр буолар. Олохтон астыныы дуоһуйуу кэлэр. Ол иһин бу бэйэбэр духовнай өттүн арыйаарыбын бу мин Индонезияны, Балины таллым. Сөп. Пока аҥаарын төлүөххэ сөп дуу онлайны ааһа Виктория суруй. Рассрочка баар. Рассрочкалар барыта бырыһыана суохтар бырыһыанын мин бэйэм уйунабын. Рассрочкалар бырыһыаннарын барытын мин бэйэм уйунабын. Эһиги ыларгытыгар ким даҕаны рассрочка рассрочкаҕа бырыһыан төлөөбөккөр ылаҕыт. Этиллибит сумманы ону мөлүүк ылаҕыт. Рассрочка баар Балига ыллым дии, дьэ эрэ айылгылаана, көрсүөхпүт. Олох үчүгэй. Аныгыскы слайданы көрдөрүөххэйин. Аны туран өссө биһи биир эрэ дойдуга сылдьыбаппыт, биһиги икки дойдуга сылдьабыт. Өссө Таилаҥҥа сылдьабыт. Уонна Таилаҥҥа кэлэн иһэммит сылдьабыт, шопиннаан кэлэбит. Таилаҥҥа сыана чэпчэки, таҥас сыаната ордук чэпчэки. Мин Таилаҥҥа сылдьыбытым, дьоммун кытары дьэн дьэ туохха этэй били салоннарга хатааһылыыры наһаа сөбүлээбитим. Олох ийэбин кытары чачыгыраччы төбү күлсэн, салоннар куобаттарынан били эрийэн баран таһаараллара дии. Аны биһи онно мээнэ аҥардас этэбин дии, ол муора кытыытыгар эрэ сыта барар буолбатахпыт. Биһиги сүрдээх активно сылдьыахпыт, активнай сынньалаҥ буолуоҕа. Биһиги манна өссө бу ол Индонезия дойду ой бырастыы гынан Индонезия дойду культуратын олоҕун үөрэтиэхпит. Оннооҕу онно олорор дьоннор олохторун үөрэтиэхпит, ону билиэхпит. Уонна өссө Бали муора кытыытыгар турар буолбатах. Кини океаҥҥа турар. Океан долгуннара муора долгуннарын курдук буолбатах. Океан долгуннара сүрдээх улахан долгуннар. Дьэ ол долгуннарга серфинг диэн кинилэргэ аан дойду серфингистара барылара онно тиийэн дьарыктаналлар. Мин серфиҥҥа туруохпун баҕарабын. Ким миигин кытары серфиҥҥа туруон баҕарарый? Ону боруобалыан баҕарарый? Бу сааһы быһа дьэ хайыһарга били туохха үөрэнним. Сноубордка. Аны билигин серфингист да иһин биир, ата техниката биир дииллэр, майгынныыр дииллэр. Инньэ гынан арааһа ол долгуҥҥа турар буолуохтаахпын. Ким оннукка туруон баҕарарый? Оннуттан турбат да буоллахха, оччо айылаах улахан океаническай долгуннарга аҥардас хаатыскаҕа түһэрэн, дьону сөхтөрөн бэйэн дьоҥҥун астыннарыы дии. Дьэ ол барбат да. Уонна эмиэ билигин этэбин, бу бүгүн эрэ сыаната 245 тыһыынча. Бүгүн эрэ. Тоҕо диэн доллар биикэн хамсыы турар, ону таһынан биһиги бу авиабилеттары эмиэ броннуохпутун наада. Инньэ гынан авиабилет ким бастакы хапкына ылбыт ол киһи чэпчэки билиэккэ тиксэр дии. Ол иһин мин билигин атырдьах ыйдааҕына бу билигин чэпчэки ыйдааҕына ыам ыйыгар атылыы олоробун. Түргэнник бу атыласпыт хаччылары броньну охсон сыананы үрдэппэт, хамсаппат гына тутан ылаарыбын. Сөп. Кырдьыгынан билигин этэбин, биһиги 800 тыһыынчаны ууран биэрэхтээхпит. 800 тыһыынчаны уурдахпытына, биһиги бу авиабилетпыт сыаната хамсыы оһохтоох. Ол иһин бүгүн эрэ 245 тыһыынча сыана. Ким бүгүн успейдаабыт онон киирэр. Онтон салгыы сыана эмиэ доллары кытары тэҥҥэ хамсыы туруоҕа. Бу миигиттэн тутулуга суох. Миигиттэн туох тутулуктааҕын барытын хайыыбын, оҥоро сатыыбын, кэпсэтэбин, ипсэтиитин, кэпсэтиитин, ипсэтиитин, быһаарсыытын барытын оҥоробун уонна дьэ бу сайт оҥорор кыыһым наһаа үчүгэй сайт оҥорбутуттан просто астынаммын дии. Тургутуу, иһиллэнии, дуоһуйуу. Индонезия уонна Таиланд дойдуларыгар сынньанан, дьүөрэлээн ис туругу кытары үлэлэһэргэ ыҥырабын. Сөп уонна билигин дьэ оттон биллэн турар уоппуска да сезона иһэр. Батта, биллэн турар билигин уоппуска сезона иһэр. Киһи барыта Москваҕа билигин барар билиэт бүппүт дииллэр. Москваҕа бу билигин ыам ыйыгар билиэт суох диэн биир көмөлөһөөччүм Европаҕа көтүөх буолбута хаалан хаалар буолла, потом барбат буолла. Билиэт бүппүт диэн уоппуска кэмигэр тем более аэропорт билигин сабыылаах буолан олох туох курдук бэрэскэ курдук бара турар. Өссө ыарыаҕа, өссө улаатыаҕа. Ол иһин бэйэҕэр бу маннык умнуллубат сайыны бэлэхтиэххин баҕарар буоллаххына, миигин кытары барыс. Уонна этэбин, мин эмиэ бэйэм оҕолоох киһибин, оҕом оскуолаҕа үөрэнэр, хайыыр. Ол иһин мин наһаа килиим курдук наһаа элбэхтэ айаннаабаппын, барбаппын, кэлбэппин. Мин килиим курдук олус элбэхтэ сылдьыбаппын. Ону таһынан биһиги тугуй туур докумуоннаһыытын оҥоробут, авиабилет, виза, гостиница барыта бүүс-бүтүннүү ылабыт. Манна онно эрдэттэн атыылыырым диэн сүрүнэ диэн тугуй загранпаспорт. Загранпаспорт биир ый иһигэр оҥоһуллар. Ким загранпаспордааҕый? Загранпаспора кимиэнэ бэлэмий? Манна эмиэ төһө элбэх киһи барарый диэн ыйытаҕыт, эмиэ миэстэ хааччахтаах мин манна 18 эрэ киһини ылабын. Нарадаҕа 20 эрэ киһини ылабын, манна 18 эрэ киһини ылабын. Миэстэ хааччахтаах 18-тан элбэҕи ылбаппын. Нарадаҕа аҥаарын бүгүн төлүөххэ сөп дуо? Сөп. Сөп телефоҥҥун хааллар Ирина. Нараданы онлайн кытыннахха запись биэрэҕит дуо? Оннук эн зумунан кыттымыаххын да сөп, запиһа баар буолуоҕа. Zoom диэни атыластаххына, эн ол күн холобура атын тугунан эрэ дьарыгырар буоллаххына, запиһын ылыаххын сөп. Ол эрэн зумунан дьарыгырар үчүгэй диэн тугуй диэн бу билигин бу суруйа олороҕут дии. Ыйытыыларгытыгар сонно эппиэттии олоробут. Ол оннук курдук буолуоҕа. Сонно тута олорон эрэ тугу эрэ өйдөөбөтөххүнэ, тугу эрэ ыйыттаххына, мин онно сонно тута эппиэтин биэриэҕим. Онтон запиһынан буолар туохха В принципе, туох били сабыылаах телеграм-каналга туох эрэ ыйытыы баар буоллаҕына, мин обратнай туох хайыахпын сөп. Хэп, итикэн буолуо, матыкан буолуо диэммин сүбэлээн биэриэхпин сөп. Балига барыахпын баҕардым. Бардыбыт, бардыбыт Антонина. Рассрочка баар Балига. Энергия ыла диэ. Оннук Александр, энергия ыла барабыт. Саҥа сири көрө барабыт. Океаҥҥа барабыт. Ким океаны көрбүтэй? Океаны көрбүттэр плюста туруорун, океаны көрбөтөхтөр минуста туруорун. Мин океаны көрбүтүм. Дьэ эрэ, били ким Жириновскай этэр этэ да, Индийскэй океаҥҥа тиийэммит саппыкыбытын суунуохпут диэн. Дьэ эрэ, ким тиийэн Атлантическай океаҥҥа, Индийскэй океаҥҥа, Атлантическай океаҥҥа тиийэн тугун сууйуон баҕарарый, хаппыкытын атаҕын суунуон баҕарарый? Кирдээх тилэхтэрбитин тиийэн кини икки өттүтэн биир өттүнэн Атлантическай, биир өттүнэн туох Индийскэй океан. Ким кирдээх тилэҕин тиийэн океаҥҥа суунуон баҕарарый? Дьэрэ. Сөп уонна ким билигин холобура толкуйдуур киһи уонна ютубунан көрө олорор киһи бу запиһи ютубунан көрөр киһи эбэтэр толкуйдуур киһи нараада запиһын видеотын запиһын кэнники эмиэ ылыахха сөп ол эрээри онно сыаната атын буолуоҕа. Тоҕо диэн бастакылар сонно тута хаччыга результатка түмүккэ таҕыстылар даҕаны мин бу түмүгү аҕаларын билэбин, сыананы хамнастарын үрдэтэллэрин билэбин, сыананы аҕаларын билэбин. Инньэ гынан оннук бастакы результаттар баар буоллулар даҕаны сыана хамнастарын төһө оҥорбуттарын көрөн олороммун сыанатын үрдэтиэҕим. Эһиги инникигит, эһиги олоххут ону иһин биир хайаан ылаҕыт, тэбэ охсон ылаҕыт. Дьэ эрэ, минус минус. Вот, океан көрө иликпит. Тугу гына олоробут океан көрбөккө игинни океанна көрө барыаххайын. Рассрочка на Бали хочу бар Матрена рассрочка Балига. Ылабын диэн кнопканы баттаан ылабын ити биирэ Бали тур ылабын биирэ ула нарааданы ылабын. Дьэрэ аныгыскыга уонна өссө атын слайдаҕа көһүөххэйин. Дьэ, эппитим курдук, билигин бырыһыан бырыһыанын мин бэйэм төлүүбүн. Эһиги бырыһыаны төлөөбөккүт уонна бүгүн эрэ, бу билигин эрэ 245 тыһыынча. Билигин санаан көрүн, Москваҕа дылы аҥардас айана эрэ 160, онно аһылык да киирбэт, олорор гостиницам да киирбэт, экскурсиям да киирбэт, онно күн боотуровнан суох, эйигин ким да уйулҕаҕын сааһылаабат, сүбэ-ама ылбаккын. Аҥардас көтөҕүн уонна төттөрү кэлэҕин эрэ. 120 тыһыынча. Онтон манна 245-ка туох киирэрий? Просто барыта киирэ сылдьар. Олох комплект. Өссө визаҕар тиийэ эмиэ киирэр, страховка эмиэ киирэр. Мин сүбэм-амам эмиэ киирэр. Проеһын киирэр. Аны ол проездкар өссө икки дойдуну көрөҕүн. Эн биир эрэ дойдуну буолбатах. Балины көрөҕүн уонна Таиланы көрөҕүн. Дьэ онно күлэн-үөрэн оттон саһыгыраһан оонньуохпут, күлүөхпүт. Туох этэй? Чычыгыраһыахпыт, чучугураһыахпыт. Барытын сториска көрдөрүөхпүт суоҕа. Онно кистэлэҥскэйдээх иһин буолуохпут, бэйэбит эрэ билэр. Бэйэбит эрэ билэр туохтаах буолуохпут. Блогердар олохторун барытын көрдөрөр буолбатахтар. Син биир эн бэйэн цензура буоллаҕын дии, бэйэн тугу таһаараргын көрдөрөргүн көрдөрөҕүн. Сөп. Нарадаҕа барсарга наличканан төлүөххэ сөп дуо? Сөп. Туох Венера эмиэ телефоҥҥун суруйан кэбис, көмөлөһөөччүлэрим тахсыахтара. Ханна тиийэн, хайдах төлөһөрү, ол рассрочканы эн Дьокуускайтан суруйаҕын дуу, хантан суруйаҕын дуу, ол ону хайыахпыт, кэпсэтиэхпит. Наличканан эмиэ сөп. Сөп. Нарааданы мин барытын арендалаан турабын. Нарааданы бу күн бүүс-бүтүннүү хассыадатын киэһээҥҥи ыла арендатын барытын төлөөбүтүм. Арендатын барытын төлөнөн турар. Аһа барыта хайанан турар, сакаастанан турар. Өссө ону таһынан онно телевизорга эмиэ маннык слайдалаах барытын көрдөрүөҕүм. Барыта слайданан буолуоҕа, телевизорга өйдөнөр гына ону олорон үтүктэн ол видеота баар буолуоҕа. Онуоха дылы уонна улуустарга этиэхпин баҕарабын, ким өрүс нөҥүө олорооччулар онуоха да паром сылдьар буолар. Бу субуотаҕа паром сырыыта хайыыр аһыллар. Инньэ гынан бэйэҕитигэр көҥүллээн, бэйэҕитигэр атын үп-харчы киирэрин көҥүллээн. Кимиэхэ үптэн-харчыттан куттал баар эбэтэр билигин ой былырыын диибин ааспыт нэдиэлэҕэ буолбут үбү-харчыны үксэтэр дьарыгы ылаҥҥын, үпкүн-харчыгын кытары дьарыктанаҥҥын көҥүллээ бэйэҕэр итэҕэй. Бу барыта табыллар диэн бүүс-бүтүннүү барытын көрдөрдүбүт. Кыргыттар бэйэлэрин опыттарын кэпсээтилэр. Бу киһи өрө охсон ылар, олоҕун тупсарар идэтэ, бизнеһэ. Сөп эмиэ син биир бырдыбастыыр курдук эмиэ син биир тугуй ханнык өссө илиини кытары хайыахпын сөп. Оннук курдук. Ол эрээри манна киэҥ, элбэх киһини кытары масштабка таххар үлэ. Киһи бэйэтин киҥэтинэр, бэйэтин бизнеһин. Уонна билигин ИП-лар баар буолаххытына, бизнесменнэр баар буолаххытына, эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Эһиги бэйэҕит табааргытын ханна баҕарар атылыыр кыахтааххыт. Аан дойдуга барытыгар атылыаххытын сөп, ону таһынан сахалыы эрэ тыллаах буолбакка, эһиги өссө нууччалыы даҕаны атылыаххытын сөп. Нууччалыы тылынан эмиэ атылаан таһаарыаххытын сөп. Ити барыта табыллар. Сөп көмөлөһөөччүлэрин телефоннары ылын, суруйун. Дьэ, Нарадаҕа үөрэҕи ыллым, наһаа үчүгэй. Любовь көрсүөхпүт, көрсүөхпүт. Хас биирдиигитин кытары олох тус илэ билсэммит, олох туох этэй? То билэбин мин илэ миэхэ дьарыкка сылдьыбыт дьоннору кытары мин кэлин олох доҕордоһон хаалабын, бэйэ-бэйэбитин чугастык билсэр буолабыт. Батта киһи илэ көһүннэҕинэ, көрүстэҕинэ быдан билсэр, киһи быдан доҕордоһор, бодоруһар. Кэлин ол билсиппит, көрсүппүт мин билсибит дьоммун кытары хаһан даҕаны букатынныы арахсан хаалбаппын син биир көмөлөһө, хайыы, сүбэ-ама буола сылдьабыт. Биһиги диэн бөлөх группалаахпын, ватсапка ол онно миэхэ дьарыкка сылдьыбыт, үөрэммит дьоннор бииргэ олорон кэпсэтэбит, хайыыбыт. Ити билсиибит, көрсүүбүт онтон Балига, Таилаҥҥа сырыттахпытына буотун төрүт арааһа аймахтаһан кэлиэхпит. Өссө аймахтарбытын даҕаны булуохпут. Хааммытын, уруубутун булан ылыахпыт. Онно энергия энергияҕа тардыһар. Биир санаалаах, биир энергиялаах дьоннор, энергетикалаах дьоннор барсалларын билэбин. Бэйэҕитин кытары биир эйгэлээх дьоннору булуоххут, доҕордору булуоххут. Мин бастакы холобура бу Күн Боотуруна диэн кулуубум кыргыттара билигин күн кыргыттара диэн бэйэлэрэ олох доҕордоһоннор, туһунан олох бөлөх буола сылдьаллар. Ол оннук курдук киһи бэйэҕит доҕордорбутун, доҕотторбутун билсэн булан кэлиэхпит. Сөп. Аха. Дьэ, инньэ диэн тураммыт билигин түмүктүөххэйин. Тугу ордук аха единомышленниктарбытын булабыт. Единомышленниктарбытын, биир санаалаах дьоннорбутун бүгүҥҥү туохха ким тугу бэйэтигэр арынна, тугу сөбүлээтибит түмүктэ оҥостуоххайын. Балига билигин ылбатахпына бириэмэтигэр хас буолары сыаната. Доллартан ити тутулуктаах миигиттэн буолбатах. Доллар уларыйа туруоҕа, доллар хамсыы туруоҕа. Сөп, ол иһин оннук онтон тутулуктаах. Онтон 205 точно буолбат. Бу хаамай олох алын кээмэйэ. Ханаан көрүҥүтүй түөрт четырехзвездочная гостиница, түөрт сулустаах гостиницаҕа олох били по-королевски сытабыт. Эп Аны хоско иккилии эрэ киһи. Ким да үтүөлэспэт, анньыаласпат. Дии. Аны туран аҕыйах буолан сылдьабыт. Сөп. 18 эрэ киһини ылабыт. Аха. Тёрдон группалаах киһи буолбатах. Аха. Эп ол иһин киһи, киһиэхэ барытыгар болҕомтом тиийиэҕэ. Аха, Софья онлайн төлөөтүм, сөп. Өссө ыйытыылар бааллар дуо ыйытын эппиэттиэҕим. Билигин хас буолла уону 38 ааста дии. Чэ ыйытыыларга эппиэттииргэ да көрүөхпүт 10 мүнүүтэ гин ыйытыылар баар буолуохтара. Өссө ханнык сомнениелар баар буоллахтарына туох эйигин тутар буоллаҕына Уонна бу сыаналар түүн 12 чааска эрэ тураллар. 12 чааска эрэ тураллар. Онтон уже күн уларыйарыгар Сыана төттөрү уларыйар. Ким нараада киэнэрэ бүгүн ити чэпчэки 4000 чэпчэтиилээх, харсыҥҥаттан сыаната үрдүүр. Бали киэнэ эмиэ үрдүүр. Бали киэнэ миигиттэн тутулуга суох. Нараада киэнин була бэйэбэр хайааммын этэй, уже төлөөбүт буоламмын оттон минус бараммын. Минус барыам да. Син биир туох туһалаах, туохтаах буолан мин иннэ эмиэ барыһырарым элбэх. Бэйэбэр туһалаах биир эйгэлээх дьоннорбун элбэтэммин баҕар үлэһит игин булан ылыаҕым дии. Кимниин эрэ сүбэлэһэммит төрүт хамаандабын кэҥэтиниэҕим, хаҥатыныаҕым. Киһи билиҥҥи эрэ перспективаны көрбөккө эрэ инникини көрүөххэ наада. Инники бу миэхэ туох туһалааҕый диэн. Мин барыһым манна тугуй диэн көрүн. Перспективаҕытын көрүн, мин ону көрөбүн. Мин бу төһөнөн бу инфобизнес өттө, онлайн өттө сайдар даҕаны, оччоҕуна кэпсэтэр, ипсэтэр эйгэм кэҥээн барыаҕа, өйдөһөр дьонум элбээн бараллар. Бу блогер кыргыттары кытары холоро Матилааҕы кытары Матины кытары мин, по-моему, олох илэ көрсө да иликпин быһыылаах. Былырыын Сочига сылдьаммыт тугунан онлайнынан эмиэ кэпсэппиппит, быһа эфиргэ таххаммыт. Оннук эбит дии. Матилыын кытта көрсө да илик эбиппин. Сандааралыын эмиэ көрсө илик эбиппин. Уонна билигин бэйэ-бэйэбитин уруккаттан билсэр дьон курдук кэпсэтэбит наһаа үчүгэй. Аха, ол иһин итинник. Кыргыттары кытары кырдьык көрсүөххэ баар эбит. Ол иһин күннээҕинэн эрэ буолбакка киэҥник толкуйдуубун. Киэҥник толкуйдуохха наада. Бу миэхэ тугу биэрэрий диэн мин кэҥиирбэр, мин сайдарбар, атын дьон олоҕун көрөммүн олоххо төрүт атын туохтаах кэлиэҕим диэн. Онно иһин биир бу өссө иккиэннэрин ылар өссө барыстаах тугуй диэн. Нарадаҕа үөрэнэн баран Балига тиийэҥҥин онно сүрдээх элбэх контент уһулаҥҥын иһин бэйэҕэр дьон болҕомтотун тардаҥҥын бэйэн өҥөҕүн, табааргын атыылаан барыаҕын дии. Бали в августе не очень жарко. А, погода туһунан. Бали климата уларыйбат. Кинилэргэ кыһын буоллун, саас буоллун, сайын буоллун наар биир температура турар. Бу туох курдук буолбатах. Юго-Восточная Азия курдук игин кинилэргэ оннук буолбатах. Кинилэр кинилэрэ буоллаҕына ким диэн климатый? Короче, субтропик буолбатах. Итиннэ буолла кинилэр кинилэрэ наар биир 30 градуһунан турар. Хамсаабат температуралара. Мин итиннэ тугум олорор? Олох үчүгэйдик эмиэ биир билэр урук бииргэ үлэлэһэ сылдьыбыт кэпсэтэр эмиэ дьүөгэм саха кыыһа аатын этэбин дуу суох дуу? Сөп. Кинини сөкөрсүөхпүт кини билэр биһи кэлэрбитин олох кэтэһэ олорор. Аһа, кинини кытары сөкөсөммүт кини өссө биһиэхэ онно хайдах онно көһөн олорорун, тугун оҕолорун игин илдьэ бүүс-бүтүннүү көспүтэ үс сыл буолла онно. Ол иһин көрсөр киһилээхпит, өссө биир туохпун эттим. Сөп, чэ тиийдэхпитинэ сюрприз буоллун дии. Бэйэтиттэн ыйыппатах эбиппин ол иһин эппэтим. Сөбүлэстэҕинэ этиэҕим аатын, ким баарын. Марын сарсыарда мак картаҕа биир карта тахсыбыта ээ, ол хартыынаны көрөн баран хоп, резко путешествиеҕа бараары гыммыппын дуу дии санаабытым ээ. Ол саҕана отой да вебинар буоларын билбэккэ сылдьыбытым, онон отой знаки судьбы оннук. Биһиэхэ иһин биир үөһэттэн бэлиэлэри биэрэллэр. Бэлиэлэри киһи көрө сылдьан наада. Мин бэйэм итэҕэйэбин барытыгар итиннэ, оттон уопсайынан мин итэҕэллээх киһибин уонна итэҕэл туһунан бу киэҥ араҥаҕа тарҕатабын, киһи ийэ куттаах диэммин, киһи чувстволаах диэммин, киһи ис эйгэтинэн олорор диэммин. Сөп. Нарааданы онлайн ылан баран очно көһөрүөхпүн сөп дуо? Көһөрүөххүн сөп. Телефоҥҥун хааллар. Уун дьээм сырын аҕай эрэбин дьэ балыыга. Аха. Атыннык. Кутун баҕарар, ымсыырар. Уонна иккистээн мин холобура ол балига сылдьан бараммын иккистээн балига эмиэ барбаппын. Уже хампаанньан атын буолуоҕа, миигин кытары буолуо Онтон кэлин оо дьэ наһаа үчүгэй хаатыскалары, стористары таһаарыахпыт, ону көрө-көрөҕүн оо дьэ бостой барбаккабын ёшка сах сиэтин уол 245 тыһыынчаны диэн этэ. Вот, инньэ гынаҥҥын олох һуу диэн бараҥҥын ытаан бараҥҥын олох барсан халтыйара. Дии. Сөп, дьэ эрэ, ыйытыылар өссө бааллар доо? Ыйытыы баар да? Гына баттаан бис. Мин инник гынааччыбын. Били туох этэй? Митрошина үөрэҕин 500 тыһыынчаҕа ыларбар инник гыммытым эмиэ. Олох ымсыырбытым аҕай хэп, ыныртык ымсыырбытым. Онно олоробун олох дьоно били чэпчэкитэ эмиэ баар хэп. 65 тыһыынчалаах, 64 тыһыынчалаах үөрэҕэ баар. Аха, онно 500 тээҕэ баар хэп. Онно олох дууһам кутум бэс сүһү көрөр эт. Онтон кыаҕым буоллаҕына били хайыыр алтан тэттээх баар онно 100 200 чака курдуктааҕы баар этэ. Аны алтан тэттээҕин аны хайыыбын сирэбин игин сэниибин игин Сөп. Аха, онно бэйэм били үптээхпин хаччылаахпын билэр буллаам. Үппүн хаччым буолан оҕолору иитээрибин онно мунньар буллаам дьуот да Син биир онно үп хаччы наада диэммин аха, оҕо иитэ ылбыт опыттаах киһи буоллаам дии уолбун ол иһин уолбун ыларбар була кылгастык эттэхпинэ эмиэ туох этэ алта ыйга хаччы мунньуннум диэн бараммын ылбытым хаччым үс эрэ ыйга тиийбитэ. Онтон үлэлии таххыбытым. Сөп, ол иһин буоллаҕына Оннук гынабын онно онтон ол сүүстээҕин тайыыбын чик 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 онтон син биир кутум ол биэс сүүстээҕин көрө сылдьар. Онно диэн бараммын ылабын биэс сүүстээҕин баттаан бараммын ылан бүспүтүм. Онно отукабын син биир хайааммын ыллаҕым дии. Өрүтүн хайааммын ити туохха этэй муус ой олунньуга ылабын уонна билигин көрүн олунньуга ылан баран кулун тутарга уонна туохха этэй Муус устары барытын холбоотохпуна 2 мөлүйүөҥҥэ чугаһыыры оҥоробун. Ол аата мин ол биэс үспүн былыр үйэ уже хаппытым. Вот. Мин эмиэ инникпин наар ярыннахпын ымсыырабын диэн. Дии. Аха. Вот. Ол иһин тон Чэ, күлбэккэ-үөрбэккэ оттон арыый серьезно эттэхпинэ, серьезно эттэхпинэ, улахан киһибитин холбооммут, өйбүтүн-санаабытын тутаммыт, бу эн инники олоҕун, бу эн инники олоҕун сылдьар. Эн үбү, үбү-харчыны бэйэҕэр оҥорор кыаҕын сылдьар. Аскын булунарын тыыннаах хааларын. Кырдьык оттон оннук. Салгыы эн олоҕун хайа диэки барарын эн талаҕын. Мин эйиэхэ этии киллэрэбин. Онтон таларын эн. Бэйэҥ хааччаххар олороҥҥун итэҕэйбэккэҕин, чэ миэхэ иһин биир табыллыбат, хаччым үбүм суох диэн тохтоон хаалаҕын дуу, онтон ол кэнниттэн бу билигин эйигин кытары тэбис-тэҥҥэ вебинарга олорбут дьоннор сайдыбыттарын көрөҥҥүн, онтон кинилэр миэхэ махтаныахтара, бастакы хамнастарынан киһиргиэхтэрэ, онтон эмиэ төрүт даҕаны өссө кэҥээннэр улаатаннар баҕар ким эрэ миигин ситэн ааһыаҕа, төрүт атын уровеньҥа таххыахтара. Онно ол онно кинилэри көрө-көрөҕүн, оо дьэ ол ыам ыйын 23 күнүгэр мин онно эмиэ баарым ээ диэн. Уонна тоҕо оннук гымматахпыный бу дьон курдук диэн. Оннук санаа тиийэн кэлиэҕэ. Аны билигин санаан көрүҥ эрэ, бүгүн сүрдээх эмиэ интэриэһинэй сыыпара дии. 23 05 23 сыл. Икки өттүгэр 23. Мээнэҕэ буолбатах эмиэ. Нарадаҕа ыллым. Нарадаҕа барар буоллум. Буот, оннук. Быһаарыныыта ылынын. Киһи возможноһы кыаҕы мүччү туппат диэн бар. Уонна этэбин дии, бу быйыл маннык илэ бу нарадаҕар оҥоробун уонна Таилаҥҥа эрэ барабын. Уонна оннук кими даҕаны барытын уоннааҕылар онлайн буолуохтара. Билигин мин тус консультациялары игин оҥорбоппун, Балига эрэ оҥоруоҕум. Тус консультацияны мин тус үлэлэри оҥоробун эрэл үөрэҕим эрэ иһинэн. Билигин эрэлбэр миэхэ 200 чака киһи бар. Билигин санаан көрүн. Мин олорор кытары үлэлиибин. Үөрэҕи, дьарыгы ааһа эрэ сылдьар дьону кытары. Туораттан тастан ылбаппын. Мин онно төһө даҕаны бу энергетикалааҕым иһин оччо элбэх киһиэхэ энергиям тиийбэт. Хас биирдии киһини барытын оһорор, үөрэтэр, салайар кыаҕым суох. Миэхэ оннук сыал да турбат. Эн тупсуоххун баҕарар буоллаххына, бэйэн эрэ хардыы оҥордоххуна, миэхэ утары хардыы оҥордоххуна биирдэ эрэ табыллар. Бу Балига Таилаҥҥа сылдьаммын бу 18 киһини кытары мин барыгытын кытары диэбэппин, ол эрээри ким баҕалааҕы кытары тус үлэни оҥоруоҕум. Онно сылдьаммын. Сөп. Онтон үксүгүт миигин оттон билэн киирдигитини дии. Мин уйулҕаһыппын уонна мээнэ уйулҕаһыт буолбатахпын, мин айдарыылаахпын. Мин эттэтиигин ааспытым, оттон мин улаханнык удаҕаммын дэммэппин, ол эрээри эттэтии ааспытым. Мин киһи кутун кытары үлэлиир оннук айыылартан көҥүллээх киһибин. Мин үлэлэһэбин. Сөп. Бизнес арынан атахпытыгар туран баран дьэ балыылыахпыт оннук София. Оннук гыныахха сөп, ол эрээри эмиэ дэбин хампаанньа диэн бар. Хампаанньа кими кытары сылдьаҕын диэн бар. Аха. Нарадаҕа барар буоллун только трансфер как с города. Барыта киирэ сылдьар трансфер. Куораттан илдьэбит, аҕалабыт. Антах киэһэ 9-ка дылы, онтон 9 кэнниттэн манна куоракка аҕалар. Мохсоҕоллоохтон куоракка дылы чэ балтараа чаас, 2 чаас уһаабыта айана. Сарсыарда була антах 9-ка 9 аҥаарга тиийэр курдук айан саҕаланар. Итини барытын информацията уже группаҕа баар буолар, ким атыылаһан киирбит дьоҥҥо хантан туох хайдах хомуллан барарбыт барыта баар буолуоҕа. Ага. Бали, к сожалению, табыллыбата. Венера Федорова, баһаалыста, телефоҥҥун хааллараҕын, ааһан хааллар. Эрдэттэн билэбин мин. Нарада санаа хас диэтигит уонна хаһан? Нарада сыаната, баһаалыста кыргыттар төттөрү аҕалаҕыт Нарада киэнин? Нарада киэнин аҕалын. Сөп. Оннуттан кырдьык даҕаны бу вебинарга эн эмиэ мээнэҕэ киирэн олорботох буолуохтааххын. Эйиэхэ кутун тардан, интэриэстээх буолан мин диэки хайыһыннарар буолан киирэн олороҕун. Сөп. Билигин бу туох этэй? Нараада киэнэ вебинар кэмигэр 4000 чэпчэтиилээх. Бу 12 чаастан сыаната 29 9 99 буолар, ону таһынан ити этэбин, эмиэ хааччахтаах Нараадаҕа 20-22 киһи этэ да, 23 киһи батар этэ дии. Оннук эрэ ылабын илэҕэ. Аха, оннук акаастаммыта. Сөп. Онтон уһулуунан, зумунан буоллаҕына, бүгүн эрэ 15 9 999 эмиэ түүн 12-ттэн 19 9 999 буолар. Уонна кэлин даҕаны бу видеота атыыланыаҕа, онно этэбин, кэлин атыыланарыгар эмиэ 19 9 999 буолуо суоҕа. Тоҕо диэн бастакы результаттар кэнниттэн мин сонно тута сыанатын үрдэтиэҕим. Результаты аҕаларын билэбин, ол иһин. Сөп. Мгм. Суруйаргытын кэтэһэбин. Нараада кэннэ видео хаалар дии хаалар. Нараадаҕа сылдьыбыттар даҕаны зумунан үөрэммиттэр даҕаны букатынныы. Мин бириэмэлээбэппин, хааччахтаабаппын букатынныы туттаргытыгар. Ол аата эһиги бу маны хаһан баҕарар бэйэҕитин кытары олох илдьэ сылдьаҥҥыт. Уонна өссө бу видео баара онно группалаах буолуоҕа. Телеграмҥа группалаахпыт баттадьы хоро эрэлгэ үөрэнээччилэр билэҕит эбэтэр атыттар телеграмы тутта үөрэммиттэр эмиэ билэҕит. Группа баар ол онно ыйытыыларга гин эппиэттиир буолуоҕум. Кэмиттэн кэмигэр туох эмэтэ ыйыта буоллаҕына тоҕо диэн мин бу инфобизнес өттүгэр манныгынан дьарыгырар дьоҥҥо бэйэ-бэйэбитин син биир тирэхтэһэ, поддержкалаһа сылдьыахпытын баҕарабын. Уонна бэйэ-бэйэбитин кытары били син биир туора саҥа киириэҕэ, ол онно опыт игин атастаһар гына. Бу бүгүн холобура кыргыттары кытары да Матилаах Сандаарыны кытары итинник кэпсэтэн, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэн, санаабытын атастаһан, санаабытын кэпсэтэ сылдьарбыт курдук киһи киһини кытары кэпсэтэн үөрэтэр, үөрэнэр, киһи киһини кытары кэпсэтэн сайдар. Ол иһин ол группаҕа оннук кэпсэтэр гына хаалларан кэбиһиэҕим. Онно онно ол букатынныы буолуоҕа. Бэйэбит эйгэбитин сайыннарар гына. Сумма рассрочката баар дуо? Сумма барыта рассрочкалаах. Бааннар рассрочкалара баар. Ол бырыһыанын Мин бэйэбэр ылынабын. Эһиги баантан бырыһыана суох рассрочка ылаҕыт. Баан рассрочкатын бырыһыанын мин сүктэбин. Сөп. Балига харчы буларга 2 күн биэрбэккит да, банк биэрбэтэ, атын варианы көрдөнүөм этэ. Аһа, Матрена хайыахха сөп? Сөп, только суммата арыый атын буолуоҕа. Төһөтүн билигин этэр кыаҕым суох, тоҕо диэн мин доллары игин быһаарбаппын, аэропортары мин быһаарбаппын. Ити бүгүн биэрбит сууммалара. Олох онно барыта эмиэ чык-пык ааҕылла турар. Бу билигин киирбит харчыны мин эмиэ кинилэргэ бу сонно тутар авиабилеттэр сүтэн хаалбатынар диэммин олору мантан түүннэри олору атыылаһабын, сразу онно ыытабын. Эп ити миигиттэн тутулуга суох ол иһин салгыы стористарбар таһаарыаҕым, ону сууммата хайдах буоларын онно көстүөҕэ эп. Бу бүгүн ити авиа тохтор кинилэр сыаналарынан миигиттэн эрэ тутулуктаах буолбатах ол иһин. Сөп. Матрена телефоҥҥун хаалларан кэбис. Аһа, туох эмэтэ быыс хайаҕас оттон син биир көрсүөҕэ. Ыллым эрээри сатаан саайка киирбэтим. Аһа, Сулустаана, Сулусчаана хайаан кэбис телефоҥҥун суруй. Көмөлөһөөччүлэрим барытын хайыахтара. Киллэриэхтэрэ, быһаарыахтара сөп. Аһа, сөп. Эйиэхэ тахсыахтара. Ханныгы ыллын? Сулусчаана, эн Нарадаҕа ыллын дуу, туохха ыллын дуу, Балига ыллын дуу? Нарадаҕа. Ааһан көрсүөхпүт оччоҕуна. Бу субуотаҕа көрсүөхпүт. Хастаан, хантаан барарбытын барытын бүүс-бүтүннүү хайыахпыт, кэпсэтиэхпит. Кыргыттарым барытын эмиэ быһаарыахтара. Администратор кыргыттардаахпын, көмөлөһөөччүлэрдээхпин. Трансфер аспы деген барыта бүүс-бүтүннүү барыта киирэ сылдьар. Нарадаҕа хассардааҥҥытын хайаарын иһит аһаан баран барар гына. Эбиэт уонна ужин киирэр уонна 11-гэ уонна 4-кэ кофе брейк диэн сынньанарга онно то кофе ол-бу туох били печенье игин диэби курдук баар буолуоҕа. Онтон хассардааҥҥытын аһаан бараары Нарадаҕа быраастарга туспа группа баар буолар. Оҥоруохпут, туспа группа оҥоруохпут. Туспа группа да баар буолуоҕа. Уонна тэппитин курдук ол видео киэн эмиэ баар буолуоҕа. Нарада сатаан төлөөбөтүм, можно онлайн через мобильный интернет на ваш можно. Телефоҥҥун хайаа суруй, эйиэхэ такыахтара Маргарита. Телефоҥҥун суруй, эйиэхэ такыахтара. Маннык уонна сахалыы тыллаах блогерга үөрэтэр үөрэх суох. Мгм, сөп. Кыргыттар сурунуохтара, суруйан таххыахтара, билсиэхтэрэ сөп. Аха, дьэ. Александры кэтэһиэххэ. Александр суруйар. Александр кэлиэҕэ. А так Бали наһаа үчүгэй дии. Ыл, ыл да бар түөрт оҕону ханна хаалларарбын диэн боппуруос үөскүүр дьэ. Дии. 2 нэдиэлэҕэ. Мгм. Мин уолбун Тааттаҕа дьоммор. Эбээлэри, эһээлэри кучу-мачы. Бааллар да эһээлэр, эбээлэр, кэргэн, паапалара. Вот уонна бэйэм ити куйаарга ыыппыт баҕа санаабын эмиэ оҕону, оҕолору иитэ ыларбын оруобуна атырдьах ыйыгар дылы баҕар оттон барыта докумуоннаһан иһин табыллан хаалыан сөп. Бэс ыйа, от ыйатын мин билигин былааммынан. Атырдьах ыйын бүтүүтэ, балаҕан ыйын саҕаланыыта буолуохтаах. Үс игин ый курдук барара буолуо докумуоннаһарга. Баали рассрочка 10 ыйга баар дуо? Ол аата 24 5 мөһөөх ыйга. Оннук баар. Рассрочката баар. 10 ыйга баар. Суммаҕытын көрүнүн, ааҕынын. Нараада кэнниттэн хайыаххыт? Бу сумма төттөрү кэлиэҕэ. Элбэххэ үөрэниэххит. Уонна хаамай үчүгэй диэн техническэй өттүлэрин баһылыаххыт уонна уйулҕа өттүнэн үлэлэһиэхпит. Күн Боотуровна уонна вебинар кыттааччылара бары этэҥҥэ буолан, мин сатаан хайатыгар да тиийбэт буоллум, санаабын түһэрбэппин, хаһан эмэ көрсүөхпүт. Александр. Мгм. Сөп. Мгм. Бэйэҕэр көҥүллэммэтин дии, Александр, дьэ, көҥүллэнэҥҥин олох атын таһымҥа тахсыан этэ. Киһи бэйэтин көҥүллэнэр. Бэйэбин көҥүллэнэбин дуу, суох дуу эрэ диэн. Ыйытыы итиннэ эрэ турар. Мин санаабынан ону уйабын дуу, уйбаппын дуу, көҥүллэнэбин дуу, суох дуу диэн. Онно саамай сүрүнэ диэн оттон итини барытын ааспыт дьоннор, үлэлэспит дьоннор ити барыта табыллар диэн билэбит. Ону барытын бэйэбит холобурбутунан ити көрдөрөбүт. Матин бэйэтэ элбэх оҕолоох ийэ. Дии. Уонна ити барытын эмиэ оҥорон, хайаан өссө ол батта оҕолонон баран балыыһаҕа сытан, онтон сытан өссө хайыы эфирдыы сытар, дии кыыс видеолыы сытар. Бали бу 2 305 тыһыынча бүгүн эрэ хэп хассын игин можно хайыаҕа бу 18 киһибин толоруохпар да сыаҕым только сыанатын билбэппин диибин. Сыаната халбаҥныы туруоҕа. Сыаната иһин бир халбаҥныы туруоҕа. Нарадан лайын кыайан ылбатым. Телефонун нүөмэрин суруй Зинаида. Сөп, суруй. Телефоҥҥут номердаргытын хаалларын. Дьэрэ, 3 чаас олордубут. 3 чаас олордубут. Үлэлии сылдьабын. Аныгыскы хайаан да тиийэм. Аныгыскы диэн суох диибин. Аныгыскы диэн эһиил баҕар буолуоҕа. Ону даҕаны баҕар. Тугу санаан кэллим, бырааппын санаан кэллим дии. Ону даҕаны баҕар диэн дьыссаакка сылдьар оҕоҕо эт сиэтэ сатыыллар үһү. Ону эт сиэн баҕарбат үһү. Ону улааттахпына баҕар сиэҕим, ону даҕаны баҕар диэбит курдук да. Инни курдук туора дьиэ иһинээҕи анекдот туох баара ол иһин. Вот уонна оттон эһиил эһиил атын быйыл атын амтаһыйдахпына эһиил атын оҥоруоҕум. Ол эрээри быйылгы былааммар суох. Быйылгы былааммар суох. Баалиттан кэлэн бараммын мин этэбин ити дьиэ кэргэмминэн бэйэм дьиэбин дьиэм игин ремонунан оҕолорунан иин дьарыгырыам онно күһүн эрэл үөрэҕи саҕалыаҕым. Сайын устата турукка киириилэригэр медитациялар баар буолуохтара. Мантан саас өссө вебинардар баар буолуохтара, күнү-дьылы аттарыы баар буолуоҕа. Харчы кинэ бүппүтэ, күнү-дьылы аттарыы харчы кинэ атыыга тугунан запиһынан таххар. Күнү-дьылы аттарыы баар буолуо Zoom-а. Мин кимминий диэн киһи бэйэтин аналын хайааһына баар буолуоҕа онлайн эмиэ. Эдэргэ бэлэмнэнэ сылдьабын уонна уонна суох уонна онтон ыһыахтарга игин быйыл эҕэрдэлээн биһин оскуоланы бүтэрбитим 30 сылым. Инньэ гынан быйыл ыһыах үрдэ суох олох выпуск ыһыаҕа диэн аны бэйэм дойдубар Тааттаҕа аймахтарбын кытары бараммын диэн онно аймахтарым эмиэ миигин наһаа кэтэһэн олороллор. Олох эдьиийдэрим, убайдарым бэс ыйыгар олох Тааттаҕа таххарын игин диэннэр кэтэһэн олороллор. Ол иһин бириэмэни олох аттарабын, бириэмэбин барытын көрүнэбин. Онтон күһүн уже онтон оҕолонон хайаан игин оскуола араас туга буолуо дии. Быйыл оҕуруот олордуохпун баҕаран бараммын бу айанныыр хайыыр буоламмын оҕуруоппун тохтоттум. Өссө выездтар баар буолуохтара. Так көстөн иһиэ гынан баран сайын бара выезд бар. Сайын банна эрэ барабын. Сайын онно ол бэйэм Тааттаҕа онно бэйэм Сунтаар ыһыаҕын баран көрүөхпүн баҕарабын. Ким Сунтаартан баарый? Сунтаар ыһыаҕын баран көрүөхпүн баҕарабын. Табыллар дуу, суох дуу? Эҕэрдэ, махтал Александр. Аһа. Сөп. Олох, дьэ, Манан онно эҕэрдэнэн түмүктүөххэйин. Саамай тулуурдаахтар, саамай олох бүтэһигэр дылы олорбут бу Тёрдан икки киһи. Эһиэхэ махталым. Көрсүөхпүт, билсиэхпит. Саҥаны бүгүн эмиэ биллигит, көрдүгүт ини онлайн бизнес диэн хайдаҕый, хайдах туох үлэлии сылдьарбытый. Көрдөххө биир соҕотох эрэ киһи курдук, ис дьиҥэр буллаҕына бу хамаанда үлэтэ кэннибитигэр көхсүбүтүгэр киһи бөҕөтө уонна сториспар көрөөрүн билигин ноутбуктан таххаларобун ноутбуктан сатаан эргитэн көрдөрбөппүт манна мин иннибэр туох баарын эһи көрүө этигит хассын көрүөххүт ду өйүүн көрдөрүөм ду хассын нарааданы көрдөрүөҕүм сөп дьэ этэҥҥэ буолуоххайын үптээх харчылаах баай-талым, астык аан дойдуну көрөр, бэйэбитин да көрдөрөр, бу сахалар диэн баарбыт диэн бараммыт эмиэ бэйэбитин билиһиннэриэхпит дии. Балины ылбыттар хомускутун баһаалыста ылаарын эрэ хомуһу уонна сахалыы таҥастаах барыахпыт сөп. Хайаан да сахалыы таҥастаах барыаххайын уонна хомуспутун игин илдьэ барыаххайын тиийэммит эмиэ бу маннык саха омуга баарбыт диэн Балига эмиэ бэйэбитин билиһиннэрэммит көрдөрүөхпүт, билиһиннэриэхпит океан таһыгар сахалыы таҥастаах үҥкүүлүөхпүт, хамсаныахпыт, хомустуохпут, ыллыахпыт, туойуохпут бүүс бүтүннүү барытын оҥоруохпут сөп да? Дьэ, көрсүөххэ дылы.